Республикон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы сӕрдар Зӕгъойты Вячеслав. Бӕрнон бадзурӕг ӕмӕ гас цӕут нӕ Иры Стыр Ныхасы иуӕндӕсы съездмӕ архайын. Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Алани ӕмӕ Республикӕ Хуссар Иры Паддзахад Алани Уӕрӕсейы регионты дард ӕмӕ хӕстӕг фӕсарӕнты иуӕндӕсӕм съездмӕ архайынмӕ ӕрбаст ӕрцыди 462 минӕвары. Уыдонӕй ам ис 425. Хуынд адӕмӕй дзы ис 102, фӕлӕ хуынд уыди 146 адӕймаджы. Нӕ съездмӕ ӕрбацыдысты Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, Республикӕ Хуссар Иры паддзахады президент Гаглойты Алан ӕмӕ ӕндӕр Цытджын уазджытӕ, тохы быдыры нӕм ӕрцыди Бибилты Анатолий ӕмӕ йемӕ йе мбӕлттӕ, ӕмӕ сын арфӕ ракӕнӕм. Нӕ куысты райдиан схъӕлӕс кӕнӕм. Чи у разы, райдайӕм нӕ куыст. Уӕ къухтӕ сдарут. Ныхмӕ чи у? Афтӕмӕй нӕ абоны куыст иуӕндӕсӕм съезды нымайыл гомыл. Цӕмӕй нӕ съезд райдайӕм, уый тыххӕй нӕ равзарын хъӕуы президиум. Ныхасы бар Къаболаты Юрийӕн. Съезды кусӕн органты сты президиум, мандатон къамис, нымайӕн къамис, редакцион къамис ӕмӕ нымӕрдарӕн секретариат. Хорзӕхӕй, мӕнӕ президиумы тыххӕй цы цы минаг стут, уый зӕгъут. Нымӕцмӕ гӕсгӕ фыццаг. Президиумы нымӕц уӕ хорзӕхӕй 24 адӕймаджы равзарӕм. Схъӕлӕс кӕнӕм. Разы чи у, уый уӕ къухтӕ сисут мандаттимӕ. Сӕ фылдӕр. Иу фиппаинаг. Ӕртӕккӕ хъӕлӕс кӕнынц ӕрмӕст делегаттӕ сӕ цы мандаттӕ райстой, уыдонӕй. Номгай цы хъуыдытӕ ис? Номгай цы хъуыдытӕ ис, кӕцы список бакӕс. Хемода байхъусӕм. Фыццаг Сергей Иванович Меняйло, Республикӕ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг. Дыккаг Гаглойты Алан, Республикӕ Хуссар Ирыстоны Аланийы президент. Тускъаты Таймураз, Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдар. Ӕлборты Алан, Хуссар Ирыстоны парламенты сӕрдар. Бӕгъиаты Алан, Цӕгат Ирыстоны национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министр. Милдзыхты Вячеслав, Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон хайады администрацийы сӕргълӕууӕг. Битарты Вячеслав, Цӕгат Ирыстоны раздӕры сӕргълӕууӕг. Тыбылты Леонид Хуссар Ирыстоны Иры Стыр Ныхасы Хуссар Ирыстоны хайады сӕрдар. Тыбылты Анатолий Хуссар Ирыстоны раздӕры сӕргълӕууӕг. Гуӕцӕлты Хадзмурат Цӕгат Ирыстоны пысылмӕтты разамынды муфти. Герасим Шевцов, Аланийы Владикавказаг архиепископ. Зӕгъойты Вячеслав, Стыр Ныхасы Координационный советы сӕрдары хӕдивӕг. Зекъойты Юрий, Иры Стыр Ныхасы Координационный комитеты сӕрдары хӕдивӕг, Фриаты Хъазбег, Цӕгат Ирыстоны ветеранты советы сӕрдар, Огъуаты Алан, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор, Хъайтыхъты Бола, ирон дины ныхасы ӕвзӕрст лӕг. Лӕггойты Вячеслав, ӕхсӕнадон змӕлд «Наша Осетия-йы разамонӕг. Хъуысаты Садриддин, Стамбулы ирон ӕхсӕнад Алан-ы сӕргълӕууӕг. Реуазты Таймураз, Цӕгат Ирыстоны медицинон колледжы разамонӕг. Цыбырты Людвиг, Хуссар Ирыстоны фыццаг президент, академик, профессор. Ӕгайты Ким, Иры Стыр Ныхасы хистӕр. Багаты Эрик, Иры Стыр Ныхасы Координационный советы сӕрдары хӕдивӕг. Мурасты Чермен, Рӕстӕг Уӕрӕсейы партион советы уӕнг. Хъуырмӕ ма исчи исты ивдзинӕдтӕ хӕссы? Бахӕссын ма дзы хъӕуы Гӕбӕраты Юрийы. Гӕбӕраты Юрий. Зелим фӕци, Зелим, Донбассмӕ ӕрвыста. Донбассмӕ нӕ ӕрвыстам. Зелимы тыххӕй бахатыр кӕнут, фехъуыстам. Зелимы тыххӕй ӕвӕццӕгӕн афтӕ зӕгъдзыстӕм, ӕмӕ Зелимы чи нӕ зоны, мӕнӕ ацы залы мидӕг ахӕм адӕймаг нӕй. Ӕмӕ йӕ зонгӕ кӕнынц канд номӕй нӕ, фӕлӕ йӕ хъуыддӕгтӕй. Ӕмӕ махӕн дӕр чызгон уыдзӕни, президиумы куы бадарой. Мӕ куыд хъӕлӕс кӕнын? Иугай ӕви Иумӕйагӕй. Иумӕйагӕй. Ӕмӕ хорзӕхӕй, чи разы уой, уӕ къухтӕ сдарут. Иухатт ма иу фыссӕджы размӕ бауадзут. Ныр ӕм Музафер бады, ӕз Музафер. Мӕнӕ цы радзырдтой ӕмӕ цы кандидатурӕ радтой, уыдоныл разы стут? Так, фӕлӕуут-ма, бахатыр кӕнут. Мӕнӕ ардӕм взӕрст ӕрцыди уӕздан адӕм, мӕ уӕздандзинады бындурыл нӕ съезд арвитӕм. Ӕмӕ фехъуыстам уже хъӕлӕсмӕ вӕрынмӕ хъавӕм, мӕ сымах та ноджыдӕр ма дзурут, ма дзурут. Цы дзуапп дӕттут сымах? Ма уыцы лӕг чи у? Йӕ ном зӕгъ, йӕ ном. Йӕ ном мӕнӕн Касатӕй бады Владимир Николаевич. Мӕхӕдӕг дӕр ӕрбаддзынӕн. Молодец. Цы бахатыр кӕнут, слушай, может, ардӕм рацӕуиккат, ам? Иу хатт ма, мӕнӕ цы ивдзинӕдтӕ рцыди, уыдоныл хъӕлӕс кӕнӕм? Кӕнӕм, кӕнӕм, годос кӕнӕм. Уӕ къухтӕ ма сисут. Табуафси, президиум уӕнгтӕ уӕ бынӕттӕ ма ӕрцахсут. Цӕмӕй дарддӕр нӕ куыст ахӕццӕ кӕнӕм, уый тыххӕй равзарын нӕ хъӕуы кусӕн къордтӕ. Уримагова Людмила, рацӕут-ма ма уыцы ном радзурут. Хӕссӕм фӕндон Уанелы мандатон къамисы хыгъдмӕ фондз лӕджы бахӕссын. Дзуццаты Валерий сӕрдар, Табуты Георги, Битарты Таймураз, Махъоти Иринӕ ӕмӕ Гуйти Светланӕ. Дзуццаты Валерийы бӕсты сӕрдариуӕг кӕндзӕнис Махъоты Иринӕ. Куыд хъӕлӕс кӕнӕм? Иумиагӕй. Уӕ хорзӕхӕй уӕд схъӕлӕс кӕнӕм. Бузныг. Дарддӕр нӕ равзарын хъӕуы нымайӕн къамис. Ныхасы бар цӕуы Бигъуылаты Людмилӕйӕн. Нымайӕн къамисмӕ хӕссын ахӕм мыггӕгтӕ: Ӕлборты Иван, сӕрдар, Засеты Булат, Туаты Алан, Касаты Аслӕнбег, Сасиаты Леонид. Исты ивдзинӕдтӕ ма хӕссӕм? Хъӕлӕс кӕнӕм? Бузныг. Алы так, Нымайӕн къамисӕн ныхасы бар дӕттын Гасситы Махарӕн. Гасситы Махар. Людмила Расуразова. Нымайӕн къамис ныртӕккӕ бакасти Бегъуылаты Людмила. Редакцион къамис. Редакцион къамис хӕссы фӕндон, хӕссӕм фӕндон съезды редакцион къамисы хыгъдмӕ фондз лӕджы бахӕссын. Хетӕгкаты Оксана, сӕрдар, Дзӕгъойты Вячеслав, Битарты Маринӕ, Уримӕты Людмила ӕмӕ Бететы Юрий. Хъӕлӕс кӕнӕм иугӕйттӕ ӕви ӕмткъӕйӕ? Бузныг, бузныг сбадут. Ныр нын баззади съезды боны фӕтк ӕмӕ регламент. Съезды боны фӕтк ӕрцыди, цы радтат материалтӕ, цы райстат материалтӕ, уым. Искӕмӕ фарстатӕ ис? Ис. Табуафси. Боны фӕткы фыст ис дзуаппон доклад скӕндзӕн Царийы фырт, зӕгъгӕ. Ӕмӕ съезды мах уӕртӕ Хуссар Ирыстоны равзӕрстам координацион совет ӕмӕ уӕдӕй уыцы советӕн къаманды кӕны кӕнынц уже цыппар адӕймаджы. Иу дзы бакуыста цыппар азы, иннӕтӕ бакуыстой фӕйнӕ афӕдзмӕ цасдӕр. Ӕмӕ уыдонӕй никӕуыл ӕууӕндӕм ӕппындӕр, цӕуылнӕ сӕ искӕмӕн радтам бар. Бахатыр кӕнут, бамбӕрстон уӕ фарста. Значит, уый размӕ уыди ӕмбырд, ӕмӕ бабар кодта уыцы ныхас скӕнын Культурӕйы комитеты сӕргълӕууӕг Цариты Валерийӕн. Ол схъӕлӕс кодтой Координационный совет, мазон аиппӕй ницы, уымӕн ӕмӕ съезд уынаффӕйы как уставы мидӕг ницы фысти, уый тыххӕй. Бакӕсон сӕ Уыцы фарстатӕ кӕцыты сты боны фӕткы? Фыццаг фарста. Ӕппӕт адӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас Координационный советы дзуапп доклад ӕмӕ фидӕнмӕ хӕстӕ докладгӕнӕг Цӕриаты Валерий. Иры Стыр Ныхасы контролон-ревизионӕй къамисы хыгълӕвӕрд докладчик Хоситы Барис, Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас ном баивыныл фарст докладчик Зӕгъойты Вячеслав, цыппӕрӕм фарста Иры Стыр Ныхасы уставы бахӕссын кӕнын ивдзинӕдтӕ ӕмӕ бахӕссыны фарст докладчик Кучиты Руслан, фӕндзӕм фарста съезды Съезды минӕвардзинад, съезды ӕххӕстбарты минӕвардзинад Иры Стыр Ныхасы Координацион советмӕ раттын докладчик Дзыкойты Юрий. Иры Стыр Ныхасы ӕхсӕзӕм вопрос Иры Стыр Ныхасы съезды архайджыты бардзырдтӕ докладчик Касаты Юрий. Ӕвдӕм вопрос. Иры Стыр Ныхасы Координацион советы уӕнгты взӕрст докладчик, докладчик Багиаты Алан. Ӕстӕм вопрос. Иры Стыр Ныхасы контролон-ревизионон къамисы уӕнгты ӕвзӕрст докладчик Дыгъуызты Александр. Искӕмӕ ма ис ивдзинӕдтӕ хъӕлӕс кӕнӕм? Боны фӕткыл? Уӕ хорзӕхӕй, вот схъӕлӕс кӕнут. Бузныг. Регламент уый дӕр лӕвӕрд ӕрцыди сымахӕн, мӕнӕ цы къоппытӕ райстат, уым. Мазом афтӕ дзуаппон докладӕн 45 минуты, докладӕн 7 минуты, чи дзура, уымӕн та 5 минуты. Ол разы кӕнӕм, хъӕлӕс кӕнӕм? Кӕнӕм. Бузныг, бузныг. Ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ нӕм цы уазджытӕ ӕрбацыди, уыдонӕн ныхасы бар раттӕм. Мӕ ныхасы бар Республикӕ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕгӕн Сергей Меняйло. Уӕ бонтӕ хорз, Ирыстоны адӕм! Абон Ирыстоны иуӕндӕсӕймаг съезд Стыр Ныхасы, фӕлӕ Стыр Ныхасы тыххӕй нӕ дзурын, дзурын Ирыстоны адӕмы. Ам чи цӕры, Ирыстонӕй чи рацыди, кӕмдӕриддӕр чи нӕ цӕры Ирыстоны адӕмӕй, уый йӕ царды мидӕг нӕ фыдӕлтӕн цы бафӕдзӕхстой хӕссы ирон ӕвзаг, ирон ӕгъдау, ирондзинад. Уымӕй тыхджын стӕм. Ӕмӕ алы хатт дӕр нӕ кӕрӕдзийы куы уынӕм, ӕмӕ нӕ кӕрӕдзийы, нӕ кӕрӕдзимӕ ныхас куы кӕнӕм, нӕ кӕрӕдзийы тыххӕй хъуыды куы кӕнӕм, уӕд тыхджын уыдзыстӕм. Абон иуылдӕр ӕй зонут, абон цы Абон иуылдӕр мах зонӕм, цы рӕстӕг у, уый. Абон Ирыстоны адӕм, Ирыстоны чи рацыди, ам чи нӕ цӕры, фӕлӕ уӕддӕр хӕцынц. Мӕнӕ ам иумӕ, мӕнӕ Толикимӕ, уым дӕр нӕ кӕрӕдзийы фенӕм. Нӕ зӕрдӕ, нӕ зӕрдӕ, нӕ зӕрдӕ цӕмӕ хсайы? Нӕ лӕппутӕ тыхджын лӕппутӕ сты. Ныфс сӕм и. Уыцы ныфс сын баззади хистӕртӕй. Махӕн кӕд махӕн никуы дардтой афтӕ. Ирыстоны хъуыды кӕнынц. Ма сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд, Уастырджийы фӕдзӕхстгонд. Абон та мах иумӕ, иумӕйаг, иумӕ хъуамӕ афтӕ бакӕнӕм, цӕмӕй ирон адӕм, ирон ӕгъдау, нӕ фыдӕлты йын цы баззади, ирондзинад кӕстӕртӕм хӕссӕм, цӕмӕй йӕ макӕд ферох кӕной. Цалынмӕ, цалынмӕ ирон ӕвзаг и, цалынмӕ ирон ӕгъдау и, цалынмӕ ирондзинад и, уалынмӕ Ирыстон уыдзӕни. Мӕ сымахӕй уӕ куыстӕй, не ппӕты куыстӕй уыцы хъуыддаг хъуамӕ мах сымахимӕ бакӕнӕм. Мӕнӕ Къостайы ныхӕстӕ, мӕнӕ ам чи сты, кӕд сӕ загъта уыцы ныхӕстӕ, ӕртӕккӕ дӕр, абон дӕр, абон дӕр уыцы ныхӕстӕ, цыма сӕ абон загъта, афтӕ. Мӕ нӕ фыдӕлтӕй уыцы Ныхас баззади, ӕмӕ йӕ хъуамӕ мах никуы ферох кӕнӕм. Мӕн афтӕ тынг мӕн фӕнды, цӕмӕй цы хъуыдытӕ и сымахӕн, махӕн иууылдӕр, ирон адӕмӕн, ам чи цӕры, ам чи нӕй, уыцы хъуыдытӕ, хъуыдытӕ Хуыцау фехъусӕд, ӕмӕ ирон адӕм Ирыстон кӕд никуы ничи ферох кӕна, афтӕ уӕд. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, Ма иу хатт ма йӕ зӕгъон, мах нӕ гыццыл Ирыстоны, не стыр Уӕрӕсе, Хуыцауӕй ӕмӕ Уастырджийы фӕдзӕхсут. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ бузныг. Ныхасы бар Тыбилты Леонидӕн, уымӕн ӕмӕ президент Хуссар Ирыстон не рбацыди фӕндаггай раджы кӕны ӕмӕ Тыбылты Леонидӕн ныхасы бар. Стыр бузныг. Хабар хъӕуи мидӕг ис, ӕмӕ Гаглойты Алан Эдуарды фырт ацы бонты уыдис специалон ӕфсӕддон специалон операци кӕм цӕуы, ау фембӕлдис, ау чи хӕссы уыцы лӕппутимӕ сы Хуссар Ирыстонӕй, сы Цӕгат Ирыстонӕй. Ӕма ерынтӕккӕ мӕмӕ се информаци исумӕ гӕсгӕ нӕрма не рхӕццӕ ис, ӕма мӕнӕн та уый размӕ дӕр хӕсгонд уыди, зӕгъгӕ, кӕд не рхӕццӕ уон, уӕд мын, зӕгъгӕ, мӕ арфӕйы ныхӕстӕ фехъусын кӕн съезды хайадисджытӕн. Арфӕтӕ фыстгонд ӕрцыдысты йӕ къухфыст дӕр ис Алан Эдуардовичӕн. Тынг стыр текст у, фӕндиӕгтӕ сты бирӕ, фӕлӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд цалдӕр фӕндиагы зӕгъджынӕн, бафӕрсджынӕн. Цытджын делегаттӕ, нӕ зынаргъ хистӕртӕ, ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ! Ирон адӕмы съезд нын фадат дӕтты, цӕмӕй ма ноджы иу хатт банысан кӕнӕм нӕ бар историямӕ ног фӕлтӕрты раз. Ирон ӕвзаг, культурӕ ӕмӕ ӕгъдау бахъахъхъӕнын у нӕ бӕрзонд национ хӕс. Стыр ныхас иттӕг ахъаз у. ацы хъуыддаджы. Уый фидар кӕны Ирыстон ӕмӕ диаспораты хсӕн бастдзинӕдтӕ, парахат кӕны ирон ӕвзаг, ӕгъдау ӕмӕ национ культурӕ. Мӕ дарддӕр ноджы ныхас кӕны сарызтӕуы, цӕмӕйдӕриддӕр мӕнӕ хӕсы принциптӕ чи сты, нӕ уыдоны хӕстгонд цӕуы. Сӕрмагондӕй нысан кӕны Гаглойты Алан, Хӕусы фӕсивӕд, кӕсы фӕсивӕд абон хайад исынц хӕсты быдыры мӕ уыдон кой кӕны. Махӕй алкӕй зӕрдӕй дӕр хицӕн бынат ахсынц сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйӕ Фыдыбӕстӕ чи хъахъхъӕны, уыцы хӕстонтӕ. Иры хъӕбултӕ ӕвдисынц хъару ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Мах сӕ сӕрыстыр стӕм ӕмӕ нӕ хӕс у, цӕмӕй сӕ фарсмӕ лӕууӕм ацы хъуыддаджы дӕр. Ӕмӕ йӕ дарддӕры фӕндиӕгтӕ сты махмӕ хайадисджытӕм зылд, зӕгъгӕ, нӕ бон куыд у, афтӕ бакусӕм ӕмӕ нӕ съездӕн хорз фӕстиуджытӕ суа, зӕгъгӕ, ӕви тыххӕй. Стыр бузныг, кӕй мӕм байхъуыстат, уый тыххӕй. Бузныг. Уымӕй уӕлдай ма нӕм ӕрбацыди сывӕллӕттӕ сӕ арфӕимӕ мӕ табуафси. Иу фарсмӕ сӕ слӕууын кӕн. Киситы Умар Беслӕны хъӕуӕй дзӕвгӕ ныфс. Тызмӕгӕй мӕм ма кӕс, мӕ фыды зӕронд. Дӕ зӕрдӕмӕ ма хӕсс мӕ зӕрдӕйы конд. Йӕ фыды фӕндиаг кӕм вӕййы фырт дӕр, Лӕппуйы рӕдийаг нӕ вӕййы ӕвзӕр. Дӕ номыл, дӕ кадыл нӕ барын мӕхи, Ныууадз мӕ адыл, фӕндон хорз кӕм и, Ӕз топпӕй нӕ хъазын, ӕз барӕг нӕ дӕн, Ӕхсаргард ысласын мӕ бон нӕу мӕнӕн. Фӕхудӕнт мыл хъалтӕ, ды се мбал нӕ дӕ, Мӕ гутон, мӕ галтӕ мӕнӕн дӕр цӕттӕ. Мӕ гутон, мӕ галтӕ, мӕ фӕндыр, мӕ зонд, Мӕ кадӕг, мӕ зарӕг, мӕ цардхоры конд. Нӕ дзыллыйы зӕрдӕ, мӕ хуымгӕнды хай, Нӕ бӕсты сагъӕстӕ, мӕ фӕззыгон най. Дзаг хорӕй мӕ хордон, бӕркадджын мӕ зӕхх, Хӕдтулгӕ мӕ уӕрдон, мӕ фӕндаг уӕрӕх. Мӕгуырӕй мын ма тӕрс, мӕ фыды зӕронд, Дӕ зӕрдӕмӕ ма хӕсс мӕ зӕрдӕйы конд. Куывдмӕ рцыдысты Нармӕ, Хуссар, Цӕгатӕй уазӕг, Фынгтыл ӕрбадтысты Нартӕ. Зӕгъ сӕ кӕм уромы, зӕгъ, Нары взаргӕ фӕсивӕд систой сӕ хъал бӕхтыл дугъ, Чи кӕны ахӕм бон зивӕг, дойнаг дур дардмӕ ӕнтъух. Джинаты хъӕуӕй Гуыбатӕ ракодтой фондзаздзыд гал. Ноггуырд сывӕллонӕн батӕй мады фыд нал ӕфсӕст, нал, цинӕй куыннӕ рад сӕ зӕрдӕ, дардыл симд, кафт ӕмӕ зард, фӕндыры диссаджы зӕлтӕ, скъӕфта рӕуӕг дымгӕ дард. Райгуырд хӕрӕфырт Гуыбатӕн, цин кӕнынц хъӕубӕстӕ сых, Мады фӕлмӕн былтӕ бадтӕй сабийы уадулы сырх. Райгуырд хӕрӕфырт Гуыбатӕн, дауджытӕн, зӕдтӕн куывтой, арфӕтӕ кодтой йӕ мадӕн, ном ын Хуыцауӕй куырдтой. Урсбоцъонары зӕрӕдтӕн айста сӕ буц куывд Хуыцау. Туалгомӕй зӕххы кӕрӕттӕм айхъуысти диссаджы цау. Фидӕны стыр зонды хицау сисдзӕн сӕрибарыл тох. Дуне сфӕлдисӕг Хуыцау, ма кӕн дӕ ахӕмты рох. Хайджын уӕд Хетӕджы фарнӕй, дардыл йӕ ном куыд уа хъуыст. Бафсӕдӕд рухс хуры хъармӕй, низӕй, фыдрынӕй уӕд хызт. Хуры тын федтай кӕд искуы? Хъазыд йӕ цӕсгомыл мӕй. Уды къӕртт нӕу дын цы исты, Схъомыл уӕд ма дын фӕрнӕй. Цавӕр хуыцауы хай радта ахӕм ысхуыйнаг хъӕбул? Мӕнӕ куыд цин кӕны мад дӕр, ракаст Леуаныл дӕр хур. Комбӕсты хистӕрты фынгтыл радтой нӕуӕггуырдӕн ном. Нарты бӕрзонд хохы рындзыл бадтытӕн нал уыд кӕрон. Райгуырд хӕрӕфырт Гуыбатӕн. Иры ныфс, номдзыд Къоста. Ингӕны тарфынӕй мадӕн хохыл йӕ сурӕт фыста. Алыгаты Сӕрмӕт, Хетӕгкаты Къоста, ракӕс. Дзӕгъӕл мӕ ныууагъта мӕ фыд. Нӕ зонын мӕ мады рӕвдыд. Нӕ бӕстӕй фӕхицӕн дӕн сонтӕй. Кӕмдӕрты ӕнӕсӕронӕй, ӕдыхӕй ӕцӕгӕлонӕй мӕ уалдзӕг ӕрвыстон фыдбонтӕй. Фӕхӕссон ма загътон уӕддӕр, фӕстӕмӕ мӕ иунӕджы сӕр, мӕ Ирмӕ, мӕ райгуырӕн бӕстӕ. Мӕ цӕстысыг донау уызти, мӕ зӕрдӕ фырцинӕй рызти, куы скастӕн нӕ цъитиджын хӕхтӕм. Ӕрцыдтӕн. Мӕхицӕй фыддӕр, мӕгуырӕй куы ссардтон дӕу дӕр, мӕ уарзон, мӕ иубӕстон адӕм. Нӕ хӕхтӕй, нӕ тыгъд быдыртӕй, ӕмхуызон нӕ иуӕн дӕр нӕй, кӕм кусӕм, кӕм цӕуӕм, кӕм бадӕм. Лӕджы хуызӕн лӕг нӕм стӕм. Бӕрӕгдӕр нӕ нал ис, цы стӕм, цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстӕ. Кӕдӕмдӕр ма хилӕм уымӕй. Гъе, Уастырджи, ракӕс, цӕмӕй нӕ фӕуӕм бынтондӕр фыдвӕндаг. Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм скъолайы ахуыргӕнинаг Беппиты Артур. Додой. Додой фӕкӕнат мӕ райгуырӕн хӕхтӕ, Сау фӕныкӕй уӕ куы фенин фӕлтау, Зӕй уӕ фӕласа нӕ тӕрхоны лӕгтӕ, Иу ма уӕ фезмӕлӕд искуы лӕгау. Искӕй зӕрдӕ уӕ дзыназгӕ нырризӕд, Искӕмӕ бахъарӕд адӕмы хъыг. Дзыллӕйы мӕстӕй уӕ исчи фӕриссӕд, Иумӕ уӕ разынӕд, иу цӕсты сыг. Фидар рӕхыстӕ нын не уӕнгтӕ сбастой, Рухс кувӕндӕттӕй хынджылӕг кӕнынц. Мард нын нӕ уадзынц, нӕ хӕхтӕ нын бастой, Стырӕй, чысылӕй нӕ уистӕй нӕмынц. Иугай нӕ истам, ныууагътам нӕ бӕстӕ, Фос дӕр ма афтӕ ныппырх кӕны сырд. Фезмӕл-ма, фезмӕл нӕ фыййау нӕ фӕстӕ, Иумӕ нӕ рамбырд кӕн арфӕйы дзырд. Оххай-ей, не знаг нӕ былмӕ фӕтӕры, Кадмӕ бӕлгӕйӕ кӕдӕй мӕлӕм? Адӕмы фарнӕй къӕдзӕх дӕр ныннӕры, Хемарза исчи! Бынтон сӕфт кӕнӕм! Сунжӕйы астӕуккаг скъолайы ахуырдзау Годжысаты Къоста. Цӕгъдынц фӕдис, дзӕнгӕрджытӕ нӕ Иры. Цӕгъдынц фӕдис, дзӕнгӕрджытӕ нӕ Иры. Цӕгъдынц сӕрибар кӕнӕ та мӕлӕт. Дыууӕ хатты нӕ райгуырдзӕн Ирыстон, дыууӕ хатты нӕ фесӕфдзӕн йӕ фӕд. Нӕ рухс зӕрдӕтӕ ацыдысты Ирӕй, нӕ сонт хъӕбултыл нал ыскӕсдзӕн хур. Йӕ зӕрдӕйыл Ирыстон саутӕ скодта, нӕй нал кӕнынц йӕ цӕстысыгтӕ сур. Нӕ уӕлмӕрдтӕн ӕрыхгӕдтой сӕ фӕндаг, нӕ мӕрдтӕй дӕр йӕ маст исы знаг. Ӕхсынц нӕ, марынц, нал ӕфсӕдынц тугӕй, фӕнды сӕ тынг куы аскъуыид нӕ таг. Нӕ адӕмимӕ мачи дзурӕд кардӕй, чысыл стӕм, фӕлӕ нӕ зонӕм тас. Ирон лӕгӕн йӕ кад ӕмӕ йӕ намыс ӕдзухдӕр уыд йӕ зӕххимӕ ӕмбаст. Арийаг туг нӕ дадзинты змӕлы, мах фӕнды сӕрибарӕй цӕрын. Мӕ худгасӕй нӕ баныгӕндзӕн ничи. Ирон лӕг зоны, кадимӕ мӕлын. О стыр Хуыцау, кӕм бамбӕхстӕ, цы фӕдӕ? Фехъус нын нӕ богъ ӕмӕ нӕ рыст. Ирон фыдӕн кӕд йӕ куывдтытӕ нӕ хъусыс, дӕу баййафдзӕн ирон мады ӕлгъыст. Ирыстоны нӕ зынгхуыссыд сахъ хъӕбултӕ, уӕ ном нӕ зӕрдӕты цӕрдзӕн, ӕмӕ Ирыстон уӕ зарӕг ногӕй сисдзӕн, уӕ рухс номӕй ирон лӕг арт хӕрдзӕн. Сывӕллӕттӕн стыр бузныг. Мӕн ӕвӕццӕгӕн ныфс ис, Ирыстон дарддӕр къахдзӕфтӕ кӕндзӕни ӕрдӕмӕ ӕмӕ хорз хъуыддӕгтӕн. Ӕмӕ дзӕбӕхӕй барӕзут Ирыстонӕн дӕр, стӕй уӕ ныййарджытӕн. Бузныг. Дарддӕр нӕ куыст хӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ ныхасы бар мандатон комиссийы Макойты Иринӕ. Протокол номер один мандатной комиссии 11 съезда Остинского народа. Протокол номер один. Не слышно? Нахуши? Мандатной комиссии 11 съезда Осетинского народа о распределении обязанностей членов комиссии. Присутствовали мандат, члены мандатной комиссии Цуцев Валерий Арсеньевич, Битаров Таймураз Зелимханович, Макоева Ирина Тазиевна, Гуева Светлана Лазаревна, Табуев Георгий Валерьянович. Постановили избрать председателем мандатной комиссии Макоеву Ирину Тазиевну, секретарем мандатной комиссии Гуеву Светлану Лазаревну. Голосовали за 5 членов комиссии, против нет, воздержавшихся нет. Протокол номер 2 мандатной комиссии о результатах. О Ирина, результатах. подождите, пока утвердим первый протокол. Или Дуа Фатфадл. Дуа Фатфадл. Дуа, добавьте. Протокол номер 2 мандатной комиссии о результатах. Присутствовали председатель мандатной комиссии Макоева Ирина Тазиевна, секретарь мандатной комиссии Гуева Светлана Лазаревна, члены мандатной комиссии Битаров Таймураз Зелимханович, Зуцев Валерий Арсеньевич, Табуев Георгий Валерьянович. Повестка дня о проверке полномочий делегатов, избранных на отчетно-выборных конференциях с установленной нормой представительства. Постановили признать полномочия 462 делегатов, избранных на 11 съезд Осетинского народа. Из них принимает участие в работе съезда 425 делегатов и 120 приглашенных. Предлагаю утвердить протокол номер 2. Дыууӕ протоколы дӕр иумӕ хъӕлӕс кӕнӕм. Ӕмӕ разы чи у, уый мандат дӕр сисут. Бузныг. Стыр бузныг. Дарддӕр нӕ съезд хӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ мӕн ахӕм ныхас нӕм ис, ныхас ӕрхъуыды. Хъыгагӕн, ивгъуыд азы мидӕг нӕ рӕнхъытӕй, ныхасы рӕнхъытӕй фӕхъуыди, фӕхъуыди бирӕ куырыхон ӕмӕ бирӕ чи балӕггад кодта ирон адӕм, ахӕм адӕм. Ӕвӕццӕгӕн сӕ куы не рымысӕм, уӕд раст нӕ уыдзыстӕм ацы хабары мидӕг. Уыдон сты Абойты Анатоли, Дзагуырты Атарбег, Ходты Ӕхсар, Агнаты Георги, Суккойты Рамазан, Мӕрзаганты Махар, Гаппуаты Тӕтӕрхъан, Басаты Барис, Козаты Георги, Цоколаты Олег, Хъантемыраты Эльбрус, Мамсыраты Тасолтан, Салбиты Ирина, Токты Володя, Чочиты Барис, Битеты Эльбрус, Икаты Руслан ӕмӕ иннӕтӕ. Рухсдзӕнӕты бадӕт. Курын уӕ, цӕмӕй сӕ ном ссарӕм мӕнӕ иу минут азым алӕугӕйӕ. Бузныг, бузныг. Дарддӕр нӕ куыст кӕнӕм фыццаг фарстайыл Ирыстон Ныхасы Координационы советы докладмӕ хонӕм Цӕриаты Валерийы. Нӕ зынаргъ делегаттӕ ӕмӕ съезды уазджытӕ! Фарнон бадзурӕд ӕмӕ нын абоны стыр ӕмбырды куыст Хуыцау рӕстмӕ фӕкӕнӕд. 45 минуты радих кодтой, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уыцы рӕстӕг мӕ бон бауыдзӕн. Дзуапдӕттӕн съездмӕ куы ӕрӕмбырд вӕййӕм, уӕд фыццаджыдӕр ӕмбӕлы цы рӕстӕг бакуыстам, ууыл афӕлгӕсын, бахынцын нӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ, цы бафтыдис къухы, нӕ уынаффӕтӕй сӕххӕст кӕнын цы нӕ ӕмӕ цӕмӕн. Хъыгагӕн, ковид стӕй Донбассы зӕххыл цы тох цӕуы, Уыдоны тыххӕй съезд афоны саразынӕн фадат нӕ уыдис, ӕмӕ ныр хъуамӕ дзуапп раттӕм фондз, нӕ фӕлӕ авд азы куыстӕн. Уыимӕ зӕгъын хъӕуы уыцы азты дӕргъы ӕхсӕнады ӕмӕ ӕгас паддзахады кӕй ӕрцыдысты зынгӕ цаутӕ. Уӕрӕсейы Конституцимӕ хаст ӕрцыдысты ахсджиаг ивддзинӕдтӕ. Адӕм иузӕрдионӕй схъӕлӕс кодтой Владимир Путины ногӕй нӕ бӕстӕйы президентӕй равзарыныл. 2002 азы та Украинӕйы зӕххыл райдыдта сӕрмагонд ӕвдысон операци ӕмӕ Донбассы ӕртӕ регионы сӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы Федерациимӕ баиу сты. Ивддзинӕдтӕ ӕрцыдысты Иры Стыр Ныхасы разамынды дӕр. Цыппар азы Координационон советы сӕрдарӕй бакусыны фӕстӕ Кучиты Руслан дыууын фыццӕгӕм азы йӕхи суӕгъд кӕнын кодта уыцы бартӕй. Уый фӕстӕ сӕрдары хӕсты рӕстӕгмӕ хӕст кодта Еналдыты Хъазбег. Дыууӕ ӕртыккӕгӕм азы октябры мӕйы та уыцы бӕрнон бынатмӕ ӕвзӕрст ӕрцыдис Уататы Зелимӕ. Фарӕстӕм съезды уынаффӕтыл куы афӕлгӕсӕм, уӕд зӕгъӕн ис, сӕ фылдӕр хӕстон кӕй ӕрцыд, уый. Цы нӕ бафтыд къухы, уымӕн та йӕ аххосӕгтӕ фыццаджыдӕр баст сты нӕ куысты ӕнӕнхъӕлӕджы цӕлхдуртӕ кӕй разынд, стӕй иуӕй-иу Бӕрнон паддзахадон разамонджытӕ ирон адӕмы съезды уынаффӕтӕ фаг бӕрзонд ӕвӕрд кӕй не сты, уыимӕ. Фыццаджыдӕр, съезд куыд бадомдта, афтӕ ногӕй рацарӕзтам адӕмимӕ куыст. Уымӕн йӕ рахӕцӕнтӕ уыдысты комкоммӕ ӕргом ныхас кӕныны цы бирӕ фембӕлдтӕ сарӕзта нӕ республикӕйы хъӕуты, горӕтты, куыстуӕтты, университетты, колледжты ӕмӕ скъолаты, уыдон. Цӕгат Ирыстоны ахӕм хъӕутӕ бирӕ нӕ баззадис, Иры Стыр Ныхасы разамынд ӕмӕ актив бӕстон кӕм не рныхас кодтой бынӕттон адӕмимӕ, хистӕртимӕ. Уӕдӕ нӕ рох нӕ уыдысты Дзӕуджыхъӕуы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты сыхтӕ дӕр. Кӕд се ппӕтимӕ сӕмбӕлд, уый къухы нӕ бафтыд, уӕддӕр архайдтам горӕты цӕрджыты зондахаст хуыздӕр бамбарыныл. Уыцы фембӕлдтӕн уыдис хорз ахадындзинад. Ныхас дзы цыд нӕ адӕмы иудзинад, не гъдау, нӕ фыдӕлты фарн бахъахъхъӕныныл, хъомыладон фарстатыл, фӕсивӕды фидӕныл, стӕй бирӕ ахӕм ахсджиаг хъуыддӕгтыл. Ныхасы разамонджытӕ, районты Ныхасы сӕрдартӕ ӕмӕ хистӕртӕ адӕмӕн ӕмбарын кодтой ныры дуджы домӕнтӕ ӕмӕ цы мадзӕлттӕй спайда кӕнын ахӕм ӕхсӕнады мидӕг. Адӕм нӕ разы цы фарстатӕ ӕвӕрдтой, уыдоныл-иу фӕстӕдӕр бакуыстам. Нӕхи бон алыг кӕнын кӕцытӕ нӕ уыдис, уыдон та ӕвӕрдтам паддзахадон разамонджыты раз. Нӕхӕдӕг дӕр уыцы ӕргом ныхасӕй истам бирӕ информаци ӕмӕ нын уый ӕххуыс кодта нӕ куыст хуыздӕр рацаразынӕн. Адӕмы царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын стыр ахъаз кӕны экономикӕйы рӕзт. Федералон программӕты архайды фӕрцы Цӕгат Ирыстоны арӕзт ӕрцыдысты бирӕ ног скъолатӕ, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ, медицинон, культурон, спортивон бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ бирӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзӕрттӕ. Уыдонимӕ Алайнаг гимнази, национ телеуынынад Ирыстон, футболы академи, Суворовонты скъола, туберкулезы рынчындоны ног бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр ахӕм объекттӕ. Стыр ныфс нӕ уыди Зӕрӕмӕджы ГЭС-ы ӕххӕстхъару куыст нын кӕй фӕахъаз уыдзӕн электрон энерги хӕрдзтӕ фӕкъаддӕр кӕнын. Фӕлӕ абон дӕр нӕ тарифтӕ Цӕгат Кавказы республикӕты хсӕн сты ӕппӕты бӕрзонддӕр. Уый растыл банымайӕн нӕй ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр нӕ цӕуы. Ныхасмӕ дӕттынц бирӕ фарстатӕ. Ӕрвитынц хъӕзтытӕ ӕмӕ курдиӕттӕ. Зӕгъӕм, нӕ горӕты уынгты 100 метрӕй 100 метрмӕ сауыгътой видеокамерӕтӕ. Ӕвӕццӕгӕн дзы иу горӕты дӕр уыйбӕрц нӕй. Адӕм фӕрсынц, уыдон фӕндӕгты ӕдасдзинад фидар кӕнынӕн сты ӕви адӕмӕй ӕхца исынӕн. Хорз уаид, сӕ сӕвӕрд хицауады рдыгӕй дзуапп фехъусын. Нӕ фидӕны хъуыды гӕнгӕйӕ ахсджиагдӕр кӕнинаг фарстатыл банымайӕн ис демографи. Дзуапп дӕттӕн азты дӕргъы Ирыстоны цӕрджыты нымӕц 5% фӕкъаддӕр ис. Ӕрыгӕттӕн куысты бынӕттӕ фаг кӕй нӕй, мызд ныллӕг кӕй у, уый аххосӕй бирӕтӕ лидзынц нӕ бӕстӕйы ӕндӕр бӕстӕтӕм, стӕй фӕсарӕнтӕм дӕр. Уыдонӕн сӕ 55% сты ӕрыгӕттӕ. Сидӕм, цӕмӕй ацы уавӕрмӕ Ирыстоны хицауад ӕмӕ бӕрнон кусджытӕ сӕ цӕст ӕвӕстиатӕй ӕрдарой. Демографийы ӕвзӕр уавӕрыл ӕнӕмӕнг фӕзынд Донбассы цы тох цӕуы, уый дӕр. Сусӕггаг нӕу, нӕ фесӕфиды хуыз, нӕ фӕсивӕды хуыздӕртӕ, стӕй рӕстӕмбис кары минӕвӕрттӕ дзы ӕхсарджынӕй сӕхиуыл ма ауӕрдгӕй кӕй бацыдысты карстохы нӕ бӕстӕйы сӕраппонд. Хъусӕм сын сӕ хъайтардзинады цаутӕ. Сӕрыстыр сӕ стӕм. Хъыгагӕн дзы абон онг цалдӕр сӕдӕйы сӕ цард радтой знаджы ныхмӕ тохы. Курӕм уӕ, цӕмӕй уыдон номыл иу минут ӕдзӕмӕй алӕууӕм. Бузныг. Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ уыцы тох даргъ рӕстӕджы банцайа, цӕмӕй нӕ хӕстонтӕ сӕ бинонты уӕлахизмӕ дзӕбӕхӕй сӕмбӕлой. Демографийы фарстытимӕ ӕнӕмӕнг баст у экологи дӕр. Ивгъуыд азты хорз хъуыддагыл банымайӕн ис республикӕйы ӕхсӕнады карз домӕнтӕм гӕсгӕ ӕхгӕд кӕй ӕрцыд завод «Электроцинк». Уый хорзырдӕм фӕзынд уӕлдӕфы сыгъдӕгдзинадыл. Фӕлӕ ма уӕддӕр уал азмӕ завод афамбылӕй цы бирӕ ӕрзад ӕмӕ йе ппӕрццӕгтӕ ӕрымбырд сты, уыдонӕн се знаггад дарддӕр кӕнынц. Дзӕуджыхъӕуы 333 мин цӕрӕджы бӕрц сӕхиуыл фиппайынц йӕ фӕстиуджытӕ. Кӕй ранымадтам, уыцы демографион цӕлхдуртӕ кӕддӕриддӕр сты ныхас сӕйраг сагъӕсты хсӕн, фӕлӕ сын нӕй алыг кӕнӕн ӕнӕпаддзахадон растцӕстӕнгас ӕмӕ ахадгӕ мадзӕлттӕй. Зынаргъ съезды архайджытӕ! Нӕ ирондзинадӕн йӕ бындур сты ӕгъдау ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг. Уыдон нын дӕттынц иудзинад, ӕфсымӕрон цӕстӕнгас, иумӕйаг хъару, царды зындзинӕдты сӕрты хизынӕн ӕмӕ нӕ кӕстӕрты раст хъомыл кӕнынӕн. Зӕгъӕн ис, ӕгъдау нӕ адӕмы идеологи кӕй у, ӕмӕ нын ӕнӕуый национ фидӕн кӕй нӕй. Уый хорз ӕмбаргӕ мах ивгъуыд дзуапп дӕттӕн рӕстӕг стыр ӕргом аздӕхтам ӕгъдау фидар кӕнын ӕмӕ адӕмы хсӕн парахат кӕнын куыстмӕ. Уый фӕдыл сарӕзтам бирӕ ӕмбырдтӕ хъӕутӕ ӕмӕ горӕтты. Цӕмӕй кӕстӕртӕн уа фадат ӕгъдау хуыздӕр базонынӕн ӕмӕ йӕ домӕнтӕ бамбарынӕн, уый тыххӕй ныхасы сарӕзтам ирон ӕгъдауы скъола. Уым алы къуыри цыдис лекцитӕ, ахуыртӕ, хуымӕтӕг ирон ныхасы хуызы. Уыцы куыст бӕстондӕр сӕвӕрыны хъуыддаг хуыдтам зындгонд наукон кусджыты, ӕхсӕнадон архайджыты кадджын хистӕрты. Фӕсивӕд тынг цымыдисӕй хъуыстой лекцитӕм, архайдтой фӕрсыныл ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ зӕгъыныл. Уыцы куыст мах уыцы куыст ма кодтой районты ныхасы разамонджытӕ дӕр. Зӕгъӕм, Рахизфарсы кӕцыдӕр скъолайы ныхасы хъӕппӕрисӕй сарӕзтой ирон ӕгъдауы къордтӕ. Томайты Савели ӕмӕ йе мкусӕг хистӕрты арфӕйаг архайдӕй кӕстӕртӕ уӕрӕхдӕр кодтой сӕ зондзинӕдтӕ, фидардӕр бастой сӕхи сӕ фыдӕлты фарныл. Ахӕм куысты фӕдыл ма арфӕ кӕнӕм Хосдзауты Тазретӕн, Къубалты Солтанӕн, Дыгъуызты Александрӕн ӕмӕ иннӕ район Ныхасы сӕрдартӕн. Сӕ бон куыд уыдис, афтӕмӕй зӕрдиагӕй архайдтой ӕгъдӕутты комитеты уӕнгтӕ дӕр, сӕ сӕрдар Моргуаты Эдислав. Арӕх цыдысты хъӕутӕм, горӕтты кӕртытӕм, ныхас кодтой хистӕртимӕ, кӕстӕрты хъомыладыл ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ баиу кӕныныл. Культурӕйы министрады хъӕппӕрисӕй 2002 ӕртыккӕгӕм аз нысангонд Нарты кадджытӕ иртасынады. Уый хорз ахъаз фӕцис адӕмы сӕ национ культурӕ ӕмӕ кадджын эпосмӕ ӕрбахӕстӕг кӕнынӕн. Цыбырты Людвигы ӕнтыстджын иртасӕн куыст ӕмӕ разамындӕй мыхуыр уырыссаг фыстӕй рацыд энциклопедия Осетинская Нартиада, кӕцы наукӕ ӕмӕ ахуырады кусджытӕ нӕ интеллигенци скодтой стыр аргъ. Уӕдӕ ма уыцы темӕйыл Ходы Николай сфӕлдыста Нарты кадджыты хъайтарты цымыдисаг скульптурон хуызтӕ ӕмӕ сӕ сӕвӕрдта, абон нӕртон кӕй хонӕм, уыцы парчы. Хъыгагӕн, Николай йӕхӕдӕг ӕрӕджы цардӕй ахицӕн, рухс дзӕнӕты бадӕд. Мах сидӕм горӕты администрацимӕ, цӕмӕй уыцы парк Ходы Николайы лӕггадгӕн аргъгӕнгӕйӕ кадджын уавӕры гом ӕрцӕуа. Ролхъазгӕйӕ адӕймаг афтӕ не сбӕллы. Ӕмткӕй райсгӕйӕ, ивгъуыд азты ӕгъдауыл цы куыст бакодтам, уымӕн уыдис зынгӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ. Райстам бирӕ арфӕтӕ адӕмӕй. Фӕлӕ ацы ран ӕргомӕй хъӕуы зӕгъын, цы стыр хӕстӕ ӕвӕрдтам нӕ размӕ, уыдон къухы ныхасӕй ныхӕстӕ кӕй нӕ бафтыдысты. Рӕстӕджы цыд ӕмӕ ног уавӕртӕ дӕр ныры дуджы фылдӕр архайынц нӕ ныхмӕ. Бирӕ фарстатӕ баст сты Иры Стыр Ныхасы лӕмӕгъ материалон уавӕртимӕ. Хорз хъӕппӕрис царды рауадзынӕн иу бахъуыд курӕг зилын, ӕмӕ уый раст нӕу. Нӕ адӕмы царды незамантӕй нырмӕ стыр ахӕмдзинад ис мыггӕгтӕн. Ӕмӕ кӕд ныры дуджы цард ивы фӕсарӕйнаг зондахастмӕ ӕмӕ фыццаджыдӕр хибартӕ ӕмӕ хидомӕнтыл тыхсынмӕ, уӕддӕр Ирыстоны бирӕ мыггӕгтӕ абон дӕр архайынц нӕ иумӕйаг бындур, нӕ фыдӕлты фарн бахъахъхъӕныныл, сӕ кӕстӕрты иу кӕныныл. Иры Стыр Ныхасы мыггӕгты комитет йӕ сӕрдар Касаты Юрий афтӕмӕй хорз куыст бакодта уыцы мыггӕгтӕ ӕрбангом кӕныныл. Абон онг 100 мыггагӕй фылдӕр ӕвзӕрст ӕрцыд Ныхас Совет. Бирӕтӕн дзы уыцы куыст бакӕнынмӕ баххуыс кодта нӕ комитет. Съезды уынаффӕмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд мыггӕгты минӕвӕртты сӕрмагонд совет. Уый ӕмбырды ныхас цы мыггӕгтӕн иумиаг чи у, уыцы фарстатыл иумӕ бакусыныл. Хаст ӕрцыдысты хорз уынаффӕтӕ. Сидт, нӕ царды цы уӕлдай фыдуынд митӕ фӕзынд, уыдон ӕппарынӕн. Мӕздӕджы районы ныхассӕрдарӕг Гуццаты Фридон хъӕппӕрисӕй нӕ кӕстӕртӕн цӕттӕгонд ӕрцыд аив фӕлысты уагъд фӕдзӕхст. Фӕстӕдӕр ӕй кадджын уавӕры Ирон театры галуаны мыггӕгты хистӕртӕ сфидар кодтой ӕмӕ дзы ивыны сӕ къухтӕ бавӕрдтой. Уыцы фӕдзӕхстӕй арӕхстгай куы спайда кӕной мыггӕгтӕ, уӕд ын стыр ахадындзинад ис. Ацы аз майы Уналы Цӕллагты мӕсыджы раз арӕзт ӕрцыд мыггӕгты стыр ӕмбырд. Уым мыггӕгты минӕвӕрттӕ кӕрӕдзимӕ ӕрныхас кодтой, равдыстой, цы ис саразӕн мыггаг ӕрбангом кӕнгӕйӕ. Съезды уынаффӕмӕ гӕсгӕ 2010 азы мыггӕгты ӕвзӕрст минӕвӕртты арӕзт ӕрцыд ӕхсӕнадон тӕрхон. Кӕцыйӕн сарӕзтам ӕмӕ сфидар кодтам сӕрмагонд уагӕвӕрд. Тӕрхон бавнӕлдта ӕхсӕнады мидӕг йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ, ӕркаст туджджынты бафидауыны кӕнын фарстатӕм дӕр. Уыдис нӕм бирӕ фӕндтӕ ӕмӕ нысантӕ, мыггӕгты совет ӕмӕ тӕрхоны дарддӕры куысты фӕдыл, фӕлӕ нӕ цы рын сыстадис, уый тынг фӕкъуылымпы кодта. Кӕй равзӕрстам, уыцы координацион советӕн мыггӕгты ӕмӕ ӕхсӕнадон тӕрхоны куыст хъуамӕ суа сӕ ахсджиагдӕр хӕстӕй иу. Ныры дуджы дзыллон информацион куысты ног техникӕ мадзӕлттӕ ӕмӕ сӕ ахадындзинад бацахстой стыр бынат нӕ царды ӕмӕ фӕзилӕнты дӕр. Арӕхстгай сӕ чи нӕ пайда кӕны, уыдон цыбыр рӕстӕгмӕ фӕсте аззайынц, фесафынц ӕхсӕнадон цаутимӕ бастдзинад. Хъыгагӕн, уый фӕзындис Стыр Ныхасы хистӕр фӕлтӕрты бирӕ архайджытыл дӕр. Цӕрӕнбонты ӕппӕт информаци газет, радио ӕмӕ телевизорты исын чи сахуыр, уыдонӕн ӕмбойны зын у раивын интернет ӕмӕ дзыпдаргӕ телефонтӕ. Уый аххосӕй кӕстӕртӕ хистӕртӕй адард сты. Фӕлтӕртӕ кӕрӕдзи хорз нал ӕмбарынц. Кӕстӕртӕн сӕхи хсӕн дӕр фӕзындис хъӕрӕй дзурӕг революционертӕ, кӕцытӕ барӕй, арӕх кӕйдӕр амындӕй фӕсивӕды ардауынц хистӕрты ныхмӕ. Сидынц Иры Стыр Ныхасимӕ стох кӕнын дӕр. Иу ахӕм къорд нын сызмӕста фӕсивӕдимӕ цы куыст хъавыдыстӕм, ӕмӕ уон хистӕртӕн бафӕрсгӕйӕ бавнӕлдтой ӕнӕрхъуыды сонт митӕ кӕнынмӕ. Куы сӕ баурӕдтам, уӕд та райдыдтой ныхасы разамонджытыл цъыф калын. Ныхас ныхмӕ интернеты тыгъдады адӕм ардауын. Съезды уынаффӕтӕ сты бынат ахст. Съезды уынаффӕты стыр бынат ахста фӕсивӕдимӕ куыст. Уымӕн арӕзт ӕрцыди сӕрмагонд концепци. Бардзырдмӕ республикӕйы университетимӕ мадӕлон ӕвзаг, нӕ истори ӕмӕ не гъдау бахъахъхъӕнын иумӕйаг архайдӕн. Ныхас фӕсивӕды комитеты сӕргълӕууӕг Багаты Ерик ӕвзӕрст ӕрцыд сӕрдары хӕдивӕгӕй. Ныртӕккӕ уыцы комитет ӕнтыстджынӕй архайы фӕсивӕды хсӕн аккаг куыст апарахат кӕныныл. Ахсджиаг бынат дзы ахсы ӕрыгӕтты астӕу наркомани ӕмӕ карз нозтимӕ тох. Уый фӕдыл Уататы Зелимы фонд «Спасательный круджы» сӕрдар Дзгойты Геннадий сфидар кодтой иумӕйаг куысты фӕдыл бардзырд. Уыцы фарстатыл ахуырдзаутӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытимӕ ӕрныхас кӕнынӕн ӕмбырдтӕ ацыдысты Чермены хъӕу Хуымӕллӕджы Ираны. Ирыстон ис бирӕ ӕгъдауджын хъӕппӕрисадон фӕсивӕд. Мах архайдтам уыдоны ӕрбангом кӕныныл, фыдӕлты бастдзинад сфидар кӕныныл. Уымӕн арӕх ӕмбӕлдыстӕм университеттӕ ӕмӕ колледжты студенттимӕ, скъоладзауты, ахуырдзаутимӕ. Ног арӕзт ныхасы уӕнгты ӕнӕмӕнг хъӕудзӕн ноджы фылдӕр рӕстӕг ӕмӕ хъару раттын кӕстӕртимӕ кусынӕн, хистӕрты ӕмӕ фӕсивӕды бастдзинад сфидар кӕнын. Ныры дуджы дзыллон информацион куыстӕн ис ӕгӕрон ахадындзинад. Уый ӕмбаргӕйӕ мах бавнӕлдтам ныхас информацион куыст ныры рӕстӕджы домӕнтӕм гӕсгӕ рацаразынмӕ. Апарахат ӕй кодтам интернеты тыгъдады. Зынгӕ ивддзинӕдтӕ хаст ӕрцыд Ныхасы сайтмӕ. Социалон хызты та сарӕзтам сӕрмагонд къордтӕ, кӕцытӕ мыхуыр кодтам ӕрмӕджытӕ Ныхасы куысты фӕдыл, стӕй ӕхсӕнадон царды ахсджиаг фарстатыл. Уымӕй уӕлдай сарӕзтам сӕрмагонд къордтӕ мадӕлон ӕвзаг, фарн ӕмӕ ӕгъдауы тауынӕн. Уыцы къордты архайдтой ӕмӕ абон дӕр архайынц мингай адӕймаджы, фылдӕр рӕстӕмбис кары адӕм ӕмӕ фӕсивӕд. Информацион куысты абон дӕр ахсджиаг бынат ахсынц телеуынад ӕмӕ радио. Уыцы ран дӕр ивгъуыд азты хорз рапарахат ныхасы архайд. Уӕлдай тынгдӕр уыцы куыст райдыдта зыны телекомпани «Ирыстон» куы байгом, уӕд. Уыдис нын фембӕлдтӕ ӕмӕ бӕстон ныхас телекомпанийы разамындимӕ цалдӕр азы дӕргъы фӕкодтам ӕмгуыст. Ӕрвылкъуыри цыдис сӕрмагондӕй нӕхи цӕттӕгонд сахаты дӕргъы равдыст ныхас фӕдыл. Уым архайдтам равдисыныл нӕ куыст, нӕ ӕнтыстытӕ ӕмӕ цӕлхдуртӕ. Ноджы фылдӕр та не ргом сарӕзтам ӕгъдауы бындурыл ӕхсӕнады мидӕг хидарыны домӕнтӕ, хъомыладон зонддзинӕдтӕ парахат кӕнынмӕ. Адӕмы зӕрдӕмӕ тынг цыдысты уыцы телеравдыстытӕ, кастыты-иу сӕм ӕнхъӕлмӕ. Уӕлдайдӕр ӕм амонӕгӕй куы бахуыдтам дзӕнӕты бадинаг Ирыстоны кадджындӕр хистӕртӕй иу Мамсыраты Тасолтан. Уыцы куыст кӕд Ныхасы разамынд арӕзта, уӕддӕр сын лӕггады хай хастой Ныхасы активон архайджытӕй бирӕтӕ. Равдыст ныртӕккӕ цӕуы ӕндӕр сӕргондимӕ бӕрнон ныхас, йӕ разамонӕг та ӕз. Уыцы мадзӕлттимӕ ма раздӕрау мыхуыр цыдис газет Стыр Ныхас, кӕцыйы ӕрмӕджытӕ цымыдисӕй кастысты Ирыстоны адӕм, фылдӕр хистӕртӕ. Редакцийы куыст дзӕвгар ахадгӕдӕр ис редактортӕ Бицъоты Барис ӕмӕ фӕстӕдӕр та Гогаты Нателлайы фӕрцы. Газеты тираж фылдӕр кӕныныл бӕстон бакуыстой Ныхасы сӕрдары хӕдивӕг Еналдыты Хъазбег ӕмӕ районы ныхӕсты сӕрдартӕ. Уыдоны фӕрцы газеты тираж уыцы азты хӕццӕ кодта 3-4 минмӕ. Цалынмӕ нын ковиды пандеми нӕ куыст нӕ фӕкъуылымпы кодта, уӕдмӕ. Дзуапдӕттӕн азты дӕргъы Ирыстон Ныхасы разамынды ӕмӕ активты хъӕппӕрисӕй мыхуыргонд ӕрцыдысты адӕмӕн пайда информациимӕ зонддзинӕдтӕ чи дӕтты, цалдӕр ахӕм чиныджы. Уыдонимӕ Хъӕутаты Къостайы чиныг «Уӕздандзинады гуырӕнтӕ», кӕцы автор йӕ рӕстӕджы бакуыста тынг бӕстон. Фӕлӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ хъуагӕй йӕ бон нӕ бацис ӕртӕсӕдӕ чиныгӕй фылдӕр рауадзын. Хъӕугӕ та кӕны тынг национ хъомыладон куысты скъолатӕн ӕмӕ фӕсивӕды хсӕн. Мах ма йӕм бафтыдтам авторы цардыл ӕрмӕг, къамтӕ ӕмӕ рауагътам мин чиныджы тиражӕй. Уыдон абон дӕр лӕвар кӕнӕм скъолаты, ахуыргӕнджытӕ, библиотекӕ, стӕй ныхасы активон архайджытӕн методикон ӕрмӕджы хуызы. Ногӕй рауагътам адӕм тынг кӕй агурынц, уыцы чындзхаст, чызгырвыст ӕмӕ марды ӕгъдӕуттӕ, бӕрӕгуат дӕр. Уый саразыныл дыууӕ минӕм азты райдианы тынг ахъаззаг куыст бакодтой нӕ Ирыстоны кадджын хистӕртӕ цалдӕр сӕдӕйы ӕмӕ уӕд сфидар кодтам ӕвдӕм съезды. Куыд ӕгъдӕутты иунӕг фӕндагамонӕг. Рӕстӕг ивы, ӕмӕ нӕ йӕ ног домӕнтӕм гӕсгӕ бахъуыд бӕрӕгуатмӕ ног ӕркӕсын. Бакуыстам ма йыл, бафтыдта нӕм ӕмбарынгӕнӕн фиппаинӕгтӕ ӕмӕ афтӕмӕй рӕсугъд фӕлысты ногӕй рауагътам. Байуӕрстам дзы 10 000 фылдӕр, арвыстам Хуссармӕ дӕр. Абон дӕр уыцы куыст цӕуы дарддӕр. Адӕм дзы пайда кӕнынц. Уыимӕ Кучиты Руслан бацӕттӕ кодта бӕрӕгуат кӕстӕрты ӕгъдау. Кӕци цыбырӕй амондзысты алы уавӕрты хидарӕн ӕгъдӕуттӕ, хистӕр кӕстӕрты ӕххӕстдзинӕдтӕ. Авторӕй ратӕлмац кодта уырыссаг ӕвзагмӕ дӕр ӕмӕ йӕ ныхасы фӕрсӕстӕй дыууӕ ӕвзагыл фыстӕй рауагъта мыхуыры. Байуӕрстам дзы скъолатӕ, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ, библиотекӕтӕ. Ныхасы архайджытӕ. Адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы, пайда дзы кӕнынц, агурынц ӕй. Цӕвиттон, чиныг хорз ахъаз кӕны хъомылгӕнджытӕн, ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ныййарджытӕн. Ӕмткӕй раст кӕй зӕгъӕн ис, ивгъуыд азты Ныхасы дзыллон информацион куыст кӕй схызт дзӕвгар бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ ӕмӕ йӕ дарддӕр дӕр дӕлдӕр уадзӕн нӕй. Фӕстаг аз Уататы Зелимы хъӕппӕрисмӕ разамындӕй, стӕй амалхъом адӕмы ӕххуысӕй арӕзт ӕрцыдысты Ирыстоны мыггӕгты форум. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ Уӕрӕсейы хъайтартимӕ фембӕлд. Скъоладзауты ӕмӕ студентты ерыстӕ. Къоста райгуырдӕй 1065 азы фӕдыл ӕмбырдтӕ. Къесаты Астаны райгуырдӕй 110 азы фӕдыл ӕмбырд. Ныхас сӕрдар хъӕппӕрисӕй зындгонд историк Кузнецов йӕ амӕлыны фӕстӕ ныгӕд ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы, Намысы фӕзы. Уататы Зелим йӕхӕдӕг фидарӕй хӕссы ӕгъдау, аргъ кӕны хистӕртӕн, ауды кӕстӕртыл, ӕнӕуынон цӕстӕнгас дары ӕдзӕсгомдзинад ӕмӕ чъизи уагмӕ. Адӕмӕн хорз аргъ кӕнынц ӕмӕ йын мах дӕр не ппӕт уыдонӕй арфӕ кӕнӕм. Фарстам съезды уынаффӕмӕ гӕсгӕ мах фондз азы размӕ барвыстам юридикон бындурыл ӕвӕрд курдиат Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хицауадтӕн, цӕмӕй Конституциты преамбуламӕ хаст ӕрцӕуа ӕгъдау нӕ адӕмы дунембарынады бындур кӕй у, уыцы хъуыды. Хуссар Ирыстоны дзуапп дӕр нӕ райста. Цӕгат Ирыстон та хицауады бӕрнон кусджытӕ скодтой уӕлӕнгай хатдзӕг. Юридикон фӕзы ахӕм ӕмбарӕн, ома ӕгъдау нӕй, ӕмӕ йын уӕд Конституцимӕ дӕр бахӕссӕн нӕй. Уымӕн ис дзуапп раттӕн. Кӕй фӕнды, уый мадзӕлттӕ агуры, кӕй нӕ фӕнды, уый та ӕфсӕнттӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй мах, чиновниктӕ, хауынц дыккӕгтӕм. Бирӕтӕ не мбарынц, ӕгъдау адӕмы иу кӕнын ӕмӕ ӕхсӕнад фидаргӕнӕн цемент кӕй у. Уымӕй спайда кӕнын, аргъ кӕмӕн нӕй, ахӕм диссаджы хъомыладон мадзалы хуызы. Цы бындурыл ӕмбарын кӕнӕм кӕстӕртӕн, цы сты хорз ӕмӕ ӕвзӕр. Тынгдӕр та ныры дуджы уавӕрты. Ӕгъдау нын фадат дӕтты иннӕ адӕмтимӕ дӕр хӕлардзинад фидар кӕнынӕн, ӕмгуыст кӕнынӕн. Афтӕ чи зӕгъы, ӕгъдау, ӕгъдау архаизм у ӕмӕ ныры царды нал хъӕуы, уый царды ныры дуджы домӕнтӕй стӕй ӕгъдауӕн ӕппындӕр ницы бар. Ацы ран бафӕрсӕн ис, кӕд не ппӕты дӕр нӕ хистӕртӕ ӕгъдауы бындурыл хъомыл кодтой, кӕд нӕхӕдӕг дӕр тырнӕм уымӕ, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ ӕгъдаухӕссӕг уой, уӕд Ирыстоны паддзахадон уынаффӕты ӕмӕ документты фыццаджыдӕр Конституцийы ӕгъдауы кой цӕуылнӕ хъуамӕ уа? Ацы фарста дӕттӕм паддзахадон ӕххӕстгӕнӕн ӕмӕ закъонӕвӕрӕг органтӕм, стӕй нӕ ногӕй ӕвӕрӕм съезды уынаффӕмӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй нын ницы ис зынаргъдӕр ӕмӕ бӕллиццагдӕр нӕ адӕмы иудзинадӕй. Уыцы иудзинад нӕу баст ӕрмӕст арӕнтӕ ӕмӕ тамазмилтыл. Иу адӕм хъуамӕ цӕрой иумӕйаг ӕгъдауыл, хъуамӕ ӕмхуызон хъомыл кӕной сӕ кӕстӕрты, фидар кӕной ӕфсымӕрон цӕстӕнгас, кусой иухуызон домӕнтыл мадӕлон ӕвзагыл. Ацы хъуыддӕгтыл хъуамӕ иудадзыг куыст цӕуа Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны не ппӕт не ппӕт дӕр тынг кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм дыууӕ республикӕйы уыцы баиуы агъоммӕ. Уыимӕ-иу хъуамӕ уа нӕ цин ӕмӕ нӕ хъыг, нӕ бӕрӕгбӕттӕ, нӕ мысӕн бонтӕ. Уый зӕрдыл даргӕйӕ 2010 азы Республикӕ Цӕгат Ирыстонмӕ хӕдбар паддзахад Республикӕ Хуссар Ирыстоны хицауадтӕн балӕвӕрдтам курдиат, цӕмӕй ӕгас Ирыстоны сфидар кӕнӕм иумӕйаг бӕрӕгбон Уастырджи, Уастырджи кувӕн бон, ноябры фӕстаг ӕххӕст къуыри къуырисӕры. Хъыгагӕн, Хуссар Ирыстоны уӕды хицауад нӕ курдиат хъуыды дӕр не ркодтой, нӕдӕр о, нӕдӕр нӕ. Цӕгат Ирыстоны парламент ӕркастис фарстамӕ ӕмӕ бӕрӕгбоны сӕрмагонд закъонӕй ӕрцыд фидаргонд. Фӕстӕдӕр ӕй бафыста республикӕйы уӕды сӕргълӕууӕг ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ нӕ адӕмы стырдӕр бӕрӕгбоны къӕлиндар у улӕфты бон. Уыимӕ ма цалынмӕ рын нӕ апарахат, уӕдмӕ-иу ӕрвылаз нӕ сидтмӕ гӕсгӕ уыцы бон бирӕ кӕртыты ӕмӕ сыхты адӕм сарӕзтой хъазт, кафт, зард, кӕстӕртӕн спортивон ерыстӕ. Адӕмы иудзинады разыны канд бӕрӕгбӕтты нӕ, адӕмы иудзинад разыны канд бӕрӕгбӕтты нӕ, фӕлӕ ма иумӕйаг хъыгагӕн бонтӕ дӕр. Ивгъуыд 30 азы дӕргъы Ирыстоны Цӕгаты дӕр ӕмӕ Хуссары дӕр ӕрцыд бирӕ фыдбылызтӕ, бавзӕрстам стыр фыдракӕндтӕ. Сӕ уазалдӕр, сӕ уӕззаудӕртӕ ӕрцыдысты ӕм август ӕмӕ ӕртыккӕгӕм сентябры. Ирон адӕм цалынмӕ цӕрой уыцы бонтӕн ӕмӕ дзы цы цаутӕ рцыд, уыдонӕн рох кӕнӕн не сты. 2010 азы съезд рахаста сӕрмагонд уынаффӕ, кӕцы сидтис дыууӕ парламентмӕ. Стӕм август ӕмӕ ӕртыккӕгӕм сентябрь ӕгас Ирыстоны официалон мысӕнбонӕй сфидар кӕнын. Уыцы закъоны бындурыл мах хъуамӕ фӕсидтаиккам адӕммӕ, цӕмӕй ахуырадон ӕмӕ хъомыладон куысты уыцы бонты чи фӕмард, уыдоны мысынӕн ӕмӕ кӕстӕртӕн патриотон хъомыладон снывонд кӕной. Цӕмӕй стӕм август ӕмӕ ӕртыккӕгӕм сентябрмӕ Ирыстоны адӕм куывдтӕ, чындзӕхсӕвтӕ, концерттӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг мадзӕлттӕ ма нысан кӕной. Хуссар Ирыстоны нӕ нӕ фехъуыстой, дзуапп нӕ радтой Цӕгаты дӕр, фӕлӕ адӕм сӕхӕдӕг кӕрӕдзи фарсмӕ ӕрбалӕууынц иумӕйаг хъыг. ӕртыккӕгӕм бонты. Уый не, уый нӕ хӕс у. Мысын, зӕрдыл дарын ӕмӕ кӕстӕртӕн дзурын. Уымӕн бадомдта ныхас, цӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ахуыры азы райдайӕн хаст ӕрцыдаид ӕртыккӕгӕм сентябры фӕстӕмӕ. Уыцы бонты хъуамӕ кӕстӕртӕ уынгты ӕмӕ кӕртыты дзӕгъӕл лекка ма кӕной, фӕлӕ хъусой, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хистӕртӕ сын цы дзурынц, уымӕ ӕмӕ сӕ зӕрдыл дарой. Ивгъуыд азты нӕ сӕйрагдӕр хӕстӕй иу нымадтам нӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕныны куыст. Фыццаджыдӕр ахуырады фарстаты ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг хъахъхъӕныны комитеты уӕнгтӕ ӕмӕ сӕ сӕрдар Бургалты Заремӕйы фӕрцы ӕрцыд арӕзт бирӕ мадзӕлттӕ. Уыдон ӕвӕллайгӕйӕ фӕзындысты, фӕзылдысты Ирыстоны бирӕ скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттыл, кодтой ныхас, кодтой хатдзӕгтӕ ӕмӕ сӕ бындурыл архайдтой мадӕлон ӕвзаджы ахуырад фӕхуыздӕр кӕныныл. Уыимӕ ныхасы разамынд ӕмӕ советы уӕнгтӕ архайдтой республикӕйы сӕргълӕууӕджы разамындӕй арӕзт мадӕлон ӕвзагыл аудӕг паддзахадон къамисы куысты, кӕцымӕ бахастам цалдӕр хъӕппӕрисы. Ӕвзаджы фарстатыл комкоммӕ ӕргомӕй дзырдтам телеуынады ӕмӕ радиойы, фыстам интернеты. Республикӕйы фӕстаг азты цы ахсджиаг хъуыддӕгтӕ ӕрцыд, арӕзт уыдонӕй иу у Алайнаг гимназийы байгом. Йӕ райдианӕй нырмӕ мах уым Уымӕ хастам нӕ лӕггады хай, ӕххуыс кодтам йӕ къӕхтыл ӕдӕрсгӕ слӕууынӕн. Авдазон сбӕлвырд ис уыцы ахуырады хуызы стыр ахадындзинад. Сывӕллӕттӕ фыццаг цыппар азы алцыдӕр ахуыр кӕнынц ирон ӕвзагыл ӕмӕ амайынц фидар бындур раст хъомыладӕн. Стыр бузныг уый тыххӕй зӕгъӕм, ацы скъола кӕй фӕрцы сарӕзт уыдонӕн, Битарты Вячеславӕн, Бзарты Русланӕн, Хъамболты Тамерланы, стӕй гимназы директор Цӕразонты Мадинӕ ӕмӕ йе мкусджытӕн. Фӕлӕ айдагъ иу алайнаг гимназийы куыстӕй нӕ мадӕлон ӕвзаджы ахуырад ӕмбӕлгӕ уавӕрмӕ не схиздзӕн. Ӕнӕмӕнгӕй нӕ хъӕуы ӕппынкъаддӕр алы районы дӕр иу ахӕм гимназ, цӕмӕй алы ныййарӕгӕн дӕр уа бар йӕ сывӕллон ахӕм ахуырмӕ раттын. Удыхосау нӕ хъӕуынц мадӕлон ӕвзагыл бонизӕрмӕ кӕм дзурын, дзурынц ахӕм къордтӕ дӕр сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты. Ӕнӕ уыдонӕй сывӕллӕттӕн тынг зын у сывӕллӕтты мадӕлон ӕвзагыл ахуыр кӕнын. Нӕ адӕм ӕмдзыхӕй бирӕ азты дӕргъы дзурынц, нӕ сывӕллӕттӕ нын рӕвдауӕндӕтты сӕ ирон ӕвзаг уырыссагмӕ уайтагъд раивынц. Сидӕм Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны разамонджытӕм уӕ хорзӕхӕй, фехъусут адӕмы домӕн, саразут аккаг мадзӕлттӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕн сӕ мадӕлон ӕвзаг рӕвдауӕндӕтты сӕфгӕ нӕ, фӕлӕ фидар кӕна. Уымӕн бирӕ нӕ хъӕуы ӕрмӕстдӕр раст уынаффӕтӕ ӕмӕ бардзырдтӕ ахуырады разамонджытӕй. Фӕстаг рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны ахуырады министр Ӕлбегты Элинӕйы ӕххуысӕй ныхасы разамынд сарӕзта цалдӕр ӕмбырды, кӕцыты ныхас цыдис ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕн чингуыты уадзыны ахсджиаг фарстатыл «Традиционная культура Осетии». Кӕй хуыдтой, уыцы уроктӕ сног кӕныныл, стӕй ахуыргӕнджыты цӕттӕ кӕныныл. Министр зӕрдӕ бавӕрдта, ныхас цы фарстатӕ вӕры, уыдонмӕ каст кӕй ӕрцӕудзӕн. Мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнынӕн ма хорз ахъаз кӕны. Координационы советы Цгъойты Тамерланы хъӕппӕрис ӕмӕ архайдӕн цы хорз куыст рапарахат, уый дӕр. Ирон ӕвзагмӕ сывӕллӕттӕн тӕлмац кӕнынц бирӕ мультипликацион кинотӕ. Ныр уавӕрты ныхас сӕйрагдӕр хӕстӕй иу у хъомыладон куыст. Нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ кӕстӕртӕ сты нӕ фидӕн. Ӕмӕ сын сӕ сӕрты цы зонд ӕвӕрӕм, абон уымӕй аразгӕ уыдзӕн нӕ адӕмы уавӕр дӕр. Хъомылады та ахадгӕдӕр бынат ахсы бинонты ӕгъдау, бинонты фарн. Мадӕлтӕ ракӕнынц фыццаг къахдзӕф сывӕллоны хъомылады фӕндагыл, стӕй дарддӕр дӕр фылдӕр уыдоны бар вӕййынц нӕ сабитӕ. Уый ӕмбаргӕйӕ, нӕ сылгоймӕгты комитеты уӕнгтӕ сӕ сӕргъы Махъоты Иринӕ бындурыл сӕвӕры Махъоты Иринӕ афтӕмӕй иугъуыд азты уӕлгӕйы куыст бакодтой хъомылад раст бындурыл сӕвӕрын. Сарӕзтой бирӕ фембӕлдтӕ фӕсивӕдимӕ, университетты, колледжты, скъолаты. Арӕх цыдысты паркты, фӕсивӕд арӕх кӕм тезгъо кӕнынц, ӕндӕр ахӕм бынӕттӕм. Уымыты ӕргом ныхас кӕнгӕйӕ кӕстӕртӕн ӕмбарын кодтой, раст цы у ӕмӕ цӕмӕн цы мбӕлы, цы нӕ. Фембӕлдты сын уыдис мадӕлтимӕ дӕр, куыстой дзыллон информацион мадзӕлттӕй пайдагӕнгӕ. Дыууынӕм азы Ныхасы разамынды бацӕттӕ кодта кӕстӕрты хъомыладон куысты иумиаг принциптӕ, цӕмӕй уыдоны бындурыл арӕзт ӕрцыдаид Цӕгат Ирыстоны паддзахадон программӕ хъомыладон фӕзы. Уыцы документтыл ӕрныхас кодтам ӕхсӕнадон организацитӕ ӕмӕ ахуыргӕндтимӕ. Ӕрцыдис фидаргонд республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕйы дӕр. Уый фӕстӕ йӕ барвыста хицауадмӕ ӕркӕсинаг курдиатты хуызы ӕмӕ уым фӕсидтис чиновникты лӕгъсты. Уый раст нӕу. Нӕ уынаффӕтӕм ахӕм цӕстӕнгас куы уа, уӕд ныхасӕн тынг зын у куыст нывыл рацаразын, ӕхсӕнадыл хуыздӕрмӕ аудын. Фӕстаг рӕстӕг ныхас хорз ӕргом аздӕхта нӕ культурӕ ӕмӕ аивады уавӕрмӕ. Туаты Тиминӕйы хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыдис сӕрмагонд комитет, кӕцыйы йӕ хӕсыл банымадта, цы ӕнӕуаг, ӕнад фӕзындтӕ уынӕм, уыдонӕй культурӕ ӕмӕ аивад сыгъдӕг кӕныныл бакусыныл. Ныхас хъӕппӕрисӕй культурӕйы министрады арӕзт цӕуы экспертон совет. Ирыстыр Ныхасы архайды зынгӕ бынат ахсы нӕ кувӕндӕтты аккаг фӕткӕвӕрын цӕстдарӕн. Уымӕн 2000 ӕнусӕм азы Ныхасы разамынд хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд республикӕйы ӕппӕтадӕмон кувӕндӕтты фарстатӕн кӕсӕг совет. Сӕрдарӕй равзӕрстой Уататы Зелимы. Уый фӕстӕ нывыл ӕгъдау ӕмӕ фӕтк ӕвӕрд ӕрцыдысты Хетӕджы Уастырджи кувӕндоны. Ныр уым дзуары лӕггадгӕнджытӕ ӕвзарынц ӕрвылаз. Мысайнӕгтӕ ӕмбырд ӕмӕ хардз кӕнӕн ис ӕвӕрд фӕг. Цалцӕг кӕнынц бӕстыхӕйттӕ, фӕндӕгтӕ ӕмӕ ӕрлӕууӕнтӕ. Уыимӕ цӕуы куыст Ирыстоны кувӕндӕтты ногхъуыд саразыныл дӕр. Ныхасмӕ Координационы совет нысан кодтой ахадгӕ ӕмгуыст бакӕнын иннӕ адӕмтӕн нӕм цы ӕхсӕнадтӕ ис, уыдонимӕ. Архайдтам республикӕйы цы иумӕйаг мадзӕлттӕ, конкурстӕ, ерыстӕ, фембӕлдтӕ цыдис, арӕзт уыдоны. Дзуаппытӕн азты дӕргъы цыдис Уӕрӕсейы ӕмӕ иннӕ паддзахады цы ирон ӕхсӕнадтӕ ис, уыдонимӕ дӕр. Уый фӕдыл арфӕ кӕнӕм Турчы ирон адӕмы ӕхсӕнады сӕрдар Хъуысаты Садриддинӕн, Бельгимӕ Голландийы Пухаты Родионӕн, Казахстаны Биркле Фатимӕйӕн, Молдавийы Джиоты Светланӕйӕн. Уӕрӕсейы регионты уӕлдай ахадгӕ куыст кӕнынц Мӕскуыйы Абайты Алан, Хъырымты Хъырымы Саулаты Валери, Воронежы Бестауты Уырызмӕг, Екатеринбургы Галойты Лиана, Самарӕйы Хуыгаты Ростислав, Волгограды Бедойты Баймӕт ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Стъараполы ирон адӕмы ӕхсӕнад Аланийы хъӕппӕрисӕй йӕ сӕрдар Уататы Тамерлан уыцы горӕты раздӕр осетинкӕ кӕй хуыдтой, уым ӕвӕрд ӕрцыди сӕрмагонд цыртдзӕвӕн ирон бӕхджын дивизион, кӕцы ӕнудӕсӕм ӕнусы уыд зындгонд йӕ хӕстонты ӕхсармӕ хъайтарӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныхасы структурӕмӕ гӕсгӕ нӕм нӕ куысты алы фӕзӕн дӕр уыд нысангонд дзуапдӕттӕг. Сӕрдары хӕдивджытӕ ӕмӕ комитеты разамонджытӕ сӕ фылдӕр зӕрдиаг архайдтой цы сын уыдис хӕстгонд, ууыл. Ацы ран ӕмбӕлы ныхас активон архайджытӕ се ппӕтӕн дӕр зӕрдиагӕй бузныг зӕгъын. Йӕхицӕн пайдамӕ ӕнхъӕлмӕгӕсгӕ ма ӕнхъӕлмӕгӕсгӕ адӕмӕн лӕггад чи кӕны, уыдон кӕддӕриддӕр уыдысты арфиаг. Ахӕм архайд ӕнӕ аипп нӕ вӕййы. Ӕппӕтӕн сӕ куыст нывыл нӕ ацыд. Кӕмдӕрты нӕ хъӕддыхдӕр фӕлӕууын хъуыдис, уӕлдайдӕр нын куысты мидӕг фӕндагыл сӕ хуртӕ чи вӕрдта, нӕхимидӕг змӕнтынӕн ӕмӕ архайд халынӕн куыст чи кодта, уыдонимӕ. Нӕ фӕстӕ чи лӕууа ныхас сӕргъы, уыдон-иу раст хатдзӕгтӕ скӕнӕнт. Цыбырӕй ӕнӕзӕгъгӕ нӕй дины организацитимӕ ахастдзинады фӕдыл. Куыд зонӕм, афтӕмӕй Иры Стыр Ныхас у ӕхсӕнадон организаци, ӕмӕ нӕхимидӕг чи цы диныл хӕст у, уымӕ никуы фӕкӕсӕм. Координационы совет дӕр уымӕ гӕсгӕ не взары, фӕлӕ уыимӕ хорз ӕмбарӕм, Ирыстоны алыхуызон динтыл хӕцӕг адӕм кӕй цӕрынц, уый. Ис нӕм бирӕ чырыстӕттӕ, ис нӕм пысылмӕттӕ, ис ӕгъдауыл ӕмӕ фыдӕлтӕй фарныл чи хӕцы, Иунӕг Стыр Хуыцаумӕ, стӕй йе сконд зӕдтӕм чи кувы, ахӕмтӕ дӕр сӕдӕгай минтӕ. Уый у, Хуыцау нын цы стӕрхон кодта, уыцы уавӕр. Цӕрын нӕ хъӕуы хӕларӕй, кӕрӕдзийӕн аргъгӕнгӕйӕ, кӕрӕдзийӕн домӕнтӕ нымайгӕйӕ, нӕй нын ӕндӕр фӕндаг. Уый уый хӕстӕмбаргӕйӕ мах райдианӕй архайдтам дингӕнӕг организацитӕ сӕ разамонджытимӕ фидар бастдзинад саразыныл. Пысылмӕтты разамындимӕ фӕкуыстам фӕрсӕй-фӕрстӕм иу бӕстыхайы. Цыдис ныхас Гуӕцӕлты Азумаратимӕ иумӕйаг ӕхсӕнадон проблемӕтыл, ӕхсӕнады рӕстуаг ӕгъдау сӕвӕрыныл, фӕсивӕды хъомыладыл. Хъыгагӕн нын ивгъуыд азы уыцы ӕмгуыст нӕ рауад чырыстон епархиимӕ. Дарддӕр нӕ ахӕм бастдзинад сфидар кӕнын хъӕудзӕн, цӕмӕй кӕрӕдзийы хуыздӕр ӕмбарӕм ӕмӕ архайӕм адӕмы иудзинад фидар кӕныныл. Ацы дзуаппон раныхасы мӕ Ацы раныхасы ма нӕ фӕнды зӕгъын Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хицауадимӕ ныхасӕн ивгъуыд азты цы бастдзинад уыдис, уый фӕдыл. Фарӕстӕм съезды фӕстӕ аккаг бастдзинад сарӕзтам Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауадимӕ. Ныхасы сӕрдар алы ахсджиаг ӕмбырдмӕ дӕр уыд хуынд ӕмӕ архайдта ӕхсӕнадон фарстатӕ ӕвӕрыныл, стӕй сӕ лыг кӕныныл. Ирыстоны стырдӕр. ӕппӕтадӕмон организаци Иры Стыр Ныхасӕн цы ӕмвӕзад ӕмбӕлы, ууыл ӕвӕрд уыдис ӕмӕ нын нӕ уынаффӕтӕм дӕр хицауады рдыгӕй аккаг цӕстӕнгас уыдис. Арӕх ӕмбӕлдыстӕм вице-премьертӕ ӕмӕ министртимӕ, лыг кодтам бирӕ ӕркӕсинаг фарстатӕ. Уыцы фидар бастдзинад, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕвзӕрдис республикӕйы уды сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы фӕрцы. Ӕрвылмӕй ныхас сӕрдарӕн уыдис фембӕлдтӕ сӕргълӕууӕгӕн йӕхиимӕ дӕр, кӕцытӕ-иу лӕмбынӕг каст ӕрцыд, цы ахсджиаг фарстатӕ ӕмӕ курдиӕттӕ йын ӕвӕрдтам йӕ разы, уыдонмӕ. Уыдӕттӕ хъуыдыгӕнгӕ йын ацы ран ныхасы номӕй зӕрдиаг арфӕ кӕнӕм. Адӕмы хорзӕхӕй уӕд ӕмӕ йын ноджы фылдӕр хорздзинӕдтӕ бантысӕд. Уыдис нын бастдзинад Цӕгат Ирыстоны парламентимӕ дӕр. Кӕд ирон адӕмы фарӕстӕм съезды цы уынаффӕтӕ рахаста, Иры Стыр Ныхас-ын закъонӕвӕрӕн хъӕппӕрис хӕссыны бар раттыныл не сразы ис, уӕды сӕрдар, уӕддӕр Ныхасӕн снысан кодтой сӕрмагонд бынат парламенты ӕмбырды бадынӕн, фарстатыл дзурын. Фӕлӕ парламенты разамынд ӕмӕ депутаттӕ хуыздӕр куы ӕмбариккой, Иры Стыр Ныхасӕн цы ахастдзинад ис, не хсӕнады мидӕг цы хӕстӕ ис йӕхимӕ ӕмӕ цӕуыл кусы, уӕд нӕ цалдӕр ахсджиаг хъӕппӕрисмӕ хуыздӕр каст ӕрцыдаид. Уыдонимӕ ӕнӕмӕнг ӕгъдау нӕ республикӕйы Конституцимӕ бахӕссыны курдиат. Уыл хъуамӕ ӕвӕрӕм нӕ цардыуаг, ӕхсӕнадон ӕххӕстдзинӕдтӕ ӕмӕ кӕстӕрты хъомылад. Нӕй нӕм ӕндӕр ахӕм иумӕйаг фӕрӕз, ӕмӕ йӕ закъонӕй ӕнӕмӕнг сфидар кӕнын хъӕуы. Хъыгагӕн, ахӕм ӕнгом бастдзинад нӕ рауад саразын Хуссар Ирыстоны хицауадимӕ дӕр. Ӕргом зӕгъгӕйӕ, уым ныхасмӕ нӕ уыдис аккаг цӕстдард, стӕй материалон ӕххуыс дӕр. Хуссар Ирыстоны ныхасӕн абоны онг нӕй кусӕн бынат дӕр. Уыцы фарстатӕ алыг кӕныны фӕдыл Иры Стыр Ныхасы сӕрдар ӕмӕ хӕдивджытӕн уыдис цалдӕр фембӕлды хицауадимӕ Цхинвалы, фӕлӕ ӕргом ныхасӕй ахадгӕ куыст нӕ рауадис. Фондз официалон фыстӕджы ӕрцыд ӕрвыст президенты номыл ӕмӕ дзы иуӕн дӕр дзуапп нӕ райстам. Афтӕ хъуамӕ ма уа. Фаг хъӕппӕрис нӕ разынд Хуссар Ирыстоны хӕсгондтӕм дӕр. Уый аххосӕй стӕй хицауады ӕххуысхъуагӕй уымы ныхасы куыст иу-цалдӕр азы нал разындис бынтондӕр. 2010 азы Хуссар Ирыстоны парламентимӕ курдиатмӕ гӕсгӕ Цхинвалы республикӕйы хӕдбардзинад ӕрфидар дӕсӕм азы юбилейы сарӕзтам ирон адӕмы ӕнӕрадон дӕсӕм съезд, кӕцыйы бӕстон ӕрдзырдтам нӕ адӕмы иудзинадыл. Съезд тынг хорз бацӕттӕ кодтой Хуссар Ирыстоны ныхасы уӕнгтӕ ӕмӕ хицауады минӕвӕрттӕ. Уый фӕдыл стыр бузныг зӕгъын Косты Альбери, Гаглойты Роберт, Дудайты Альберт ӕмӕ иннӕ архайджытӕн. Уыцы уанелы рахастам цалдӕр хорз уынаффӕйы. Се ппӕт дӕр уыдысты иудзинад сфидар кӕныны нысанимӕ ӕмӕ хъуамӕ ӕххӕстгонд ӕрцыдаиккой иумӕйаг архайдӕй Цхинвалы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы. Хъыгагӕн, съезды фӕстӕ Хуссары Ныхасы куыст афтӕ ӕрмынӕг ис, ӕмӕ уынаффӕтӕ рохуаты баззадысты. Иуырдыгӕй архайдӕй та сын ӕххӕст кӕнын нӕ уыдис. Скӕнын нӕ хъӕуы раст хатдзӕгтӕ. Стӕй цы фарстатӕ уыдис, уыдонмӕ фӕстӕмӕ раздӕхын хъӕуы. Мах политикон организаци не стӕм. Паддзахадон фарстатӕ нӕ лыг кӕнӕм. Хицауады бынӕттӕм нӕ тырнӕм. Цы фарстатӕ кусӕм, уыдон та нӕ сты иумиаг, ӕмӕ кӕд ӕцӕг иудзинадмӕ бӕллӕм, уӕд сыл кусгӕ дӕр хъуамӕ иумӕ кӕнӕм. Айдагъ арӕнтӕ ӕмӕ таможнӕйӕ сисыны иудзинад нӕй. Хъуамӕ нӕ зонд, не взаг, не гъдау, нӕ кӕстӕртыл хъомылад, не хсӕнадон фӕтк дӕр у уой иу. Уыдоныл бакусын у ныхас сӕйраг хӕс. Ӕмӕ хъуамӕ уыцы куыст кӕнӕм иумӕ паддзахадон разамындимӕ Хуссары ӕмӕ Цӕгаты дӕр. Уый фӕдыл сидӕм Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Аланмӕ ӕмӕ парламенттӕм, цӕмӕй нӕ иумӕ куыст фидар кӕныныл бацархайӕм. Хуссар Ирыстоны ныхасмӕ фылдӕр ргом аздахӕм, саразӕм аккаг уавӕртӕ ахадгӕ куыст кӕнынӕн. Уыдӕттӕ нӕ къух куы бафтой, уӕд адӕм ӕнӕмӕнг бафиппайдзысты уыцы иумиаг куысты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Абоны цард ӕххӕстӕй дӕр тох у. Ӕмӕ уыцы тохмӕ цӕттӕ куы нӕ уӕм, уӕд алчидӕр дзы йӕхимӕ хӕс куы нӕ райса, кӕрӕдзимӕ ӕнгом куы нӕ рбалӕууӕм, уӕд ныл ӕнӕ зӕгъинӕгтӕ ӕмӕ не знӕгтӕ фӕтыгъуыдзысты. Уыцы тохы ныхасӕн хъуамӕ уа аккаг бынат. Афтӕ чи хъуыды кӕны ӕмӕ ныхас ныры царды ницуал аразы, йӕ бон ницы у, уыдон ныры ӕвзӕр хорз, ныры уавӕр хорз нӕ уынынц, стӕй адӕмы истори ӕмӕ фарнимӕ ӕмхиц не сты. Фыдӕлтӕ дын зынаргъ кусӕнгарз куы ныууадзой, ӕмӕ йӕ ды искуы къуымы куы баппарай, дӕ кӕстӕртӕ цы у, уый куы ферох кӕной, уӕд уыцы кусӕнгарз аргъ ницуал у. Ӕнӕ хӕрзарӕхст лӕджы къухы бавнӕлдӕй йӕхӕдӕг нӕ кусы. уый йӕ хъуамӕ асыгъдӕг кӕна ӕмӕ дзы адӕмӕн пайдайӕн бакуса. Йӕ афтӕ у ныхас хъуыддаг дӕр. Йӕ бон у тынг бирӕ, ӕрмӕст дзы раст пайда кӕнын хъӕуы. Зӕгъӕн ис, ныры рӕстӕг ныхас хъуамӕ суа тохгӕнӕг армийы политактивы хуызӕн. Уый хӕстӕй дӕр аразгӕ у ныхасы дарддӕр чи кусдзӕн, уыдонӕй, стӕй паддзахадон разамонджыты раст цӕстӕнгасӕй. Ныхасмӕ хъуамӕ ӕвзӕрст ӕрцӕуой адӕм аргъ кӕмӕн кӕнынц, йӕ цӕсгом чи нӕ фӕчъизи кодта, царды фӕндагыл йӕхи ӕнтыстджынӕй чи равдыста, адӕмӕн лӕггад кӕнын, уынаффӕ хӕссын ӕмӕ архайын кӕй бон у, ахӕм адӕмтӕ. Ӕрмӕст нӕ рох ма уӕд, ныхасы архайд зиуы хуызӕн кӕй у, ӕмӕ уыцы зиуы алчидӕр йӕхи ныхасы уӕнгтыл кӕй хъуамӕ банымайа, кӕй хъуамӕ банымайа. Абон ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ риссаг фарстатыл. Бацархайдзыстӕм кӕрӕдзи бамбарыныл. Рахӕсдзыстӕм уынаффӕтӕ иннӕ фондз азмӕ ӕмӕ нын уыцы фӕндагыл Уастырджи ӕххуысгӕнӕг уӕд. Бузныг сымах бакуыстат закъон докладмӕ. Мӕ иу куырдиат нӕм ис доклады фӕдыл фарстатӕ кӕмӕн ис, уыдон сӕ фыстӕй секретариатмӕ раттӕд. Дыккаг фарстамӕ ахизӕм. Ныр ревизион къамисы дзуапп доклад скӕнын бар къамисы сӕрдарӕн Хоситы Барисӕн. Цалынмӕ цӕуы мӕнӕ доклады фӕстӕ ӕцӕгӕн перерыв скӕндзыстӕм, стӕй ногӕй райдайдзыстӕм. Фыццаджыдӕр ӕгас цӕут, зынаргъ делегат ӕмӕ уазджытӕ ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы иуӕндӕсӕм съезд чи бацыди, уыдон. Ӕнӕниз, ӕнӕмаст, амондджын ут уӕ бинонтимӕ, арфӕгонд ут. Мах контролон ревизион къамис нын бабар кодтой, цӕмӕй сбӕлвырд кӕнӕм финансовый хъуыддаг, стыр ныхас, кӕцӕй цӕуы цы хца, кӕдӕм сӕ хардз кӕны, уыдоны бӕрц. Фондз азӕй фондз азмӕ хъуамӕ ревизион къамис ам дзуапп хъуамӕ радта, цы кусы, куыд кусы ӕмӕ бӕлвырд ӕхца кӕцӕй цӕуынц, уыдон. Фӕлӕ, хъыгагӕн, афтӕ рауади ӕмӕ фондз азы нӕ рацыди, фӕлӕ ӕхсӕз азы ӕмӕ ӕрдӕг. Цӕмӕндӕр съезд фӕстӕдӕр-фӕстӕдӕр ивгъуыд кодтой. Фӕлӕ махӕн бантыст, цӕмӕй сбӕлвырд кӕнӕм уыцы ӕхсӕз азмӕ чи уыди кусӕг. Зӕгъын мӕ бон у, ӕмӕ уыцы ӕхсӕз азмӕ ӕппӕты фыццаг уыди Кучиты Руслан, уый фӕстӕ Еналдыты Казбек, абоны онг та Уататы Зелим. Къамис куыд сбӕрӕг кодта, уымӕ гӕсгӕ цӕмӕй йӕ куыст рӕстмӕ цӕуа ӕмӕ гыццыл ӕхцайы дӕр ма тыхса, уымӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны республикӕйы паддзахад йӕ бюджетӕй алы аз дӕр рауӕлдай кӕны 2 миллион 7100 сомы. Ӕмӕ уыдон хардз кӕнынц хъуыддаджы фӕдыл. Иунӕг капек дӕр уӕлдай никуыдӕм ацыд. Ууыл бӕлвырд гӕххӕттытӕ Стыр Ныхасы бухгалтер Цӕголты Ритӕ алы гӕххӕтт дӕр бахуыйы хъуыддаджы фӕдыл. Куыд загътон, афтӕмӕй алы аз дӕр 2 миллионмӕ 70 000 сомы рауӕлдай кӕнынц, кӕцытӕ хардз цӕуынц мыздыл, хъалоныл, полиграфон, типографион хъуыддӕгтыл, чингуытӕ рауадзыныл, транспортон хъуыддӕгтӕ ӕмӕ рауагътой чингуытӕ фарастӕм съездмӕ, брошюрӕтӕ, кӕцыты. чындзхаст, чызгӕрвыст, мӕрдты гъдӕуттӕ ӕмӕ алыхуызон хӕрдзтӕ. Зӕгъӕн и, хӕрдзтӕ интернет, уымӕн ӕмӕ алырдӕм дӕр дзурынц, кӕм фӕсарӕнтӕм, кӕм районтӕм. Къамис сбӕрӕг кодта, ома бухгалтерон хъуыддагӕй ӕппын рӕдыддзинад иу ран дӕр нӕй. Кусынц, фӕлӕ алы хъуыддагӕн дӕр бӕлвырдӕй ис гӕххӕтт. Нӕ гӕххӕтт у уырыссагау фыст акт, ӕмӕ кӕд искӕмӕ фарста ис, Табуафси, уӕд ын дзуапп ратдзынӕн. Уым нӕ къух бафыстам. Фондз азӕй фондз азмӕ. Зӕгъӕн и, ӕмӕ ӕхсӕз азмӕ хардз ӕрцыди 16 милуанмӕ ӕрдӕг куысты фӕдыл. Иминнӕ хъуыддагыл кӕм барӕвдауын хъӕуы ӕрыгон фӕсивӕд, йӕхи хорз чи равдисы, уыдонӕн. Ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕ. Бузныг. Исты фарстатӕ ис докладчикмӕ? Ӕвӕццӕгӕн, сфидар кӕнӕм уынаффӕ ацы фарстайы тыххӕй. Иннӕ доклады мӕнӕ Валера кӕй касти, уымӕн фӕссихор дзургӕ кӕндзыстӕм ӕмӕ йӕ постановлени райсдзыстӕм. Амӕн та сфидар кӕнӕм, цы отчет скодта контролон-ревизионон куыст къамис, ууыл хъӕлӕс кӕнӕм. Фидарӕй кӕнӕм? Стыр бузныг. Раныхасы бар куры Уататы Зелим. Бахатыр кӕнут, фарнон бадзурӕд. Мӕн, ӕвӕццӕгӕн, фӕстӕдӕр мӕ кӕд рауадз. Бузныг, Салам, бирӕ алы боныгӕс цӕут. Дзӕбӕх ут, цы хъуыдытӕ рахӕссӕм, уыдон куыд сыххӕст кӕнӕм, Хуыцауы ӕм арфӕ ракӕнӕм. Фӕлӕ мӕнӕ тӕккӕ загъта мӕ разӕй мызды тыххӕй, ӕмӕ 2 700 зӕгъы, фӕлӕ ӕз бахастон курдиат мӕ Ирыстоны хицаумӕ Сергеймӕ, Сергейы фыртмӕ, ӕмӕ афтӕ рауадис ӕмӕ скодта мӕнӕ 3 миллион ма сӕм бафтыдта, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕвзӕр нӕу уыцы хъуыддаг. Уӕдӕ иннӕ хабӕрттӕм дӕр мӕнӕ ӕртӕккӕ ацы хӕрзиуӕг дӕр, хӕрзиуджытӕй мӕнӕ хӕсты чи уыдонӕн, се ппӕтӕн дӕр иунӕг курдиат дӕр мӕнӕн ыздӕхт нӕма у. Мӕ кӕд ӕз исты хабӕрттӕ къухӕфты, уӕд кӕрӕдзи руаджы. Ӕмӕ хъуамӕ сымах дӕр зонат. Бузныг, кӕд ма мӕм радтой фӕстӕ ныхас барынмӕ истытӕ зӕгъдзынӕн. Дзӕбӕх ут. Бузныг. Дыууӕ сахаты бакуыстам, йе улӕфгӕ рӕстӕг райсӕм ӕмӕ иу сахатыл залмӕ хонӕм ногӕй. Табас. Антоний Дзегойты Юрий. Идарддӕр кӕнӕм мадта нӕ кусти хабар. Тренертӕмӕ рахезӕн докладти фӕдбӕл ма фиццаг дзурди барӕ дӕттӕн Чибирти Людвигӕн дзурди барӕ. Егас цӕрӕнбонтӕ бирӕ Аци иуӕндӕсӕм съезды делегаттӕй мӕнӕ ацӕргӕ ничи ис. Фыццаг съездӕй фӕстӕмӕ алы съездыл дӕр хайад чи райста ӕмӕ дзы фылдӕрӕй чи раныхас кодта, ахӕмтӕй. Дзырдтон-иу дуджы диссагдӕр фарстатыл. Ме студенттӕ азтӕ нӕ нымайгӕ, ныр ӕнусы цыппӕрӕм хай цӕрын Цӕгаты. Нуадӕны размӕцыд хъуыддӕгтӕ цин кӕнӕн зӕрдиагӕй. Уыдон бирӕ сты ӕмӕ сӕ нӕ нымайдзынӕн. Уыдон тыххӕй нӕ рахызтӕн ныхасмӕ. Мӕн фӕнды абон нӕм цы риссаг фарстатӕ фӕзынд ӕмӕ нӕ размӕ цӕуын чи къуылымпы кӕны, уыдон нӕ иу цалдӕры тыххӕй мӕ хъуыды зӕгъын. Мах стӕм ӕнӕсӕттон адӕм. Алчидӕр йӕхи ӕнхъӕлы пахуымпар. Иу иннӕйы зондыл нын у у сындзы хуызӕн. Къостайы Хуыцауы бӕрцӕвӕрӕн кӕнӕм ын стыр кад, фӕлӕ йын йӕ сӕйраг фӕдзӕхст кӕй не ххӕст кӕнӕм, уымӕ гӕсгӕ нӕм абон мидӕгӕй не хсӕн ӕдзӕллаг худинаджы хъуыддӕгтӕ сарӕх сты. Зондджын адӕм амыдтой, цалынмӕ исты зӕгъай кӕнӕ аразай, уӕдмӕ листӕг ахъуыды кӕн йӕ фӕстиуджытыл ӕмӕ уый фӕстӕ сараз хатдзӕг. Мӕдӕрвитон царды фӕндӕгтыл стыр райгуырӕн бӕстӕ ахӕм ӕдзӕллаг уавӕры никуы уӕд ныры хуызӕн. Абон хорз ӕвӕрд цӕуы, цӕуыдзӕн нӕ фидӕн нӕ сомбон. Хуыцау бахизӕд марӕм булӕмацы хӕст, уӕд хъыгагӕн нӕ кӕрон нӕма, хъыгагӕн йӕ кӕрон нӕма нӕ зыны. Тынг бӕззон бахаудта нӕ райгуырӕн Ирыстон дӕр. Цас ӕвзонг фӕсивӕд фӕцагъд Гуырдзы ӕмӕ Мӕхъӕлимӕ хъаугъаты. Абон та ноджы ӕдзӕллагдӕр уавӕры ныххаудтам. Алы бон дӕр нӕм ӕнамонд хабӕрттӕ хъуысы хӕсты быдырӕй. Нӕ демографион уавӕр у кӕуинаг. Нӕ диссаджы историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы ирон ӕвзагыл дзурджытӕ бонӕй-бон къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц. Ирон чиныг ничиуал кӕсы. Табу Хуыцауӕн, паддзахадон рауагъдад дӕр ногӕй нӕ фӕзындзӕн фидӕнмӕ. Йе ӕмӕ уыдӕттыл ӕртымбыл ӕмӕ аныхас кӕныны бӕсты нӕм диссӕгтӕ цӕуы. Не хсӕн фӕзындысты змӕнтджытӕ, зыгъуыммӕ зондылхӕсджытӕ, кӕцытӕ ивдзинадимӕ сидыны бӕсты абон ацы уӕззау тугкалӕн дуджы, хаххӕй кӕны ноджыдӕр ацы уӕззау тугкалӕн дуджы архайынц, цӕмӕй кӕрӕдзи ныхмӕ суӕм, кӕрӕдзийыл бафтӕм. Иу адӕм стӕм хъуырмонтӕ, иу гуп иронау. Нӕ Ирыстоны цардвӕндӕгтӕ нӕ кӕрӕдзийыл ӕфсӕн цӕгтӕй баст сты. Ӕз къуыдайраг дӕр дӕн, чысайнаг дӕр дӕн, дыгурон дӕр дӕн ӕмӕ ирон дӕр дӕн. Иу туг иустӕг стӕм ӕмӕ цин ӕмӕ нӕ цин ӕмӕ нӕ маст дӕр ӕмхуызонӕй дих кодтам ӕмӕ кӕнӕм. Банымай, банымайут ма кургонтӕ, цас хӕстӕгдзинад не хсӕн. Абоны дыгурӕтты зынгӕ хай нӕма Ирыстоны ирӕттӕ ӕмӕ хуссарӕгтӕ уыдысты. Уӕллагкомы цӕрджытӕ сӕ фылдӕрӕн нӕмадӕр сӕ ӕрчъитӕ Уӕлладжыры комы зӕронд хӕдзӕртты уӕлхӕдзӕртты сты. Дыгурон мыггаг туаллӕгтӕ йӕхӕдӕг Номоны кӕцӕй сты, сӕ фыдӕлтӕ уый. Дыгурон айлартӕ хорз зонынц Мамысоны ӕлвартӕй кӕй рацыдысты, уый, кӕй ралыгъдысты, уый. Хъесатӕ та захъхъайы. Ӕмӕ ахӕм цӕвиттонтӕ цас ӕмӕ цас ӕрхӕссӕн ис. Фордӕн бадзурӕд, мӕ каистӕй сӕ иу хай чысайнӕгтӕ сты, иннӕтӕ та дыгурӕттӕ. Кӕй фарс сӕ рахӕцон, кӕй сӕ фӕхицӕн кӕнон, кӕуыл дыууӕ ӕрдӕгӕй дӕр мӕн кадджын ӕмӕ ӕгъдауджын адӕм кӕй сты, тыххӕй. Мӕхӕдӕг ам фӕдӕн институт, мемӕ ирӕттӕ дӕр ахуыр кодтам ӕмӕ дыгурӕттӕ дӕр. Ӕмӕ сӕ не взӕрстон, чи сӕ чи уыд, иу адӕм стӕм, иу туг, иу стӕг. Ӕй хъуамӕ бамбарӕм. Ӕвӕццӕгӕн, Ӕвӕццӕгӕн, Дзанайты Фатимӕт уынгты цы ныхӕстӕ вӕййы, уыдоны алцы мыхуырмӕ уадзын не мбӕлы, йӕ газет айдӕны. Цӕвиттон, дзы ӕрхӕссынӕн газет мыхуыргонд газеты мыхуыргонд нӕ цӕрдын чи змӕнты, уыдонӕй сӕ иу Лазарты Миленайы провокацион хъуыдытӕй сӕ иу. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дзуры Милена, ирӕтты райгуырӕн бӕстӕ у ӕфцӕджы фале хуссары, ам цӕгаты уыдон та сты дыгурӕтты уазджытӕ. Иу ныхасӕй Милена сиды, сыстут ирӕттӕ ӕмӕ фӕлидзут ардыгӕй. Ӕмӕ цымыдисӕн, ӕцӕгӕй та куыд уыди ацы хъуыддагӕй. Ӕртӕдӕр цӕмӕн уыцы тӕтӕр-монгол куы рбабырстой, уӕд фыццаг сӕ разы фесты Ныгуылӕн Аланийы, абон Хъӕрӕсе ӕмӕ Черкесты республикӕ чи у, уыцы цӕрджыты хсӕн. Сирактӕ сӕ хуыдтой дыгурӕттӕ рагфыдӕлтӕ. Ӕрцыд тугкалӕн хӕст. Йӕ фӕстиуджытыл Владимир Кузнецов фыста: Мощная тюркская миграция предрешила судьбу дигорских алан при Кубани. Видимо, частично уничтоженных, частично оставшихся и ассимилированных, частично отнесенных на восток нынешнюю Дигорию. Тимур куыд цагъта дигорӕтты, уый ирдӕй ӕвдисы историон зарӕг Задалескы нана дӕр. Тугуарӕ ӕркодта, тугуарӕ ӕркодта, тъӕпӕн Дигорбӕл, тъӕпӕн Дигорбӕл. Ахсахъ Тимур ӕфсӕнцъух бортӕрхетӕй йӕ цъӕх будуртӕ ку батар ӕнцӕ, се знӕгти къохӕй тог лӕскъӕн кӕндзӕнӕ. Лӕсӕн кӕндзӕнӕ. Ацы тугкалон хӕсты фӕстӕ ма цы сывӕллӕттӕ баззад, уыдон историон зарӕджы хъайтар Задалескы нана ӕркодта Хурскӕсӕн Аланимӕ, Хурскӕсӕн Аланимӕ ирӕтты рагфыдӕлты ауӕзтӕ кӕй хуыдтой, уыдон зӕхмӕ, ома абоны Цӕгат Ирыстоны. Цӕй цы бакӕнӕм, ме нӕзонгӕ Милена, чи нӕ фӕлидза Ирыстонӕй, ды ӕви ӕз? Задалескы, ома Аланты нана, цы стыр хъӕбатырдзинад сарӕзта, уый тыххӕй та йын Цӕвӕджхъӕуы цыртдзӕвӕн сывӕрыны дзырдтаг хъуамӕ ма уа. Мӕнӕ мах цӕттӕ кӕнӕм берӕ нӕуӕг энциклопедия хуыйны Аланты энциклопедиямӕ. Уым уыцы Задалескы кӕнӕ Аланты Ланайы тынг дзӕбӕх фыст ӕрцӕудзӕни йӕ нывимӕ афтӕмӕй. Мӕн дисы ӕфтауы абоны бон дӕр, не хсӕнӕй иу зондджын лӕг куы нӕ разынди, Миленӕн йӕ рӕдыд чи бамбарын кодтаид. Цӕмӕн нӕ уыд гӕнӕн ацы ирон театры сценӕйӕ ӕрмӕст дыууӕ дыууӕрдыгӕй ӕрмӕст дыгурӕттӕн салам цы профессор лӕвӕрдта, уымӕн исчи хицауадӕй йӕ ных бакъуырдтаид. Мӕн ардыгӕй дзырдта. Мӕхӕдӕг амыдта Е ӕмӕ нӕ афтӕмӕй абон дыууӕ дихы чи кӕны, уыдон сты нӕ адӕмы цыфыддӕр знӕгтӕ ӕмӕ сыл хъуыды бакӕнын хъӕуы. Украинӕгты ӕмӕ уырыссӕгты хсӕн цы стыр трагеди ӕрцыд, уымӕй хӕццӕгтӕ цӕмӕн нал уыдзӕн нӕхицӕн, фӕлтау кӕнынмӕ сӕ хъавы. Дзырдтаг скодтам ирон ӕвзаджы проблемӕ. Паддзахадон ӕвзаг кӕмӕн ис, уыдонӕй сӕ фылдӕрӕн ис диалекттӕ ӕмӕ ныхасы здӕхтытӕ. Бирӕ адӕмтӕ ис ирон адӕмы ӕвзаджы уавӕр кӕмӕн ис, абарӕн ахӕм ӕвзӕгтӕ. Сисӕн ӕввахсдӕр нӕм чи цӕры, уыдонӕй дыууӕйы, гуырдзы ӕмӕ уырысы. Гуырдзиаг ӕвзаджы ис цыппӕрдӕс диалекты. Сегасӕй стырдӕртӕ сты фондз мӕхӕгонӕй сӕ иу фыццаг мегрелтӕ кӕй хонынц, ӕви ахӕм ахӕм анекдоты хуызӕн ныхӕстӕ цӕуы, Мегрел, дам, Мӕскуымӕ ӕрцыдис ӕмӕ уазӕгдоны къам йӕхи ныффыста, банкетӕ йедзаг кӕны. Мӕ дзы ныффыста националист кӕм иу ныффыста высший сорт грузин. Фӕлӕ Мегрелаг ӕвзаг йӕ бынаты, фӕлӕ ӕндӕрӕй, фӕлӕ Гуырдзыстоны адӕм, фӕлӕ паддзахадон ӕвзагӕй равзӕрстой мегрелаг ӕвзаг нӕ, фӕлӕ Чъавчъавадзе ӕмӕ Цъересели цы взагыл фыстой ӕмӕ адӕмы фылдӕр хай цы взагыл дзырдтой, уый Картли, Картли мӕн ацы ӕулон ӕвзаг. Уырыссаг ӕвзаджы дӕр бирӕ диалекттӕ ис. Зӕронд словайнаг студенттӕ ахуыр дӕр кӕнынц, фӕлӕ паддзахадон ӕвзагӕн равзӕрстой литературӕ фылдӕр кӕуыл ис, адӕмӕн сӕ фылдӕр цы взагыл дзурынц, уый Пушкины взаг. Махмӕ та куыд уыди фарста. Мин фарасты дыууын цыппӕрӕм азы культурӕ ӕмӕ ахуырады фарстаты фӕдыл уагъд ӕрцыди Цӕгат ӕмӕ Хуссары Ирыстоны баиугонд съезд. Съезды уынаффӕ рахаста, цӕмӕй паддзахадон ӕвзагыл ӕвзӕрст ӕрцӕуа Къоста ӕмӕ ӕнӕмӕлгӕ йӕ ӕнӕмӕлгӕ уацмысы кӕуыл фыста ӕмӕ ирон адӕмӕн фылдӕр хай кӕуыл дзырдта, уый ирон диалект. Теперь Александр ныффыста единый литературный язык для всех ветвей осетинского народа, то есть и для иронцев, и для дигорцев, и для чесанцев, и туалцев и так далее. Ӕмӕ диссӕгтӕ. Нӕ сомыгӕнӕн интеллигенцийы минӕвӕрттӕ ӕппӕт ирон адӕмон съездыл цы бындурон тӕрхон рахастой, уый абон былысчъилтӕ ревизи кӕнын схъавыдысты, ревизи кӕнын схъавыдысты уыцы дуджы лӕгау-лӕгтӕн сума кӕнынӕн дӕр чи нӕ баззади, ахӕмтӕ. Дыгурон ӕвзаг диалект чи нӕ хоны, фӕлӕ ӕвзаг уыдон рӕдийынц. Фыццагдӕр дыгурон ӕвзаг диалект кӕй у, уый нӕ уыдаид. Фыццагдӕр дыгурон ӕвзаг диалект куы нӕ уыдаид, уӕд ыл дыгурон профессор Дзӕнӕты бадинаг Исаты Мӕхӕмӕт ӕнӕхъӕн монографи нӕ ныффыстаид «Дигорский диалект осетинского языка». Байхъусӕм ма нӕ иннӕ дзӕнӕты бадинаг Абайты Васомӕ дӕр. Осетинский литературный язык, создателем которого является народный поэт Осетин Густав Эдагуров, стоит на надежном и верном пути к дальнейшему развитию и расцвету. Он строится на базе иронского диалекта. Дигорский диалект является вторым наряду с иронским. С иронским диалектом, основным диалектом осетинского языка и так далее. Ӕмӕ ма ноджы иу дӕнцӕг. Дыууӕ мины дыккӕгӕм азы, 2 азы размӕ Уӕрӕсейы наукон академийы бын ӕвзагзонынады институт, Институт языкознания Российской академии наук рауагъта чиныг Уӕрӕсейы адӕмты ӕвзӕгтӕ. Ӕмӕ уыцы ран ирон ӕвзаджы тыххӕй фыст ис 26 фарсыл афтӕ кӕсӕм. Согласно данным лексико-статистики, 92% совпадений в базовой лексике между иронским и дигорским, что характерно для диалектов, для диалектов одного языка. Зӕгъӕн, афтӕ чи дзуры дыууӕ диалекты дӕр паддзахадон, уый, уый тынг рӕдийы, нӕ хъуыды кӕны йӕ фӕстиуджытыл. Ӕрмӕст иу цӕвиттон. Югославийы хицӕн паддзахад куы уыди, уӕд уӕд уыди хицӕн паддзахад куы уыд, уӕд уыдис иу паддзахадон ӕвзаг, сербо-хорватаг ӕвзаг. Куы ныппырх, уӕд ыл алчидӕр йӕхицӕн хицӕн паддзахадон ӕвзӕгтӕ сарӕзта. Сербӕгтӕ сербаг ӕвзаг, хорватӕгтӕ хорватаг, черногортӕ черногораг, словентӕ словентӕ, босниӕгтӕ босниӕгтӕ. Е ӕмӕ афтӕ ӕвзӕгтӕ куыд ныддихтӕ сты, афтӕ адӕм адӕмтӕ сты адӕм, афтӕ ныддихтӕ сты адӕм сӕхӕдӕг дӕр, уый алчидӕр йӕхӕдӕг ӕвӕры. Фӕзыны фарст, дыгурон ӕвзаг диалект кӕй у, уый хъыгдары ӕвзаджы райрӕзтӕн. Хуыцау бахизӕд ӕмӕ фесӕфа. Гуырысхойаг хъуамӕ ма макӕмӕн уа, макӕмӕн уа. Дыгурон ӕвзаг дӕр у нӕ нацийы хъӕздыгдӕртӕй, хъӕздыгдзинӕдтӕй сӕ иу. Куыд хъуыстон, афтӕмӕй йӕм раздӕр, раздӕр йӕ цӕст афтӕ хорз нывыл нывылӕн нӕ кастысты раздӕр, куыд фехъуыстон, уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ абон мӕнмӕ гӕсгӕ Илья алы фадӕттӕ, ис ын алы фадӕттӕ дӕр. Йӕ дарддӕры рӕзтӕн, йӕ фӕхъуста дӕр ис хицауады рдыгӕй дӕр. Абон цӕуынц газет Дигора, журнал Ираф, кусы Дигорон театр, Дыгуронау цӕуынц чингуытӕ, ис дыгуронау радио-телеуынады ралӕвӕрдтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕ. Кӕд ма исты хъыгдары нӕ иумиаг аудинаг дыгурон ӕвзагы райрӕзтӕн, уӕд уыдон дӕр аиварс кӕнын фӕстӕ ӕмӕ йын саразын хъӕуы алы фадӕттӕ, цӕмӕй дарддӕр рӕза. Дис мӕм кӕсы, Гыццыл бамбарӕн у, иу паддзахадон ӕвзаг адӕмы иумӕ кӕй кӕны, дыууӕ, ӕртӕ паддзахадон ӕвзӕгтӕ та сӕ кӕрӕдзийыл кӕй ардауы, адӕммӕ адӕмы дихтӕ кӕй кӕны, кӕрӕдзийыл сӕ иппӕрд кӕй кӕны, уыцы хабар. Уый бамбарын афтӕ тыхджын зын у. Людвиг Алексеевич, регламент. Дыууӕ минуты кӕдгӕнӕн и. Дзургӕ, дзургӕ. Ацы взагыл ӕмӕ сабырӕн ӕмӕ сабыр кӕнӕм нӕхи, ӕргомдӕр ӕрбалӕууӕм кӕрӕдзи фарсмӕ. Ацы зын ӕмӕ тугкалӕн дуджы, тӕссаг дуджы ӕнӕхъӕлӕбайӕ бауромӕм, бауынаффӕ кӕнӕм ирон ӕвзаджы тӕссаг уавӕрыл тӕссаг ӕвзагӕй тӕссаг уавӕрӕй куыд ракӕнӕм, ууыл дӕр бирӕ фыстӕг ис афтӕ, ӕмӕ ууыл ирон чиныджы хъысмӕтыл нӕ демографион критикон ситуацийыл ахӕм цавӕр ӕгъдауӕй баныхас кӕнӕм. Ацы вазыгджын фарстытӕ царды ауадзыны тыххӕй махӕн ис хицауады рдыгӕй мӕнмӕ хицауадӕй дарддӕр мӕнӕ абон цы съезды бадӕм, уыцы ӕппӕтдунеон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы ирон ӕхсӕнадон уагдоны стыр ныхас. Ӕмӕ ӕрбалӕууӕм ацы съезды цы кусӕн орган равзарӕм, уый алыварс. Сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууӕм ӕмӕ иумӕ цавӕр ныхасӕй аскъуыддзаг кӕнӕм нӕ риссаг фарстытӕ. Зӕгъынмӕ зондыл кӕсджытӕ бирӕ не сты, ис дзы алы ӕрдыгӕй фарстӕ. Фӕлӕ сӕ куы нӕ бауромӕм, рӕстӕгыл сӕ ных сын куы нӕ бакъуырӕм, уӕд сӕ фарсхӕцджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзысты ӕмӕ нӕ сомбоны, нӕ сомбон та катайагӕй катайагдӕр. Ацы тӕссаг дунейы дунеон уавӕры чысыл адӕм кӕрӕдзи фарсмӕ куы нӕ ӕрбалӕууой, уӕд сӕ кӕрон цӕуы сӕфтмӕ. Ӕмӕ ацы, ӕмӕ ацы хъуыддаг лӕмбынӕгдӕрӕй бамбарын нӕ хъӕуы махӕй алкӕй дӕр. Егас цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд съезды делегаттӕ ӕмӕ ӕрхонгӕ уазджытӕ. Стыр Хуыцаумӕ тӕхгӕнӕг Уастырджы ахъаз фӕкӕнӕд нӕ съездӕн, нӕ съезды цы уынаффӕтӕ рахӕссӕм, цӕмӕй уыдон царды ацӕуой ӕмӕ нӕ райгуырӕн бирӕнацион Ирыстон кадджындӕр фӕндӕгтыл цы цӕуа, размӕ йӕ амондджын сомбонмӕ уый амондӕн Хуыцау радта. Стыр бузныг! Еу реплика зӕгъдзӕнӕн Людвиг Алексеевич хестӕрлӕгӕй фал по-моему, такая тема какая-то Урсагавой должна, это больше для научной дискуссии, наверное, тема, которую надо действительно рассмотреть. Бадзурдибара хъӕбӕр корун, хъӕбӕр минкъий рӕстӕг нин ес. Ами ма уодзӕй мероприятие, ма цӕмӕй фӕууӕн дууӕ сахаттемӕ. Ма регламенттӕй куд нӕ хезӕн, е уотӕ бакӕнӕн. Фондз минути загътан, уӕд ӕй еубал ниллух кӕнӕн. Дуккаг иуазӕг еуеми ка сӕргълӕууӕгӕй ка лӕууй, нӕ адӕми хатти ӕмбурдӕн. Садриддин Кусати Абаш. Бон хорз, Турчы цӕрӕг ирон адӕмы номыл уын зӕрдиаг саламтӕ зӕгъын. Ӕхсӕз азы дӕр амыдтӕн ӕмӕ цыдӕр радзырдтон, уфтӕ бавналын кӕнон мӕ ныхас иу хатт дӕр ма кӕд чи стыхсыди, уыдон тыххӕн. Иу лӕг, дам, иу ран иу ӕмбырдмӕ дзуринаг уыди, цыдӕртӕ зӕгъинаг уыди. Мӕн ныффыста, цыдӕр дзуринаг уыди, донгон гӕххӕтт. Мӕ рад уымӕ куы рцыди, уӕд разди мӕ радзуринаг, цыдӕртӕ зӕгъинаг мӕ гӕххӕтты фесӕфтай. Уӕд ам зӕгъы, уымӕн адӕм, ныронг цы дзуринаг уыдтон, уыдон Хуыцаумӕ зыдтам, районы Хуыцау зоны, зӕгъгӕ. Ӕз цы дзуринаг дӕн, уый зонын, мӕхӕдӕг дӕр зонын, Хуыцау дӕр зоны. Турчы цӕрӕм, дыууиссӕдз мин адӕм стӕм, уфтӕ зӕгъынц, фӕлӕ бӕлвырд ничи нӕ банымадта абони, абоны цас стӕм, уый. Ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ та ардыгӕй 160 раздӕр аздысты. Ӕмӕ Хуыцауӕн табу, нырма не взаг абонион хъахъхъӕнын бафӕрӕзтам, фӕлӕ амӕй фӕстӕмӕ цал азмӕ ахӕсдзӕни, уый нӕ зонын, уымӕн ӕмӕ махӕн дӕр нӕ хъуыддаг зын у, нӕ фӕсивӕдмӕ, нӕ интернеты архайынц, фӕлӕ уӕддӕр архайӕм ӕхсӕнады, нӕ фадат цас у, уыйас. Ма уӕд тыхсын кӕнон, нӕ хъуыды цӕуылты архайын, уыдон иугай-иугай нымайын мӕн нӕ кӕсы бирӕ замана сцени, уый тыххӕн нӕ ныхас цыбырӕй алыг кӕнинаг дӕн, фӕлӕ съездмӕ цӕуинаг куы уыдыстӕм, уӕд махӕн афтӕ вӕййы, диаспорӕйы чи цӕры, уыдонӕн бонтӕ нымайын баналӕн 10 адӕймагӕй ӕрбацыдыстӕм ардӕм. Ныр иу мӕнӕн дӕн арфӕкӕнинаг дӕн Бибилты Анатолий хӕсты быдыри ӕмӕ Тох кӕнынц нӕ лӕппутӕ ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕнт, нӕ фӕсивӕд, нӕ хъӕбултӕ сӕ хӕдзӕртты хӕст иу бон раздӕр фӕуӕнт, дунейы ӕмӕ Ирыстоны сабырдзинад уӕнт ӕмӕ нӕ лӕппутӕ дзӕбӕхӕй, ӕнӕнизӕй, ӕнӕфыдбылызӕй сӕ хӕдзӕртты сӕмбӕлой. Архайӕм, нӕ фӕсивӕд дӕр сӕ фыдӕлты бӕсты зоной, ма ферох кӕной, зӕгъгӕ, ӕмӕ Турчы 4-5 миллион кавказаг адӕймаг ис, адыгетӕ, абхазтӕ, чечейнӕгтӕ, дагестайнӕгтӕ. Ӕмӕ абоны онг ансамбл, уыдонӕн дӕр бирӕ ансамблтӕ ис. Сӕ фыдӕлты бӕстӕм иу дӕр ма ӕрвиты нӕ бафӕрста, фӕлӕ Ирыстонӕй мах фӕсивӕд бахуыдтой, фӕхабар кодтой мӕ иу цалдӕр мӕй раздӕр нӕ фӕсивӕд ансамбл Барс ам уыди ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй ӕрбацыдысты, бирӕ бауарзтой. Уон уый тыххӕн дӕр Ирыстоны адӕмӕн зӕрдиаг арфӕтӕ кӕнын. Иу гыццыл фӕстӕ уӕдӕ абон фӕбинаг у Ванел, съезд. Мӕ цыдӕр зӕгъинаг дӕн, амӕй раздӕр дӕр ацы ныхасы загътон. Уӕд та мӕнӕ Кучиты Руслан стыр ныхасы сӕргълӕууӕг уыди. Мӕ афтӕ загътон, ныр иу адӕймаг мӕ йе мбӕлттӕ сбӕрӕг кӕнинаг стӕм, уый фӕстӕ ацӕуинаг стӕм нӕ хӕдзӕрттӕм. Ӕмӕ алы цыппӕты уыдонӕй хъахъхъӕнинаг стӕм. Ныр та мӕнӕ Зӕрин уым бады, цас фӕцархайдта, уый ис мӕхӕдӕг дзӕбӕх зоны, йӕ лӕггагдзинӕдтӕ зоны. Ныр та ног чидӕртӕ сбӕрӕг кӕнинаг стӕм, фӕлӕ сымахӕй уый курынмӕ уыдоны куы сбӕрӕг кӕнӕм, уый фӕстӕ хъуамӕ ацӕут мӕ йӕ фарсмӕ лӕут, мӕ зӕгъут, мӕ фӕллой уӕ кӕд хъӕуы, уӕд уӕ фарсмӕ дӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мах та афтӕ кӕнӕм ӕмӕ дардӕй кӕсӕм ӕмӕ интернеты фыссӕм, ай цӕуылнӕ бакодта, ай цӕуылнӕ ӕрхъуыды кодта, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый раст нӕу, уымӕн ӕмӕ уыцы цалдӕр адӕймагы фӕллойӕ мах проблемӕтӕ не сраст уыдзӕни. Хъуамӕ иууыл иумӕ архайӕм, сӕ фарсмӕ ӕрлӕууӕм, хицау лӕууӕм хъуыддагыл мах дӕр, ӕмӕ Хуыцау дӕр куы баххуыс кӕна, уӕд хъуыддаг размӕ рацӕудзӕни, не сраст кӕндзыстӕм. Фӕлӕ дардӕй кӕс ӕмӕ хъаст кӕн, цъыф ӕппар, уый раст хъуыддаг нӕу, уый не ппӕт дӕр зонӕм, фӕлӕ нӕ ивӕм уыцы хъуыдыйы ӕмӕ дардӕй дардӕй дардмӕ кӕсгӕйӕ тӕ кӕнӕм, ӕфсонтӕ агурӕм, аххосджын кӕнӕм. Не ппӕт дӕр зонӕм, бирӕ проблемӕтӕ нын ис, раздӕр та ӕвзаг. Еныр ацы залы уӕс адӕм ис, а иу ран дӕр ма загътон, зӕгъон, еныр куы бафӕрсӕм, уе ппӕты дӕр Ирыстоны ӕппӕты проблемӕтӕ циу, зӕгъгӕ, уӕд иутӕ зӕгъдзысты хӕст, иутӕ зӕгъдзысты экономик криз, иутӕ зӕгъдзысты пенси ӕхца фаг нӕ кӕны, иутӕ зӕгъдзысты куысты бынӕттӕ бирӕ нӕ, фӕсивӕд ӕндӕр стыр горӕттӕм цӕуы. Афтӕ бирӕ цыдӕртӕ, фӕндӕгтӕ асфальтыл чи нӕ ры, ахӕмты ныхӕстӕ дӕр ма фехъусдзыстӕм. Адон иууылдӕр раст сты. Фӕлӕ адон иууылдӕр абоны проблемӕтӕ сты. Чи зоны, ӕртӕ аз фӕстӕ, цыппар аз фӕстӕ цард куыд уыдзӕни, хӕст дӕр фӕуыдзӕни, экономи дӕр сраст уыдзӕни, куысты бынӕттӕ дӕр уыдзӕни. Адонӕн сраст кӕныны амал ис, сраст кӕнын фӕстӕмӕ. Фӕлӕ ӕвзагӕн фӕстӕмӕ сраст кӕныны амал нӕй. Мӕ ӕвзаг сӕфт фесӕфинаг у, афтӕ куы цӕуа, уӕд ӕрхъуыды ма кӕнут, 20 аз фӕстӕ, дӕсымӕ 20 аз фӕстӕ куыд уинаг стӕм. Иунӕг ӕвзаг сӕфтыл нӕ уыдзӕни. Ӕвзаг куы фесӕфа, уӕд йемӕ ӕгъдау ӕндӕр дӕр аласдзӕни. Мӕнӕн ном дӕр ма нӕ уыдзӕни. Ӕмӕ хойы курын ӕмӕ ӕппӕты раздӕр, ӕппӕты раздӕр ӕвзаг ма фесӕфа, зӕгъгӕ, хъуамӕ бирӕ архайын хъӕуы. Ныр иу дуканимӕ бацӕуӕм мах дӕр. Мӕ фӕрсӕй-фӕрстӕм дыууӕ адӕймаг кусынц, иу аптекӕ, ӕндӕр. Ӕмӕ дыууӕ дӕр ирон махон. Ӕмӕ кӕрӕдзимӕ уырыссагау дзурынц. Уырыссаг ӕвзаг зонын хъӕуы, дзӕбӕхдӕрӕй дзурынц, дзурӕд адӕм, уымӕн чи цы зӕгъинаг у. Фӕлӕ ӕвзаг кӕд дыууӕ дӕр ирон стут ӕмӕ фӕрсӕй-фӕрстӕм кусут, уӕд цӕмӕн уырыссаг ӕвзагӕй дзурут? Мӕнӕн нӕ уынут не взаг сӕфыл нымад уинаг у ЮНЕСКО-мӕ гӕсгӕ фӕндзай аз фӕстӕ. Мӕ ууыл тынг архайын хъӕуы. Ам иу адӕймаг ӕз мӕхӕдӕг дӕр куы фӕрынчын уон инфарктӕй ӕндӕр, уӕд иууыл ӕвзоргӕ фӕкӕндзысты, баххуыс ын кӕнӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ не взаг сӕфгӕ кӕны. Ӕмӕ хъуамӕ не ппӕт дӕр цы нын хауы, ууыл архайӕм, не взаг. ма фесӕфа. Ӕмӕ цы дзуры, сымах цы кӕнут, зӕгъгӕ, кӕд зӕгъут, уӕд ахӕм фарста дӕр уыдзӕни, фӕлӕ уый раст нӕу, уымӕн ӕмӕ куыд нын зӕгъӕм, рагон куыд загътон, афтӕ дыууиссӕдз мин стӕм. Мах бынтон сӕфтыл куы нымайӕм, Турчы куы зӕгъой, иу заман ам дӕр ирӕттӕ царди, зӕгъгӕ, уӕддӕр ницы, уымӕн ӕмӕ бирӕ не стӕм. Фӕлӕ ацы ран Ирыстон ис, уӕд ма ӕвзаг ам уыдзӕни, мах ууыл ууӕндӕм. Ӕмӕ ӕвзагыл архайын хъӕуы, кӕй мӕм байхъуыстат, уый тыххӕй мын стыр бузныг. Егача ма иу хатт хъӕбӕр корун регламент кай уомӕ вагъоста ретуй туххӕй рӕстӕг дин хъӕбӕр минкъий Дзурдибара Хуссар Иристони президент ка адтӕй раздӕр, нур ба хӕстонти разамонӕгӕй тугъд кӕми цӕуй, уоми Бибилти Анатолийӕн дзурдибарӕ. Нӕ фӕрзын хистӕртӕ хорз адӕм, ирон адӕм фарон базурӕд. Фӕччӕудӕр мӕ раныхас баст у, ӕмӕ цыдӕриддӕр Ирыстоны фӕсивӕд тох кӕн абон хӕсты быдыры, Ӕвдуны ныхасӕн Ӕвдуны ныхасмӕ фӕнды, ӕмӕ йӕ фехъусӕд, ома абон тохы быдыры Ирыстоны гуырдтӕ куыд ӕмбаст сты, кӕрӕдзи куыд ӕмбарынц, кӕрӕдзийӕн куыд ӕххуыс кӕнынц, афтӕ ӕгас Ирыстон адӕм кӕрӕдзи сӕмбарой, кӕрӕдзийӕн сӕххуыс кӕной ӕмӕ сӕ фарстатӕ дӕйын байдайы, ӕдон сабырӕй ӕгъдауыл сыскъуыддзаг кӕнын ӕфсамонд дунескӕнӕг Хуыцау балӕвар Дыккаг уый, ӕмӕ зӕгъын чафтӕн, ома ам Ирыстоны нӕ дихгӕнгӕ хуссарварс у, сӕгатварс у, ирон лӕппу уырыссаг ӕви ӕндӕр нацийӕ. Зӕгъын, ома уӕ зӕрдӕ ма хсайӕд, сӕсгомджынӕй тох кӕнӕм Ирыстоны ном, ирон адӕмы ном дӕлӕмӕ не руадздзыстӕм. Ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, Стӕй низгӕ дӕр кӕнынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ирон ӕфсӕддонтӕ, ирон хъайтартӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл нымад сты Уӕрӕсе ӕфсады. Министрӕй райдай ӕмӕ быдыры шы командиртӕй, хӕсты быдыры шы командиртӕй ӕвдонӕй фӕу, кӕдӕмфӕнды ма басу, кӕимӕфӕнды ма ныхас кӕн, алчидӕр дын зӕгъдзӕн, Ирыстоны хъӕбатыртӕ сӕхи куыд уынын кӕнынц, уый. Ой, ӕвӕццӕгӕн махӕн алкӕмӕн дӕр дӕтты бар цӕмӕй сӕрбӕрзондӕн, дӕтты бар цӕмӕй хъӕрӕй нӕ ныхас дзурӕм, ӕмӕ дӕтты бар, цӕмӕй сын стыр бузныг зӕгъӕм, ӕфсыном уӕлӕмӕ чи кӕны, ӕфсы фӕсивӕдӕн. Абон стыр бон у, уый тыххӕй мӕ стыр ӕмбырд у, ирон адӕмы ӕмбырд у. Ӕмӕ ма ис дыууӕ бӕрӕгбон абон, иу политикон, иннӕ та хӕстон. Ам, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ адӕм ис, кӕцытӕ сты партия Единая Россия-йы. Абон дыууӕ мин фыццӕгӕм азы сырӕзт парти Единая Россия кӕсы ӕппӕт Уӕрӕсе адӕмы ӕмбырд кӕны ӕмӕ уынын кӕны иудзинад куыд хъуамӕ уый. Дыккаг та абон у Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты йӕхи чи равдыста, куыд ӕфсӕддон Георгий Константинович Жуковы бӕрӕгбон. Сӕмӕ зӕгъын. Ӕрӕджы та уыдис Плиты Иссӕ Алыксандры гуырӕнбон. Сӕмӕ зӕгъын уый. Абон политикӕйы дӕр ӕмӕ хӕсты хъуыддагы дӕр мах иумӕ куыннӕ уӕм, уӕд нӕдӕр политикӕйы, нӕдӕр хӕсты быдырыл махӕн размӕзыджинад нӕ уыди. Кӕрӕдзимӕ баст сты ацы дыууӕ хъуыддаг. Бирӕ хатт лӕг фехъусын байдайы, лӕмӕгъ фсад нын нӕй, мах ма адӕм сӕмӕхъуымӕ ӕххуыс кӕнӕм, ӕфсадӕн нӕ. Раст нӕу уый тыххӕй мӕ ӕфсад ӕмӕ адӕм алыхатт дӕр уыдысты иумӕ. Фыдыбӕстӕйон хӕсты уартӕ Плион Хуссар Ирыстоны Рукъы хъӕуӕй ӕрвыста цъындатӕ хӕсты быдырмӕ. Уый тыххӕй мӕ йеуӕд дӕр ӕмӕ абон дӕр дуне адӕм ӕмбарынц, иудзинад кӕй у баст уӕлахиздзинадыл, ӕндӕр гӕнӕн ын нӕй, нӕуӕджы ӕндӕр хуызӕн. Мӕн кӕй зӕгъын ӕй фӕнды, стыр бузныг фӕнды зӕгъын, абон хӕсты быдырӕн чи ххуыс кӕны, уыдонӕн иууылдӕр. Стыр хъусдард ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Цӕгат Ирыстоны разамонадӕй нӕ отрядтӕн, нӕ батальонтӕн. Стыр ӕххуыс кӕны мӕн ам чи бады ирынтӕккӕ нӕ президиумы, Уаттаты Зелим кӕсы кӕсы йӕ хъус дары гӕнӕн и зӕгъӕн алы адӕймагмӕ дӕр. Ӕмӕ иу уысм дӕр нӕ дызӕрдыг кӕнын ууыл, ӕмӕ дарддӕр шы бынаты ис, шы бынат ын радтой, афтӕ Хуссар Ирыстон, Цӕгат Ирыстоны хистӕр иууылдӕр иумӕ архайджыстӕм, цӕмӕй уӕлахизынад тагъддӕр нӕ къухы бафта. Куыннӕ зӕгъон, бузныг мӕнӕ ахӕм бады Самарайӕ Не мзӕххон Хуыгаты Ростик кӕсы 2000 дыккӕгӕм азӕй алы хатт дӕр ссарын байдайы, бакӕсын байдайы, шы ххуыс хъӕуы, шы фӕкӕсын хъӕуы лӕппутӕн ӕмӕ сын алы хатт дӕр шы хъӕуы конкретон ӕгъдауӕй, уый сын ӕрласын байдайы. Ӕвсы адӕмы номӕй, Сергей Ивановичы номӕй, Зелим Махарбеговичы номӕй, Росси Герасовичы номӕй хатыр мын бакӕнӕд, кӕд бирӕ кӕйдӕрты нӕ загътон, кӕстӕр хуыз кӕнынч, алкӕмӕн дӕр стыр бузныг журын, хӕсты быдыры шы хъӕбатыр лӕппутӕ ис, уыдон номӕй, мӕхи номӕй, ноджы уын фылдӕр бантысӕд, ноджы фылдӕр уӕ бон суа ххуыс кӕнын, ӕфсамондын дунейы скӕнӕг Регламенты кой кӕнут, мӕвӕрджыгӕн хъӕуы хӕссын регламентыл уый тыххӕй мӕ нырма бирӕ адӕм хъуамӕ разурой. Фӕлӕ цӕмӕй Ирыстон размӕ ссӕуа, цӕмӕй ирон адӕм сӕгӕй дӕр иумӕ уой, Уый тыххӕй Хуссар Ирыстон хъуамӕ уа Уӕрӕсе сконды. Нӕй гӕнӕн ӕмӕ нӕй гӕнӕн ӕмӕ иу адӕм дихгонд уой ӕмӕ журӕн иудзинадыл. Уый гӕнӕн нӕй. Цалынмӕ Хуссар Ирыстон, Цӕгат Ирыстон ма баиу уой, уӕдмӕ, хъыгагӕн, зӕгъӕм афтӕ, хъӕрӕйы ирӕттӕ ӕнгом стӕм, ирӕттӕ иумӕ стӕм, ирӕттӕ кӕрӕдзи ӕмбарӕм, уый нӕ уыди. Ницы хуызон, нӕ йын гӕнӕн уӕвын. Мӕ дунейы скӕнӕг ус амонд раттӕд, ӕмӕ Ирыстон, Хуссар Ирыстон, Цӕгат Ирыстон рӕхджы шы баиу уой, сӕ фӕндаг, сӕ сомбон иумӕ саразой, ӕмӕ хӕвсы сомбоны тых суа ӕфсӕрмон дунейы скӕнӕг хуыцау Абон уартӕ Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы Дзугаты Сталин шы загъта, уый ахсджиаг у абон дӕр. Ӕмӕ куы ратӕлмац кӕнай ирон ӕвзагмӕ, уӕд уый уайы афтӕ. Рӕсинад у мах, знаг дӕрӕн ӕрсӕвджин. Уӕлахиздзинад уыджен немӕ. Бӕрӕгбоны хуыздӕр уӕд ноджыдӕр мӕнӕ хӕссы уамел, хӕссы ӕмбырд. Стыр хайад срайса ирон адӕмы иудзинады, хӕсомон та махӕй алкӕй дӕр уӕд. Бузныг. Дзурди барӕ ес Козлати Хаджимурадӕн. Иристони пусулмӕнтти разамонӕг. Уарз адӕм бонварс. Арфӕ уин кӕнун алкӕмӕн дӕр дзӕбӕх минутӕ. Фиццагидӕр ирон куд бакӕнун бакӕнун. Анатолий, махӕй мӕнӕ ирон съездӕй алли адӕймагӕн дӕр арфӕ ракӕнӕ дӕ кай, ечи биччол кӕнун. Нӕ сӕр бӕрзонд дарӕн, лӕдӕрӕн инӕн, ема нӕ зӕрдӕ рохс кӕнуй. Сӕ цӕрӕнбон берӕ. Вера надзордзӕн Юрик для лимита, для регламента еу хабар кӕнун. Мӕнӕ нӕ унаффӕ ке хӕссӕн, уой медӕги финстӕй паддзахади размӕ ӕгъдау финст куд ӕрцӕуа Конституций, уобӕл. Мӕйбӕл зӕгъун уӕхӕн загъд. Ӕгъдау чи а медӕг чи, а басӕ чи кӕронмӕ нӕ лӕдӕрун. Алли адӕймаг дӕр лӕдӕруй ӕгъдау ӕхе куд фӕндуй, уотӕ. Ма фиццагидӕр ӕвӕджи медӕги стыр ныхасы группа скӕнун гъӕуй ма си гъдау кай, уой не финсун гъӕуй. Конкретно в пяти позициях гъдау чи, уой фӕсте байбал сагъд кӕнджан. Хуцау, Хуцаун табу ами дессаги адӕм рабудтӕнцӕ. Чи президиумӕ, чи мӕнӕ залӕй ӕвзӕрст адӕм. Ема ба цӕрӕнбон берӕ уод. Гъдау хъӕбӕр нӕ фӕндуй гъдауи кой кӕнун, хъӕбӕр нӕ фӕндуй гъдау хӕссун. Имӕ давай баллӕрӕн куд ӕй чи ӕма гъдау чи. Еума хабар зӕгъдзӕн, ирон адӕм ку фӕдзӕгъунцӕ цалдӕр дини нӕмӕ ма гӕвӕджи кӕрей уой туххӕй нӕлдӕрӕн. Раст нӕ ечи загъд. Алли дини медӕг дӕр ес ӕгъдау, алли мидӕг дӕр. Алли чи дин хӕссай, уой гъӕу кӕнай, уӕд ду ирон ӕгъдаумӕ хауис. Ӕгъдау еуӕй, ема алли адӕймаг ӕгъдау куд хӕсса, нечи ӕгъдау нӕма уодзӕй алкӕддӕр. Ема Хуцауи уӕхӕн хъаурӕ раттӕд, уӕхӕн амонд раттӕд. Еу дзагъд ма зӕгъун, ирон адӕм фӕкковунцӕ, берӕ фӕкковунцӕ. Ма уӕ зӕрдӕмӕ раходӕт, ковгӕ кӕнайтӕ Хуцаумӕ. От уӕ Хуцауи хатири Хуцаумӕ коветӕ. Уӕ зӕрдӕ сабур кӕнтӕ, фӕлмӕн кӕнтӕ. Уӕ сӕр бунмӕ ма уӕ ниуӕзтӕ кай уой еу фарс ракӕнтӕ. Дуа къохи ма Хуцаумӕ сковетӕ. И от Хуцау не ратдзӕй дзуапп. От Хуцау нӕ фӕндаг райгом кӕндзӕй, от Хуцау нин банхос кӕндзӕй. Обал ку сахур кӕнӕн, поза молящегося, поза просящего. От Хуцауӕн та вот фӕнджайтӕ нӕ цард куд уодзӕй. Еунӕг бӕрзондчити Хуцаубӕл кӕмӕн нӕй дуйнейскӕнӕг. Мӕнӕ чи унаффӕ рахӕссӕн Хуцауӕн охӕн амонд раттӕд, махӕй конд куд фӕйнӕн фӕстӕдӕр. Нӕ дзӕбӕхджийнадӕ куд иннӕн Хуцауи охӕн амонд раттӕд. Еунӕг бӕрзондчити Хуцаубӕл кӕмӕн нӕй дуйнейскӕнӕг. Исна федар кӕнӕ кӕрӕдзебӕл. Исна бӕттӕ кӕрӕдзебӕл. Нӕ Иристон домбай куда, фулдӕрӕй-фулдӕр нӕ фӕсевӕд куд ирӕзонцӕ, уӕхӕн хъаурӕ радта, уӕхӕн амонд федар. Дзӕбӕх уотӕ арфӕгонд. Нӕ номхугъди хъӕбӕр берӕ адӕм финст ес, ма уотӕ бакӕнӕн, ма алкӕмӕ дӕр цӕмӕй ӕрхауа дзурди барӕ, уой туххӕй цубурдӕр кӕнӕн. Мах демографий фӕдбӕл хъӕбӕр берӕ дзорӕн, фал мӕнӕ нӕмӕ ес уӕхӕн силгоймӕгтӕ, ма ибӕл сӕхуӕдтӕ ӕцӕгӕй ка косуй. Ма нӕмӕ ес Сохити Дзуццатӕй Оксана, авд сувӕллони кӕмӕн ес, еуӕхӕн. Ма ин дзурди барӕ дӕттӕн. Еу курдиадӕ ма ка рацӕуй дзорунмӕ, е мӕнӕ нихӕси куст кай, уомӕн аргъ куд кӕнӕн. Хуарз, рӕстӕмбес, лӕгъуз, еуей ма иронх кӕнтӕ. Фарнон бадзурӕд съездмӕ ӕрбацӕуӕг адӕм. Фарн уӕд уалкӕй къонайы дӕр. Фарнхӕссӕг ут нӕ абоны ӕмбырдмӕ ӕрбацӕуӕг буц уазджытӕ, ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Стыр Ныхасы уӕнгтӕ. Ирон адӕмы историмӕ культурӕ сты хъӕздыг, ӕххӕстӕй нӕм ӕрхӕццӕ сты ӕнусты сӕрты. Ӕмӕ нӕ алкӕй хӕс дӕр у уыдон ӕнӕкъахырӕй иннӕ фӕлтӕртӕм адӕттын. Уымӕ гӕсгӕ бинонтӕй райдай ӕмӕ хицауиуӕггӕнӕг органтӕй фӕуы, хъуамӕ уырдыг лӕууӕм нӕ мадӕлон ӕвзагӕн. Йӕ мадӕлон ӕвзаг чи зоны, йе взагыл чи дзуры ӕмӕ хъуыды кӕны, уыдонӕй алкӕуыл дӕр ис нӕ культурӕйыл бацаудыны хӕс. Нӕ фыдӕлтӕ нын цы рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ ныууагътой, ӕфсарм, намыс, уыдон сыгъдӕгӕй кӕстӕртӕн бахъахъхъӕнын. Фидарӕй уын зӕгъын, бинонты ӕхсӕн ацы уды хорздзинӕдтӕн аргъ куы кӕной ӕмӕ ацы уарзондзинад иу фӕлтӕрӕй иннӕмӕ куы цӕуа, уӕд уый у раст фӕндаг национ химбарынады рӕзтмӕ ӕмӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Бинонты астӕуӕй райдайы ацы хъомыладон куыст, ӕмӕ ныййарджытӕ хъуамӕ дзурой сӕ сывӕллӕттимӕ иронау, ахуыр сӕ кӕной ӕгъдауыл, цӕмӕй фидӕны мадӕлтӕ цы чызджытӕ суыдзысты, цард амалгӕнджытӕ, хӕдзардарӕг цы лӕппутӕ уыдзысты, уыдон дӕр хъуамӕ сӕхи ӕвӕрӕн бахӕссой нӕ Ирыстоны фӕрныгадмӕ. Мах, сылгоймӕгты комитет, Махъоты Иринӕ нӕ сӕргъыл, афтӕмӕй уыцы хъуыддагмӕ не ргом тынг здахӕм. Арӕх бирӕ ныййарджытӕн уый тыххӕй бауайдзӕф кӕнӕм, се фсон вӕййы, ирон скъолайы кӕй нӕ ахуыр кодтой, уый. Ныртӕккӕйы рӕстӕджы мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнынц суанг рӕвдауӕндонӕй фӕстӕмӕ, ӕмӕ нӕ ныфс ис, уыцы хъомыладон куыстӕн хорз фӕстиуджытӕ кӕй уыдзӕни, уымӕй. Абон бирӕтӕ дзурынц ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон адӕмы тыххӕй. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон адӕм мадӕлон ӕвзагыл дзурынӕй фӕстӕмӕ ма сӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ дӕр хъуамӕ рох ма кӕной. Ӕз мӕхи ирон сылгоймаг хонын, ӕмӕ ацы дзырдты цас бӕрн ис, уый мӕ зӕрдӕйы дарын. Кӕд мӕхи ирон схуыдтон, уӕд мӕ уагахаст хъуамӕ уа ӕгъдаумӕ гӕсгӕ раст. Уымӕн ӕмӕ мӕхи куыд дарын, уымӕй фыдном ӕрмӕст мӕныл нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирдзыллӕйыл дӕр тыхсы. Уымӕ гӕсгӕ ирон сылгоймаг кӕддӕриддӕр ӕмӕ кӕмдӕриддӕр хъуамӕ уа ӕнӕфау ӕмӕ ӕгъдаухӕссӕг. Ӕгъдау Ӕгъдау у нӕ царды фидауц, ӕмӕ ӕппӕт амӕлттӕй дӕр архайӕм, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр ӕмбарой, фыдӕлты традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттыл ӕнцайгӕйӕ цӕрын кӕй хъӕуы, уый. Ууыл нӕм ныхас фӕцӕуы фӕсивӕдимӕ нын цы ӕмбӕлдтытӕ вӕййы, уым, скъолаты ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Дыууӕ фӕлтӕры хсӕн ныхас вӕййы ӕууӕнкджын ӕмӕ цӕстуарзон. Фӕсивӕд радзурынц, цы сӕ тыхсын кӕны, уый, ӕмӕ райсынц сӕ фӕрстытӕн бӕлвырд дзуаппытӕ. Уӕлдай стырдӕр ӕргом здахӕм чызджыты хъомыладмӕ, цӕмӕй ныййарджытӕ бӕрӕг кӕной, сӕ кӕстӕртӕ сӕ рӕстӕгӕй куыд пайда кӕнынц, куыд ӕрвитынц сӕ улӕфты рӕстӕг, уыимӕ сын хъуамӕ амоной нӕ адӕмы удварны хӕзнатӕ. Не хӕс у, цӕмӕй кӕстӕртӕм уа ӕгъдау, ӕмӕ канд йӕхи номыл ма хъуыды кӕна, фӕлӕ йӕ адӕмы намысыл дӕр. Ныййарджытимӕ фембӕлдтыты фӕархайӕм, цӕмӕй нӕ ныхӕстӕ бахъарой алы ныййарӕгмӕ дӕр, алы ӕрыгон ироны зӕрдӕ ӕмӕ зондмӕ, цӕмӕй сӕ зӕрдыл ӕдзух лӕууой, нӕ уды табуйаг фыст чи сты, уыцы ӕмбарынӕдтӕ. ӕгъдау ӕмӕ худинаг. Царды мидӕг куыд ныййарӕгӕн, куыд ӕхсӕнадон активон архайӕгӕн, мӕ куысты мидӕг куыд ахуыргӕнӕгӕн ме хӕсыл нымайын нырыккон фӕсивӕдӕн равдисын раст фӕндаг, цӕмӕй сӕ зӕрдӕты кӕддӕриддӕр уа ӕгъдау ӕмӕ ирон фӕткы ӕмбарындзинад. Уымӕн ӕмӕ ӕз фидарӕй зонын, сывӕллонӕн йӕ фыццаг азтӕй цы зондахаст раттӕм мах, йӕ хистӕртӕ, уыцы зондахаст ахӕсдзӕн йӕ царды мидӕг дарддӕр ӕмӕ фӕзминаг уыдзӕн йе мгӕрттӕн ӕмӕ йӕ кӕстӕртӕн дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ махӕй райдайы, цавӕр уыдзӕн нӕ сывӕллӕттӕн сӕ дунемӕ бакаст. Ӕмӕ сӕ кӕд хъомыл кӕнӕм ӕмӕ ахуыр кӕнӕм ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, ӕрмӕст дзырдтӕй нӕ, фӕлӕ ма нӕхи дӕнцӕгтӕй, уӕд ахӕм сывӕллонӕй равзӕрдзӕн ӕцӕг ирон адӕймаг. Фыдгӕнӕг адӕм кӕддӕриддӕр уыдзысты, уыдысты ӕмӕ кӕддӕриддӕр сайдзысты нӕ фӕсивӕд сӕхи фӕндагыл. Фӕлӕ мах хъуамӕ афтӕ ахуыр кӕнӕм нӕ кӕстӕрты, цӕмӕй сыл ахӕм барвзаг куы бамбӕла, уӕд сӕ зӕрдӕты ӕмӕ сӕ зонды мацы гуырысхо равзӕра. Чи зоны, ӕмӕ бынтон раст нӕ дӕн, чи зоны, ӕмӕ мын бар нӕй зонд амонынмӕ, фӕлӕ сӕрыстыр дӕн, ирон кӕй дӕн, уымӕй, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр ирондзинад дарддӕр ахӕсса, уый. Абон у цытджын адӕмы ӕмбырд, ӕппӕт ирон дзыллӕйы бон. Фыццаджыдӕр, не стырдӕр фӕндон хъуамӕ уа иумӕйагдзинад ӕмӕ иудзинад. Ацы бон уӕлдайдӕр алчидӕр хъуамӕ ахъуыды кӕна йӕ фыдӕлты кад ӕмӕ ӕгъдауыл, йӕхимидӕг хӕсса уӕндондзинад, ныфс ӕмӕ стыр бӕллицтӕ. Сидын уӕм, ма бауадзӕм нӕ ирон фарн фӕцудын. Фыдӕлтӕй нын цы рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ, традицитӕ ӕмӕ цы стыр культурӕ баззад, уый хъуамӕ махыл ма аскъуыйа. Фӕлӕ йӕ дарддӕр рӕсугъдӕй иу фӕлтӕрӕй иннӕмӕ хӕццӕ кӕнӕм. Уый у нӕ комитеты куысты сӕйрагдӕр ӕмӕ вазыгджындӕр нысан. Ирон адӕммӕ арфӕйӕн ис стыр нысаниуӕг, ис дзы стыр тых ӕмӕ амонд. Ӕмӕ ӕз ныййарӕджы зӕрдиаг арфӕ кӕнын абон тохы быдыры нын цы хъӕбултӕ ис, цы хъӕртӕ, цы хъайтартӕ ис, уыдонӕн. Ирон лӕджы кадджын ном бӕрзонд чи кӕны, уыцы хъӕбатыр Иры хъӕбултӕн. Тагъд рӕстӕджы кад ӕмӕ радимӕ, уӕлахизимӕ ӕмбӕлут уӕ къонатыл. Стыр бузныг! Аргъ дӕттетӕ загътон ма бабӕй феронх кодтай. Мана ӕз Бахатир кӕнтӕ ма устур катайи бабинонхӕй. Куст, стыр ныхас, куст снимаю хуарз. Хуарз. Мана зилим кӕдӕй бацудӕй стыр ныхасмӕ, адӕм дӕр ӕхе разудтонцӕ. Еу цубур рӕстӕг хъӕбӕр берӕ скодтонцӕ гъуддӕгутӕ. Хуцауӕн табуд еудӕ федар куд лӕуунцӕ, еудӕ куд цӕунцӕ. Кӕстӕртӕй ма сӕ зӕрдӕ разилдтонцӕ, берӕ адӕм ес, еу площадки архайӕн мах. Ема Хуцау уохӕн амонд ратӕд Барлавет. Хъӕбӕр кадгин хестӕр лӕг, цӕмӕй был цуппар анземӕй фулдӕр цӕуй, фал хъӕбӕр рагӕй хе ниффинста чидӕр уодзӕгъон фӕндуй, зӕгъгӕ. Косуй Дигарай Цӕголти Георгий номбӕл музейи директори берӕнсти Лолати Батраз. Ма барӕн. Фиццагидӕр абони мӕнӕ чи съездмӕ римбурдан, еуӕндӕсӕймаг съездмӕ, хеуони кадӕр ес, мӕнӕ хеуонӕн устур арфӕ кӕнун. Еугурӕй дӕр ӕримбурдӕнцӕ ӕма сӕ зӕрдитӕ еу кӕнунцӕ. Мӕ зӕрдӕ еу ку кӕна, удта е хуарздзийнадӕй. Мӕхеци хуарздзийнадӕбӕл куд косӕн ӕма нӕ хъаритӕ еугурӕй дӕр хеуордӕмӕ ку аразӕн, хеуӕд е хъӕбӕр хуарз ӕй. Фал ӕнӕ уайдзӕфтӕ кӕнӕн нӕййес. Мӕнӕ нуртӕккӕ мӕнӕ ардиги силгоймаг дзурдта Алабади. Ӕма ирон, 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 ирон до кадӕ, кадӕ кӕнуй ӕндӕр, фал ма зӕгъӕн, ирон дигорон. Хендӕр нечи, нечи агорун. Айдагъдӕр бафтауӕ дигорон. Уӕлӕуони дӕр ӕркӕсетӕ. Финстӕй нӕ историй мадӕлон ӕвзаг ӕма нӕ ирондзийнад хенуй куд рӕстӕмӕ кӕсуй. Цалинмӕ мӕнӕ фиццаг рӕстӕги хӕри ку цудӕй, уӕд нӕ сецкай е ке адтӕй, е бӕрӕгдӕр нӕ адтӕй. Маха, цӕбӕл базина дзурдтонцӕ, мӕнӕ идекай царити, е ӕнӕуой хъӕбӕр хӕйтлагӕй, уӕдта хъӕбӕр хуарз дзурдарӕхстӕй ма скодтайдӕ. Ма ӕ дзубандитӕ ба ӕгас мири уже алцидӕр искодта, искодтонцӕ. Хеуӕхӕн, хеуӕхӕн дзубандитӕ фӕккодта. Ракӕнидӕ уотӕ, ӕвзӕгутӕ ӕндӕртӕ ма етӕ кӕнгӕ дзубандитӕ нцӕ. Раз адӕймаг дзоруй ӕндӕр ӕвзаги, дӕс лӕги дӕронтӕ, уӕддӕр сӕ цӕмӕн дӕлдӕр кӕнис, цӕмӕн, цӕмӕн ӕй гъӕуаггин кӕнис, е рӕстдзийнадӕ нӕй. Мӕнӕ нур ба нур ба дигоронау райдӕдта дикайи нӕ сес. Мӕнӕ хъӕбӕр дала Чибиров Кайрой хӕццӕ 60-й годтӕй ардӕмӕ зонгӕн. Мах эдими базонгӕн Ленинский библиотеки. Уой фӕрци иди Ӕма ӕз къохӕй атӕра кӕнӕн мӕ мухуртӕй дзорун нӕбал фӕразтон. Ӕма мин Людвиг Баутӕ зӕгъуй, мӕнӕ, дан, иди райсӕ пъӕсту, ма, дам, пъӕстойсӕ идея кӕнӕ. Ма, дам, дин уӕд фенцондӕр уодзӕй. Хеуӕдӕй ардӕмӕ изолун. Ма зундгиндӕр адӕймагӕн искӕнӕн нӕййе. Хеуӕттӕ цидӕр дзоруй, уонӕй алкӕбӕл дӕр мӕ къох ниввӕрдзӕнӕн. Уой туххӕй ӕма мин ӕ дзубандитӕ хӕстӕг ӕнцӕ мӕ уодӕн. Мади арфӕ кӕнун уой туххӕй, ӕма ду не халис дӕ дзурд. Куд фӕззӕгъис, кӕнгӕ дӕр уотӕ кӕнис. Ӕрмӕст ами мӕмӕ уотӕ кӕсуй ӕма хенур Васой райсетӕ. Васо къудайраг адтӕй. Ма ниффинста Дигорский язык, диалект диалектчиконта. Ӕвзагӕй мӕнӕ Хуцау Е диалектӕй, мӕнӕ ӕвзагӕй, ма уадз ӕвзаг ме взагӕй дзорун. Уӕдта мӕн тог ку сбарай, уӕд ӕз ирон дӕн, Уӕллагирӕй ралигъдӕнцӕ мӕ фиддӕлтӕ. Ма е мин уой барӕ нӕ дӕттуй ма дигорон ӕвзагбӕл ба мӕ къӕхтӕй ниххӕтун. Е уотӕ гъӕуама ма уа. Ӕма идикай Васо ниффинста Малити Георгий фӕххаста мӕрдтӕмӕ певучесть дигорского языка, певучесть. Это очень жаль. Это слова этого, этого Васу. Он не сказал диалект, он не сказал это, он сказал язык. Так если а он этимологический словарь создал на весь мир. И я считаю, что лучшего и больше никто другой в мире, наверное, не делает и не делает. И поэтому я очень много этими вопросами занимаюсь. Если я сейчас полезу в дебри, это и вам не надо, и мне. Ӕма уой туххӕй ба мӕн дӕр не берӕ уодзиан, фал корун, мӕнӕ ами съезди цидӕр фӕдздзубанди кодтан, етӕ царди рацӕуӕнтӕ. Фал кӕд еудзийнадӕбӕл тохӕн, еудзийнадӕ нӕ фӕндуй, уӕд еу иннемӕн уотӕ ку зӕгъа: Мах еу адӕм ан. Ӕз ӕй алкӕддӕр фӕззӕгъун, мах еу адӕмӕн ӕма гъӕуама алцидӕр еу уа. Мӕнӕ мӕмӕ музейи ку римбурдунцӕ, уӕд фӕдтӕн. Ке бахор кодтон, уой цӕсгоммӕ ин ку бакӕсун, уӕд хъӕбӕр хуарз. Ема мӕ фӕндуй, цӕмӕй мах мӕнӕ кӕрӕдзей балӕдӕрӕн. Ӕма не взаг кӕмӕ ес, ци ди хор кӕнуй дӕу ӕз дигорон дзорун. Ема арфӕ кӕнун, уӕдта мӕнӕ мӕнӕ Аргъ искӕнӕ кустӕн. Нихӕси кустӕн аргъ искӕнӕ. Нурма нихӕси кустӕн ба зӕгъӕн нӕййе, фал хуӕрзти хӕццӕ байрауӕн. Арфӕ кӕнӕн. Ӕнӕнез уо. Нихӕси бара Алагири делегаций минӕвар Тогойти Тамерлан. Уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд, Стыр Хуыцауӕй нӕм фӕуӕд, сызгъӕрин уасилы рахиз къабазгун бакӕнӕд, ӕппӕт мыкалгабыртӕ та уын ӕппӕт хорздзинады балӕвар кӕнӕнт, уый уын Уӕлладжыры адӕмы номӕй арфӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕртӕккӕ абоны дуджы Ирыстоны, стӕй ирон адӕмы размӕ ис бирӕ райхалын кӕй хъӕуы, ахӕм хъуыддӕгтӕ ӕмӕ фарстатӕ бирӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ ахсджиагдӕртӕй сты ӕппӕт фыццаг нӕ иудзинадыл дарддӕр бакуыст, монон хӕрзӕгъдау хъомыладон куыстыл бакуыст, Цы демографион кризисы бахаудыстӕм, уыцы кризисӕй рацӕуынмӕ мадзӕлттӕ ссарын, нӕ ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ нӕ адӕмты зонд зонындзинӕдтӕм аразын. Мӕ уыдонӕй ис лӕмбынӕгдӕр зӕгъдзынӕн нӕ ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны тыххӕй. Мах Уыцы фарстатыл кусӕм, ӕмӕ Уӕлладжыры районы мах аразӕм ӕхсӕнадон скъолатӕ зонынад. Нӕхӕдӕг сарӕзтам 99 лекцийы ирон ӕвзагыл, 15 тематикӕйы ӕмӕ йодон алы скъолайы дӕр скъолатӕм та хъусынц алы сыхбӕсты цы цӕрджытӕ уыдон 34 азӕй суанг зӕронды онгмӕ. Мӕйон кӕсӕм уыцы лекцитӕ нӕ ирон ӕгъдау ӕмӕ фарны бындурыл конд лекцитӕ. Ӕмӕ кӕнӕм уыцы скъолайы фӕлгӕтыл ма кӕнӕм алы аз дӕр дыууӕ хатты фӕнддӕсӕм майы ирон ӕвзаджы бон, стӕй фынддӕсӕм октябры Къостайы райгуырӕн боны бон кӕнӕм кадджын дзырддӕттӕн ӕмбырдтӕ ирон адӕймаджы Ирыстоны гражданин ӕгъдау ӕмӕ фарны кодексы домӕнтӕ ӕххӕст кӕныны тыххӕй. Ӕмӕ уыцы куысты мидӕг мах кӕддӕриддӕр кӕнӕм уыцы куыст ӕрмӕстдӕр не скъолаты дӕр цы ахӕм ӕхсӕнадон скъолаты сарӕзтам, уыдонмӕ цӕуынц скъолайы алыварс цы сыхбӕстӕй уыцы цӕрджытӕ. Алы сыхбӕсты дӕр кӕд уа искӕй фӕнда уыцы скъола цы кусы, уый базонын, уӕд Мӕхимӕ дӕр нӕхи кӕрты ис ахӕм скъоламӕ табуафси Уӕлладжырмӕ Къодоты Сергейы уынджы дыккӕгӕм номыр. Мӕ уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уый хатт ма зӕгъын, мӕнӕ цы ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын кой кӕнӕм, уый цалдӕр азы размӕ ӕфсымӕрон мыггӕгтӕ Цогойты, Ӕлбортӕ ӕмӕ Къадзаты сӕ иумӕйаг ӕмбырды рахастой ӕнхъӕлцтӕ ӕмӕ сидты хуызы сӕ барвыстой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг. Стӕй та нырмӕ нӕ цыппар фондз мӕйы размӕ нӕхи Уӕлладжыры районы хистӕрты советы радон ӕмбырды ӕркастыстӕм ахӕм фарстамӕ. Ирон ӕвзаджы абоны хъысмӕт ӕмӕ нӕ ӕнхъӕлцтӕ, нӕ фӕндонтӕ уый бахъахъхъӕнын ӕмӕ рӕзты тыххӕй. Ӕмӕ цавӕр фӕндонтӕ, цавӕр ӕнхъӕлцтӕ нӕм ис? 1960 сты ирон ӕвзаг дунейы авторитетондӕр организацитӕ чи сты, семӕ ЮНЕСКО дӕр, уыдон ирон ӕвзаг банымадтой, сӕфгӕ чи кӕны, уыцы ӕвзӕгты хыгъдмӕ. Ӕмӕ уӕд ахъуыды ма кӕнут, уӕд ирон адӕм сӕ кӕрӕдзиимӕ ныхас кодтой иронау нӕ, фӕлӕ ӕндӕр ӕвзӕгтыл ныхас кодтой ӕрмӕстдӕр 33%. Ӕмӕ йӕ гъеуӕд банымадтой, сӕфты къахыл чи лӕууы, ахӕм ӕвзагыл. Абон уыцы бӕрӕггӕнӕн у 65, 86% ахъуыды ма кӕнут. Дыууӕ хатты ӕрдӕг фӕфылдӕр и, ома ӕвзӕрдӕр кӕны йӕ хъахъхъӕд ирон ӕвзагӕн. Ӕмӕ цӕмӕй ма фесӕфа нӕ ирон ӕвзаг, уый тыххӕй мах уыцы ӕнхъӕлцты кӕй барвыстам хицауадмӕ, уыцы ӕнхъӕлцты хыгъды скодтам ахӕмтӕ. Цӕмӕй раздӕр куыд уыди, ӕхсайӕм ӕстон куыд уыди, цӕмӕй нӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты, цӕхӕрадӕтты, ахуырадон скъолаты райдиан кълӕсты цӕмӕй программӕтӕ ӕмӕ ахуырад цӕмӕй разила фӕстӕмӕ ирон ӕвзагмӕ, афтӕ бакӕнын хъӕуы. Иннӕ, мӕнӕ нӕ хицауад, разамонӕг сӕргълӕууӕджы администраци, парламент, хицауад, министрадтӕ, организацитӕ иууылдӕр. Хъуамӕ се мбырдтӕ кӕной ирон ӕвзагыл. Уый дӕнцӕгӕн райсгӕ, уый фыст ис нӕ Конституци чи у, Ирыстоны Конституци, уым дӕр фыст ис бӕрӕггӕнӕн бӕрӕггӕнӕн комментариты. Комкоммӕ фыст нӕу, фӕлӕ комментариты фыст и, ӕмӕ йӕ бакӕсын кӕдон уырны. Ӕмӕ цӕуылнӕ йӕ кӕнӕм ныртӕккӕ уыцы хъуыддаг, цӕуылнӕ хӕс кӕнын мах нӕ республикӕйы? Нӕ нын дӕнцӕгтӕ нӕ сыхаг республикӕты ис, фӕлӕ мах нӕ кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ мах нӕхи зондджындӕр ӕмӕ ахуыргонддӕр хонӕм. Мӕ мӕнӕ ныртӕккӕ ирон бинонтӕй кӕнгӕ узӕлгӕ ирон узӕлд бахъахъхъӕнын афтӕ нӕ фӕдзуры. Уый уыди раздӕр афтӕ. Уымӕн ӕмӕ уӕд ирон ӕрӕвдауӕндӕтты, цӕхӕрадӕтты фыццаг райдиан кълӕсты иууылдӕр цыдысты иронау. Предметтӕ, алы предмет дӕр цыдыстӕм иронау. Ныр та ирон чызг кӕнӕ лӕппу райсомӕй куы сыстад, уӕд ӕй авд сахатыл ӕстӕм ӕрдӕгыл ахонынц рӕвдауӕндонмӕ. Стӕй фӕстӕ та цалдӕр азы фӕстӕ цӕхӕрадонмӕ, сывӕллӕтты цӕхӕрадон. Стӕй авд азы куы схӕст вӕййы, уӕд та скъоламӕ. Ӕмӕ уым дӕр, уым дӕр, уым дӕр хъусы ӕмӕ дзуры кӕддӕриддӕр уырыссаг ӕвзаг. Цӕмӕн? Разилын хъӕуы, равзарын хъӕуы мӕ та ног куыд уыди, ӕхсайӕм сты, афтӕ скӕнын хъӕуы. Науӕд ӕртӕккӕ цы бӕрӕггӕнӕн нӕм и, мӕнӕ ирон дыууӕ лӕджы дӕр нал дзурдзӕн иронау кӕрӕдзиимӕ. Дыууӕ лӕджы. Абон, абон ма дыууӕ лӕджы мӕрдӕг дзурынц, дӕсӕй дыууӕ лӕджы мӕрдӕг дзурынц иронау. Фӕлӕ уӕд нал дзурынц. Мӕ фарстатӕм ӕркӕсын хъӕуы. Науӕд мӕнӕ регламент. Нӕ дуканитетты цы адрисон беттӕ уыдон дӕр уырыссаг кӕнӕ фӕсарӕйнаг ӕвзаг. Цӕмӕн? Хъуамӕ уой уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзаг. Ӕмӕ зӕгъдзынӕн ӕз мӕнӕ цы фиппаинӕгтӕ Аргъ ратдзынӕ. Иунӕг, иунӕг, мӕнӕ организацион фарстатӕн ма радтон фӕндонтӕ бахӕссон Уӕлладжыры делегацийӕн. Мӕнӕ нӕ ном куыд хины? Ӕппӕт дунейон ӕхсӕнадон змӕлд Иры стыр ныхас. Ёмӕ гӕсгӕ аивын хъӕуы. Ӕмӕ ӕппӕт дунемӕ мах Нӕхи куы ныттынг кӕнӕм, уӕддӕр ӕппӕтдунейон схонӕн нын нӕй. Уымӕн ӕмӕ уырыссагау международный чи у, уый у растдӕр. Уымӕн ӕмӕ ма нӕм иу адӕмы хатт и, кӕцыты ис ацы ацы змӕлд кусы, уый Хуссар Ирыстон. Гъер ӕппӕтдунейон та цӕмӕй хонӕм? Алы континенты нӕй мах змӕлд, алы паддзахады нӕй мах змӕлд. Ме схонын хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕхсӕнадӕмон, ӕхсӕнадон аланты ныхас. Уымӕн ӕмӕ стырдӕр иронау уыди мӕнӕ Мӕнӕ ма нӕмӕ беретӕ ес ниффинста хе, уой фал сӕ фӕццубур кӕнзиан ӕвӕдзи. Дурдибара Хидирти Валерий, Лешкени Нихаши сӕрдар. Фарнӕуӕмӕ бадзорӕд хуарзадӕ. Дзурдибарӕ ауӕхӕн рауӕн хъазарӕй, ӕхцӕуӕн мин ӕй. Иристони ӕхсӕнадон гъуддӕгтӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг ка есуй, айбӕрцӕ адӕм, бустӕги ба дуйней алли къумтӕй кадӕр ӕрцудӕй, етӕ сӕ феддӕлти бӕсти ӕма адӕни федӕнбӕл ке тухсунцӕ ӕма абони нӕ размӕ ке ӕрбалӕудтӕнцӕ, е. Мӕнӕ ма ами надтӕй уӕхӕн ма фести, фал ӕма райарфӕ кӕнун фӕндуй мӕнӕ ачи адӕни рази. Людвиг Чибиров, А цӕрӕнбон берӕ уӕд. А хъаурӕ Хуцау фулдӕр искӕнӕд Иристони кадӕн. Енури ма фегъустон ма мӕ разӕй мин мӕ дзурдтӕ Лолай фурт райста, фал ахургонд лӕг, зундгин лӕг еумӕй бӕрӕг кӕнуй. Ма ӕвзаги туххӕй зӕгъгӕ, ечи дзубандитӕ чи рӕсугъд дзубандитӕ фӕккодта, е алкӕмӕ дӕр куд багъара, уӕхӕн хъаурӕ Хуцауи саккаг кӕнуй. Уотӕ мӕ райарфӕ кӕнун фӕндуй мӕнӕ ами чи сувӕллӕнттӕ, Ӕмдзӕвгитӕ Къостай ӕмдзӕвгитӕ дзурдтонцӕ. Гъенур хечи дууӕ гъуддаги кай, хеуонӕбӕл сес нихкӕнун ӕнгъизтӕй. Байруагӕс, гъе уоми еугур гъуддӕгтӕ дӕр дзубандигонд ӕрцудӕнцӕ. Мӕнӕ ма мах ке зонӕн, е ба сӕрдар куд загъта, Джекъой-фурт, е ба ӕй ӕрмӕстдӕр дзурдибарӕ нӕуӕгӕй цӕбӕл ӕрдзорӕн, зӕгъгӕ. Абони мӕ райарфӕ кӕнун фӕндуй хецауадӕн дӕр, республики хецауадӕн, цӕмӕ козбау дзурдмӕ мӕнӕй е, хабаридардӕй мӕнӕй, фал син арфӕ цӕмӕ гӕсгӕ кӕнун. Ирӕфи районӕй ан мах. Ма Ирӕфи райони медӕги мӕнӕ фӕстаг ӕнзти. Кӕмидӕр къохӕмдзӕгъд цӕуй дзӕбӕх, кӕмидӕр ба нӕ лӕдӕрунцӕ, уотемӕй не рдзӕф кӕнунцӕ, фал фӕстагӕрдӕмӕ Дигора ӕма Ирӕфи райони скъолатӕ кай, уоми фиццаг ӕма дуккаг къласи уӕнгӕ киунугутӕ рауагътонцӕ дигоронау. Ма райдӕдтонцӕ ахур кӕнун дигоронау. Ӕртиккаг цуппӕрӕймаг къласи идарддӕр гъуддӕгтӕ кай, уонӕмӕ ба ӕнгъӕл кӕсӕн. Ма сайуг фӕндӕуа, гъӕуама етӕ дӕр бантӕсонцӕ, ма син арфӕ кӕнун мӕнӕ ӕгас адӕни рази. Устур, устур нихӕси размӕ абони уӕнгӕ дӕр берӕ ихӕстӕ адтӕй. Ӕвӕрд адтӕй ӕма ечи ихӕстӕй чидӕртӕ арӕзт ӕрцудӕнцӕ. Уӕддӕр уой хинцун гъӕуй, ӕма нур чадӕн равзарӕн устур нихӕси нӕуӕг иуӕнгтӕ ӕма президиуммӕ, уони размӕ никки фулдӕр ихалуйнаг проблемитӕ лӕудзӕнӕй. Мӕнӕ ами ӕз сразу уайтагъддӕр зӕгъун, республикон стыр ныхас, удта Ирӕфи райони чи куст ӕрцудӕй, уонӕбӕл ӕгӕр берӕ рӕстӕг цӕудзӕнӕй, фал аргъ ба ӕз дӕр рӕстӕмбес аргъ дӕттун стур нихӕси куст ка уомӕн. Еугур проблемитӕбӕл лӕг не рдзордзӕй. Фал дууӕ гъуддагебӕл ба мӕн дӕр фӕндуй зӕгъун. Етӕ ӕнцӕ сӕ еу демографи. Еугурӕй дӕр ибӕл дзорунцӕ. Хуарз ке нӕй, уой алкедӕр зонуй. Фӕсевӕд кӕми нӕ уа, уоми демографи дӕр нӕ уодзӕй, нӕ ирӕзуй. Фӕсевӕдӕн ба куст ку нӕ уа, уӕд ӕ фидиуӕзӕг уадзгӕ кӕнуй. Ӕма ечи гъуддагмӕ, гъулӕггагӕн, устур нихӕстӕр фагӕ ӕргом не здахуй. Уӕхӕн дӕнцӕгтӕ ӕрхӕссӕнӕн. Ирӕфи райони ӕз Лескени гъӕуӕй дӕн. Ма скъолай дууинсӕй анзи разӕй ахур кодтон мӕхуӕдӕг. Ма ечи гъӕуи адтӕй скъолай авдсӕдӕ ассӕдӕ скъолдзауей бӕрцӕ. Абони ба си дууӕсӕдемӕй минкъий фулдӕр. Лескени устур гъӕуи еуӕндӕс мӕйемӕ райгурдӕй авд сувӕллони. Еуонӕбӕл ӕз дузӕрдуггаг нӕ дӕн, ма мӕ уотӕ кӕсуй, иннӕ республики гъӕутӕ кай, уоми дӕр гъуддаг берӕ рӕвдзӕдӕр нӕй. Фӕндуй мӕ, цӕмӕй нихӕсинӕуӕги уӕнгтӕ се ргом раздахонцӕ фулдӕр ечи гъуддагмӕ. Дуккаг ахсгиаг гъуддаг ба бӕргӕ загътай Лекъой-фурт Штоль, айдагъ ӕвзаги кой кӕнун нӕ гъӕуй, зӕгъгӕ. Фал уруссаг ӕвзагмӕ рахезгӕй, фӕййагъаз уодзӕнӕнцӕ. Мӕ гъуди уотӕй ма дигоронӕй дӕр, ирон ӕвзагӕн дӕр тӕссаг нецӕмӕй ӕй. А гъуддаг фӕххуӕздӕр уодзӕй е хъӕбӕр рӕдуй, уома дигорон ӕвзаг ку нӕ уа, ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзаг. Е хъӕбӕр раст мӕмӕ нӕ кӕсуй. Еу ӕвзаг ку фесӕфа, Баверуагӕсӕд иннӕ исӕфтӕ берӕ изолдӕр нӕ уодзӕнӕй. Удта абони дӕр ирон ӕвзаг дӕр абони бӕлдзурдтонцӕ. Горӕти сахари бацо любой туканмӕ дӕр маладой кизгуттӕ май иронауӕй бафӕрсӕ ма дин уруссагау дзуапп кӕнуй. Кӕсӕгмӕ Нальчикмӕ бацӕуайтӕ, Мӕхъӕлмӕ ссӕуайтӕ, Цӕцӕнмӕ бацӕуайтӕ. Уоми уӕхӕн хабар нӕййе. Хатирбен бакӕнетӕ, фал Айбӕрцӕ ке дзорун, уомӕй мӕнӕ залмӕ ӕз дӕр игъустон къохӕмдзӕгъдмӕ. Ма мӕмӕ уотӕ кӕсуй, мӕнбӕл дӕр еске экстремисти нони сӕвӕрдзӕй. Мӕ дзурдтӕн ке зӕрдӕмӕ нӕ цӕунцӕ, уӕхӕнттӕ ӕвӕдзи минкъий нӕ нцӕ. Фал уотӕ нӕй. Нӕ минкъий Иристон Хонсарӕй Цӕгатмӕ некӕбӕл баййевдзӕнӕн ӕз царди медӕги. Махӕн нӕ хъаурӕ еу дийнади медӕгӕй. Ес нин хъӕбӕр берӕ ӕрдхуӕрдтӕ Ири адӕни астӕуӕй. Мӕнӕ си ачи бон кедӕрти фӕйдтон, ма телефонӕй сӕ хӕццӕ дзоргӕ ку фӕккӕнун, уӕд мин ба аййеп кӕнунцӕ. О, Валерий, ду дигорон ку дӕ, мӕ хӕццӕ иронау цӕмӕ дзори? Мӕнӕн ӕхцӕуӕн дӕр ӕй, ду мин дигоронау ку дзорай, уӕд. Е ӕй ӕцӕг патриот. Кӕмӕ гъаруй, нӕ еудзийнадӕ, лӕг. Фӕндуй ма мӕ зӕгъун, дигорон театри кусти туххӕй цубурӕй. Кӕд косунцӕ, уӕд, зӕгъун ӕнгъезуй, ӕхгӕд ӕрцудӕй. Голословнӕй нӕ дзорун, ратардтонцӕ сӕ дворец Металлурговмӕ. Кӕцими ес берӕ исфӕлдистадон къуаре, ӕма сӕбӕл сценӕ ефстагмӕ ӕруайуй. Сӕ уавӕртӕмӕ гӕсгӕ, фӕстаг дууӕ анзи сӕ бон не ссӕй сезон байгон кӕнун дӕр. Сезон байгон кӕнун чи, уой ба мӕнмӕ гӕсгӕ еугурӕй дӕр лӕдӕрунцӕ. Ма хемиречи гъуддагмӕ куд раст кӕсуй? Кай фудген? Фӕстаг хатт ма кӕд адтӕй премьерӕ? Уотемӕй ба син ӕхца бафедунцӕ. Кӕд премьеритӕ сезончи игонгонд нӕ цӕуцӕни хӕлеукӕнтӕ ма син ӕхца дӕр ма федет. Цӕбӕл дзӕгъӕл ӕхца федет? Регламент. Все. Ема кӕронбӕттӕни мама. Фӕндуй еуой зӕгъун, нӕ ӕцӕг хестӕртӕ, мӕнӕ Людвиг Чибиров, Далауатати Зелим, нимади адӕн кай, хеуонӕмӕ чигъдау кадӕ намус адтӕй, хеуонӕбӕл хуӕцӕг куд уӕн, ма хеуони куд фӕнзӕн, хеуӕт нӕ гъуддӕгтӕ дӕр уодзӕнцӕ раст. Тбилити Леонид Анатольеву вот эти бакастей нистовал президенте, но па интуртибара есть Хонсар Иристони Нихаши Сардарова. Ныхасы бар мӕм кӕй хаудта абон, ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, раздзӕугӕ, фӕлӕ уӕддӕр мӕ раныхас кӕнын. Ӕмбарын кӕнын иу хъуыддаг. Райсом ӕз фӕндиӕгтӕ, нӕ президенты фӕндиӕгтӕ адӕттон, абон нӕ съездмӕ ӕрӕмбырд уӕвӕг адӕммӕ. Мӕ уый Нӕ уыдис Хуссар Ирыстоны хайады хистӕры раныхас. Уыдон уыдысты фӕндиӕгтӕ. Махӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дисы дӕр фӕсайхӕлдтон, зӕгъгӕ ма дӕ ноджы фӕнды раныхас кӕнын ӕви нӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уый бынтон раст нӕ уыдзӕнис. Уымӕн ма Цхинвалӕй Владикавказмӕ сӕмӕй абон мах нӕ делегаци ссыдаид. Уый тыххӕй райсом мах фондз сахаты нӕ театралон фӕзуаты уыдыстӕм, цӕмӕй рымбырдыстӕм ӕмӕ афтӕмӕй иу иумӕ ӕрсыдыстӕм. Уым рахызтыстӕм таможнӕйы сӕрты, уым рахызтыстӕм бӕрнондаг постыты сӕрты, ӕмӕ еныр хатыр бакӕн. Ма шы зӕгъӕм уыцы хъуыддӕгты фӕдыл. Афтӕ кӕсӕм хъуыддаг. Уӕд нӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ хорзӕй цъус сыдӕртӕ. Так мӕ бахатыр кӕнут, нӕдӕр ахӕм адӕймаг, нӕдӕр мӕ характер, фӕлӕ сӕргӕсӕрӕнбонты уыдтӕн кусӕг адӕймаг. Мӕ се куыст нӕ басыдтӕн. Мӕ мӕ кӕдӕм равзӕрстой, уыцы ран кусджынӕн. Ӕмӕ нӕм цы фарстатӕ хауджын, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕццӕ кӕнджыстӕм, аусы бынӕттӕм, кӕсы бынӕттӕм хауджысты. Мӕнӕ кусын фӕнды, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт адӕмон змӕлды, ирӕтты змӕлды, ну, сӕйраг ныхасмӕ, иумӕ, хицӕнтӕй нӕ кусджысты. Ӕмӕ нӕ мачи ахицӕнтӕ кӕнӕт, мӕ мачи кусӕт, уый скодтой. Йедер, мӕ ныхасы афтӕмӕй зӕгъын хъуамӕ райдыдтаин зӕгъын. Зынаргъ делегаттӕ ирон адӕмы иуӕндӕсӕм съезды уазджытӕ. Фарнӕн базурӕт, фӕлӕ цы ныхӕстӕ райдыдтон, уыдон сӕ фӕдыл ӕвӕццӕгӕн фӕзынджыни фарн дӕр, куыст дӕр, кӕсы баст уыдзӕни нӕ ирон адӕмы сомбоныл. Уымӕ мӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй нӕ сомбоныл дзургӕйӕ, уыйас фарстытӕ ӕвзарын байдауы ӕмӕ сыл тагъд-тагъд куы сӕуа, уӕд тагъд сӕуӕгыл алы хатт йӕ фӕндаг культурӕ суткӕ нӕ вӕййы пайда. Зонын ӕй, фыццаг хатт рахызтӕн ахӕм статусы йӕ схонӕм. Хам, фӕлӕ мын нӕ зӕрдӕ нӕ уыди сӕ схонын. Фӕнчемӕ дарддӕр цӕмӕй нӕ куыст бацӕуа лӕгъз ӕмӕ мӕнӕ сӕрӕнбонты нӕ хистӕртӕ, нӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ цы хъуыддагмӕ тырныдтой, зӕгъгӕ, Хуссар ӕмӕ Сӕгат баивой, хӕусы девиз мах алы хатт ӕххӕстгӕнджыстӕм ӕмӕ йӕм тырнджыстӕм. Ӕмӕ йӕ сӕ фыддӕр знаг ирон адӕмӕн ткӕй. Ну, бузныг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы зӕгъын, ацы куысты хайад кӕй исынч бирӕ бирӕ диаспораты минӕвӕрттӕ. Зонӕм ӕй уавӕрӕн чол нӕу, кӕсӕйдӕр ӕрсӕвын ардӕм ӕз ӕрмӕст Цхинвалы кой нӕ кӕнын, фӕлӕ уырдыг ардӕм ӕрсӕвынӕн дӕр ис стыр стыр хъуыдыйы мӕн стыр мидис. Алама сӕмӕ уырдыг. Хатыр мӕн бакӕнут. Нысан кӕнын дунейы уӕззау ӕхсӕнадон политикон уавӕрмӕ ӕнӕкӕсгӕ нӕ хӕлӕрттӕ. Не фсымӕртӕ фадат кӕй ссардтой ӕмӕ кӕй ӕрбамбырд сты абон, цӕмӕй ӕрныхас кӕнӕм нӕ адӕмы хъысмӕтыл, нӕ мадӕлон ӕвзаджы уавӕрыл, истори ӕмӕ традицитыл. Мах хуссарварс ирон адӕм кӕддӕриддӕр ӕнкъарӕм не мтуг адӕмы стыр тых, йӕ уӕрӕх уӕхск. Мах стӕм сӕрыстыр уӕ ныфсӕй, ноджыдӕр ӕй фӕлхатт кӕнӕм уӕ ныфсӕй. Ирон историйы нӕ ныххизджынӕн абон, куыд фӕзӕгъын байдайут, сыххуыс бакодта Цӕгат Ирыстон Хуссары. Хуссар Ирыстон сӕгатӕн сасбаххуыс кодта уӕртӕ уӕззау бонтӕ куы уыдис, ӕвӕд рӕстӕджы. Тыбылты Леонид мӕнӕ уӕ разы ныхас кӕны ӕмӕ дзӕнӕттаг глава Северной Осетии Хаджи Мурат лично мемӕ ныхас кодта телефонӕй по оперативной связи. Леонид кӕм сты Хуссар Ирыстоны лӕппутӕ? Нӕ сӕр уынгӕджы узӕг. Ӕмӕ мах та Торес Георгиевич мӕрдты рухсаг уӕд, Парпат кӕй фехъуыстат мӕ кӕй хъусут, Хӕудонимӕ уыдыстӕм мӕ Парпаты ӕфсымӕр Фӕзиан Иушы бон ме хевӕд бавӕрдта. Мӕ хӕушы изӕр мӕнӕ хардӕм ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны лӕппутӕ. Мӕ съездмӕ не рцыдысты. Тох кӕнынмӕ ӕрцыдысты. Мӕ сӕм сымбӕлди, уый тынг рӕсугъдӕй, мӕ тынг джебӕх. Регламент для всех. Мӕнӕ хауӕвгӕ мазагъу мӕнӕ Турчы адӕм хамысты ме фсымӕртӕ нӕ хотӕ. Мӕ сын бузныг мазагъу Хуссар Ирыстоны уӕззау бонты рӕстӕджы Турчы куы рӕмбырд кодтой адӕмы ӕмӕ Гуырдзыстоны неофашизм, националисттӕ Хуссар Ирыстоны республикӕйы ныхмӕ куы рахызтысты ӕмӕ хевӕдсы куыст бакодтой, уый тыххӕй. Стыр Уӕрӕсейӕ шы бакодта мӕ шы сарӕзта мӕ шы хуыз бакодта Хуссар Ирыстон. Назурджынӕн уымӕн суавӕртӕ уыдис, стӕй куыд разылди ӕмӕ Уӕрӕсе шы хуыз бакодта мӕ абон Хуссар Ирыстон йӕхимӕ ссыдис. Хуссар Ирыстон куыд республикӕ, афтӕ йӕ къахыл лӕууын райдыдта. Срӕсугъди нӕ горӕт, нӕ фӕндӕгтӕ арӕзт ӕрцыдысты. Мӕ уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Уӕрӕсейы фӕрсы. Стыр бузныг ардыгӕй хасы трибунӕ хъуамӕ бузныг зӕгъон Уӕрӕсейы президенттӕ, кӕцыимӕ мӕнӕн уыдис 11 хатты фембӕлд. Мӕ уыцы фембӕлдтыты рӕстӕджы Путин алы хатт дӕр дзырдта ирон адӕмӕн, зӕгъгӕ, бузныг, зӕгъ, ирон адӕмы нӕ ферох кӕндзысты. Мӕ сӕ ирон адӕм дӕр абон нӕ рох кӕнынц. Ӕмӕ бузныг хъуамӕ зӕгъон хӕусы лӕппутӕ кӕсой абон дӕр сӕуы ӕмӕ цы уавӕры сты, уый уӕхӕдӕг хорз у. Ӕз бузныг зӕгъын мӕ ӕмбырд уазджытӕн, уазджытӕн, чи, чи йӕ уарзы, уыдонӕн зӕгъын бузныг ӕмӕ цалдӕр хатт къахыл кӕй слӕууыдыстӕм мӕ бынсӕфт чи фӕци, уыцы хъӕбулты тыххӕй къахыл мӕ сын сӕ ном кӕй ссардтам, мӕхи хъуыды дӕр афтӕ уыдис. Омӕ зонӕм иу, Хуссар Ирыстон у ӕппӕт Уӕрӕсейӕн йӕ кӕцыдӕр иу хай. Частица русского мира, зӕгъгӕ. Научы ныхӕстӕ Тыбылты Леонид йӕхӕдӕг загъта иу авдазы размӕ. Тынг рабадт куы уыдис русский мир куы сырӕзти гъевӕд. Мӕ гъевӕд загътон ӕз, зӕгъгӕ Хуссар Ирыстон у Уӕрӕсе йӕ иу хай. Мӕнӕ Хуссары кӕсми цӕуи Фӕскавказ. Уым ӕндӕр чидӕртӕ Уырысӕн стыр ахъаз не сты. Уый хъуамӕ зона, мӕ уыдӕттыл мӕ фӕндыди зӕгъын кӕзӕнӕг. Еныр ироны ӕвзагы тыххӕй дӕр куы нӕ хъуамӕ зӕгъон, уӕд ӕндӕр ма ӕндӕр ӕвзаг нӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнын, мӕ абон ирон ӕвзагыл дзурын. Ӕмӕ ирон ӕвзагы тыххӕй дӕр хъуамӕ зӕгъон. Уымӕн мӕ ирон ӕвзагмӕ бала сӕдӕ рашиди хевӕд райдыдтой нӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ кусын, журын, ныхас кӕнын. Уыдон уыдысты нӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ Ӕмбалты Цоцко, Дзанайты Иван, Коцойты Арсен. Абайты Вассо, Плиты Грис, Тӕбӕлты Александр, Берджызаты Чермен ӕмӕ ноджы бирӕ ӕндӕр чидӕртӕ. Мӕ абон нӕ интеллигенцийы раздӕр хӕс ис, йе вӕрд цы хъуыдытӕ уыдис, зӕгъгӕ, ирон ӕвзаг ныббинонын кӕнӕм ӕмӕ ирон ӕвзаг ма фесӕфа, хӕусы хӕстӕ ис нӕ интеллигенцийы ӕппӕт ирон адӕмы раздӕр. Ӕмӕ сыхуызӕй бахизджыстӕм, уырдӕм уый хъуамӕ дзурӕм. Мӕ ма уый тыххӕй цалдӕр хъуыды ис, мӕ мӕ хатыр бакӕнут, уой регламент нын ис, фӕлӕ фонджазӕй фонджазмӕ иу хатт вӕййы хасы ныхас, мӕ цӕ кӕддӕр хъуамӕ зӕгъӕм. Тыхӕй мӕ куырмитот ардыгӕй уӕддӕр сӕ нӕ зӕгъгӕ. Басӕттӕныл ирон ӕвзагджы уавӕр нӕдӕр хуссары ӕмӕ нӕдӕр сӕгатсы фарс нӕу ӕмбӕлон хуызы. Ӕмӕ кӕд афтӕ нӕ у, уӕд хъуамӕ архайӕм аламӕ саразын. Мӕ уый тыххӕй хорз у, арызт кӕй сыдысты Сӕгаты дӕр ӕмӕ Хуссары дӕр ирон ӕвзаджы алыварс кусын центртӕ. Ӕмӕ мӕм хъуыды ис, цӕмӕй ахӕссы центртӕ чи сты, уыдон иумӕ бакусой, иу программӕ скӕной ӕмӕ сӕ рабадтытӕ дӕр, къамистӕ чи сты ӕмӕ центртӕ чи сты, уырдӕм чи бахызти, уыцы адӕмтӕ иумӕ кусой. Уый нӕма кодтон. Мафта куыннӕ ссӕуа, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны центр хицӕнӕй куы кусынмӕ хӕмсӕгау Ирыстоны центр хицӕнӕй куы куса, уӕд иудзинады журы зындӕр уыдзӕнис. Иумӕ куы кусой ма иу хъуыддӕгтӕ ма иу сӕскомӕй куы бакӕсой, иу сӕстӕнгасӕй куы бакӕсой, цы проблемӕтӕ ис, уӕд. Ирон ӕвзагыл куыст кӕнын, ахуыргӕндтӕ кусын, хицӕн къорд уыдис, Уӕхӕдӕг ӕвӕццӕгӕн фехъуыстат Витарты Зоя Александры чызг се къорд сарӕзта, алыварс кӕй ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ программӕ малусӕгыл кӕй бакуыстой, кӕй зӕгъын хъӕуы, нӕ ахуырады министрадимӕ иумӕ. Ирон ӕвзаг ӕмӕ уырыссаг ӕвзагӕн махӕн закъон ист ӕрцыдис, ӕмӕ йӕ зонӕм, закъон ист куы ӕмӕ ӕвзаг паддзахадон ӕвзагыл нымад куы ссӕуы, уӕд фӕуӕрӕхдӕр вӕййы байдауынц йӕ уавӕртӕ, йӕ гӕнӕнтӕ хъуамӕ фӕфылдӕр уой. Ӕмӕ уым цы арӕнтӕ ӕвӕрд вӕййы, уый размӕ уыцы арӕнтӕ хъуамӕ мауал уой. Ӕмӕ иронау ныхас цӕуа. Ныхас цӕуа ӕрмӕст нӕ адӕмы хсӕн нӕ, ӕрмӕст бинонты хсӕн нӕ, фӕлӕ уый дӕр кӕм ис. Ахӕм хъуыддӕгтӕ хъуамӕ хицауады, хицауады дӕр хъуамӕ уой. Мӕнӕ хицауад дӕр хъуамӕ иронау йӕ бон уа йӕ хъуыдытӕ зӕгъын, ныхас кӕнын ӕмӕ адӕмы дӕр хӕусы фӕндагыл ӕфтауын. Еныр ирон ӕвзагы тыххӕй Абайты Васо цы загъта, ӕмӕ ма ноджыдӕр Уӕрӕсейы президент нӕ цытджын Путин Владимир Владимиры фырт ӕрмӕстдӕр ацы фарсты фӕдыл куы ныхас кӕнын байдыдта, бирӕ хатт цӕвиттон ӕрхӕссын байдыдта уырыссаг философ ӕмӕ фыссӕг Иван Ильины ныхӕстӕ. Язык вмещает в себе таинственным образом всю душу, все прошлое, весь духовный уклад и все творческие замыслы народа. И так далее. Я сокращаю свое выступление по просьбе наших друзей, руководителей сегодняшнего мероприятия. Фӕлӕ мын абон Васойы ныхӕстӕ дӕр мын фӕцыдысты, фӕлӕ мӕ иу хъуыды ис, ӕмӕ хъуамӕ бахӕссӕм, сессийы уынаффӕ рахастин ис, уынаффӕйы пункттӕй иумӕ. Васойы, Абайты Васойы 2002 фӕнджӕм азы мӕнӕ кӕсадзыр балӕуджени ӕвӕд хӕст кӕны 125 азы. Сидын Ирыстоны Цӕгат ӕмӕ Хуссары разамонджытӕн, цӕмӕй 2025 аз расидой Васойы азӕй, снысан кӕной иумӕйаг оргкомитет, арӕзт ӕрцӕуа юбилейон мадзӕлтты иугонд программӕ. Дӕнцӕгӕн мӕ бон ӕрхӕссын Нафи ӕртӕсгъуыздӕр йӕхайуат, нӕуӕдзазыл куы сӕххӕст уӕдын мах нӕ къухдариуӕггад Ӕвсе аз схуыдта Нафийы аз. Ӕмӕ йын йӕ чингуытӕ уарзын дӕр хевӕд райдыдтам, йӕ номыл бирӕ цыдӕртӕ. Хӕдзармӕ ноджы ма бирӕ аразинаг ис. Уый сусӕггаг нӕу. Фӕлӕ мӕнӕ Васойы ӕгъдауы тыххӕй та мӕм хӕрсы. хъуыддаг ис. Куы нӕ хъуамӕ зӕгъӕм ныхас нӕ демографион фарсты фӕдыл. Уавӕр уӕззау кӕй у, уый алчидӕр зоны ӕмӕ йыл хъуамӕ кусӕм. Уый дӕр та мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ сӕрмагонд къамис хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа, программӕтӕ арӕзт ӕрцӕуы ӕмӕ Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад иу иухуызон къахсӕфтӕ кӕной ацы фарстатӕ аразын. Нӕ культурӕ, нӕ традицитӕ, нӕ ноджы бирӕ мӕ бирӕ. Емӕ ӕз хизын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъавын, мӕ ныхас ӕрвӕччӕгӕн кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнын. Фӕлӕ ма мӕ цалдӕр хъуыды зӕгъын хъӕуы, мӕ кӕд гӕнӕн ис минут. Тынг бирӕ фарста. Ардыгӕй нӕ атӕрдзысты тӕккӕ. Уый тыххӕй ма ам уыдзӕни мероприятие. Уый тыххӕй дӕр мӕм цыдӕр хъуыдытӕ и, фӕлӕ кӕд цӕстӕй хизӕнӕй зӕгъджынӕн. Фӕлӕ нӕ кодта хъуамӕ зыдтай кӕд Мулда таможняй кой скодтон. Иу, иу фарстмӕ Съездӕй съездмӕ хӕссӕм уынаффӕ. Ӕмӕ сӕм мӕнӕ фӕстаг уыдыс цалдӕр къуыритӕн нӕ Хуссар Ирыстоны хайады хистӕр стыр ныхас. Мӕ сӕм ӕркастӕн. Мӕ иу съездӕй иннӕ съездмӕ иу иннӕ Иурдыгӕй ӕз фыссӕм, иннӕрдӕм ӕй рафыссӕм, мӕ та нӕуӕгӕй ныффыссӕм, мӕ та нӕуӕгӕй ныффыссӕм. Ӕвӕджы нарӕты фарстатӕ дӕр афтӕ баззайын байдайынц, нӕ сомбоны иузинӕдтӕ мӕнӕ афтӕ баззайын, не взагы хабар дӕр афтӕ баззайын, нӕ ноджы афтӕ дарддӕр. Бузныг, бузныг уӕ таблицӕ. Бузныг, кӕй мӕм байхъуыстат, уый тыххӕй. Гӕнӕн ис ӕмӕ хъӕрӕй ныхасмӕ мын рацыдис, фӕлӕ сӕ тых бирӕ кӕй уарзын, уый тыххӕй. Кӕй уарзын мӕнӕ мӕ фарсмӕ мӕ кӕй фарсмӕ бады уыдоны. Мӕныл цӕмӕй сомбон нӕ адӕмы зӕрдӕ ма фӕхуда, уый тыххӕй сындӕггай, цъусгай, сындӕггай, фӕлӕ хъуыддаг аразӕг сысрӕмы ӕвсӕрон нӕ ауадзӕн. Байхъуыстам хыгъдмӕ. Фӕстаг рӕстӕджы арӕзт ссыдис, мӕхӕдӕг ӕй фехъуыстон. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ абон хъуамӕ куыдфӕнды хъуыдытӕ ма кӕмдӕрты уыдоны зонын. Фӕлӕ ӕз ме рдыгӕй кӕд мӕ мӕ халы уыцы хабар иры, куыд мӕнӕ ныхасгӕнӕг, уӕд абон курӕг уыджынӕн, цӕмӕй ныхасы куыст рӕстӕмбисыл нымад ӕрцӕуа. Значит, номхыгъдӕй кӕд ескӕмӕ дзурди барӕ не рхауа, вот уонӕй ӕз хатир корун, фал мӕнӕ рӕстӕг ка радавта, претензии к ним фӕццӕунцӕ. Мама, я нужду Вологева Марачан дзурди барӕ, ма вот баханхӕ кӕнӕ. Зелимӕ рату пататы. Райсоммӕ дӕр нӕ фӕуыдзыстӕм. Ома сӕ иу Ана тугъдикай нуртӕккӕ уомӕн ес уӕхӕн ассоциаци ветераны СВО. Махе уой сӕрдар ӕй Макети Олег. Махе уомӕн дзурди бар. Хатир ракурдта, мадам Вера Туктанов знак полицайты, нур ба вот сталкиваемся с этим. Мана хатир ракурдта, иронау это хуарз нӕ зонун, адам уруссагау. Ну, уруссаг ӕвзаг дӕр ӕй конституционный ӕвзаг махмӕ, ма им зӕгъун нӕ бон нӕй, табавш. Мӕ бонтӕ хорз, Ирыстоны адӕм. Хатыр курын, афтӕ иронау хорз нӕ зонын ма. Таджикистаны райгуырдтон ма. Комфортнее будет на русском языке. Мы вас слушаем. Мӕ ном Олег, Макатайдан, председатель Ассоциации ветеранов СВО по Республике Северная Осетия, сам участник СВО, был ранен, госпиталь, реабилитация, и вот несколько слов. минометного расчета батальона «Шторм Осетия». С первых дней формирования его, когда сформировал Сергей Иванович Меняйло этот батальон, с первых дней я в этом батальоне с ребятами. Был на Донецком направлении, потом на Запорожском направлении. И одно могу сказать, то что люди, которые проживают на этих территориях, особенно на Запорожском направлении, когда видят наши шевроны с астинским флагом, и они подходят и кричат «Ира Таражма». Каждый, даже маленький, взрослый, все. Ну, конечно, приятно. У нас, наша нация, это, ну, для меня это великая история. Я всегда вот, ну, в Душанбе проживал и читал книги за Алан. И я восхищался нашими предками. И на самом деле в данный момент, ну, наши ребята не понижают планку, можно так сказать. Всегда вперед, вперед. Даже когда на наши позиции подходили, подъезжали с российских, ну, с Министерства обороны ребята, русские ребята, и спрашивали, где здесь осетины. Ну, мы, ребята, можно мы, говорит, с вами? Вот такую славу мы о себе там и оставили. Про ассоциацию расскажу пару слов. Наша ассоциация занимается ветеранами СВО, также их родными и близкими. Помогаем нашим ребятам обустроиться, например, кто уже демобилизовался, помогаем найти работу. Уже там нескольким ребятам помогли с работой, несколько сейчас в процессе. Всякая помощь. Кто-то, например, хочет себя, ну, кто-то себя видит там в искусстве или еще где-то. Вот это все мы помогаем. Ассоциация федерального значения, так что Москва тоже как бы нам дает указания помогать толковым ребятам. Вот. Еще скажу, что по-любому будет победа за нами. Макафи Володя, делегат района, он с минутки. Я Фарн Ирыстоны кадджын адӕм, Хуссар Цӕгатмӕ. Мӕ хъавыдтӕн ӕз абон ацы трибунӕмӕ цӕуынмӕ, фӕлӕ мӕнӕ дуне ныхӕстӕ фехъуыстон. Мӕ куыд хохаг лӕг, афтӕ цыбыртӕй цалдӕр миниуӕджы. Къуыдарагон сӕрдӕг нӕ кӕнӕз. Кӕй фӕнды базоны, ныздавӕд мемӕ. Дигоргонау хӕдзӕртты баникӕуын. Ӕгъдау дӕр хӕссын. Ирон диалектӕй чи ис, се ппӕтӕй дӕр ныхас кӕнын. Мӕ бон уый седы темӕ нӕу. Седы ныхас нӕу. Мӕ кӕрӕдзимӕ хъусгӕ кӕнӕм. Нӕ Конституцийӕ пайдайын хъӕуы. Кӕцыйы ныффыссын хъӕуы. Стыр ныхас у адӕмон цӕдисы ныхас. Ӕмӕ хъуамӕ бацӕуа конституцион ӕгъдауӕй. Ӕмӕ уӕд лӕгъстӕмӕ нӕ цӕудзысты, ӕхца нын бафидут ӕмӕ мызд скӕнӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ Конституцийы фыст куы уа, уӕд ын нӕ кӕнгӕ нӕй. Мӕ фыццаджыдӕр бакусын хъӕуы хеуыл. Дыккаг фарста. Бинонтӕ сӕ хъӕбултӕм мадӕлон ӕвзагӕй куы нӕ дзурой, уӕд цыфӕнды куы скӕнай, уӕддӕр дзы ничи басӕтдзӕни. Ауагътам уыцы фадӕттӕ. Абон скӕнын хъӕуы уыцы хъуыддаг, цӕмӕй мад ӕмӕ фыд зоной, йӕ хъӕбул стыр скъоламӕ нӕ бацӕудзӕн, ӕндӕр скъоламӕ, ирон ӕвзагӕй диктант ма ныффысса, изложени ма ныффысса ӕви ӕндӕр абоны уанелӕй скурӕг дӕн, уыцы фарстайыл бакусын хъӕуы. Кӕд не ххуыс хъӕуа, мах дӕр ын фӕкӕсдзыстӕм. Стӕй уӕд бахатыр кӕн, науӕд дыккӕгӕм азы Ирыстон бахаудта фыдбылызты. Мӕ сӕ куы зӕгъон, уӕд нӕ сыхӕгтӕ дӕр фыдбылызы бахаудтой мӕ мах дӕр. Фӕлӕ мӕнмӕ худинаг кӕсы. Худинаг. Нӕ хицауад хицӕнӕй цӕуынц дидинӕг ӕвӕрынмӕ. Хӕсты чи уыдис, Уыдон та фондз боны фӕстӕ хицӕнӕй бацӕуынц, куыд раст у, уый зӕгъут ма уын хорзӕхы. Ӕмӕ иу бон цӕуылнӕ скӕнӕм, нӕ парламентӕн ма фӕдзӕхсут съезды кусджытӕ, съезды бадджытӕ, ма бон нӕ иумӕйаг номӕй уыцы хъуыддаг иу бон скӕнӕм. Парламент рахӕссӕд уынаффӕ ӕмӕ кӕнын байдайӕм фӕндзӕм ноябры иумӕ. Уый у нӕ фидӕны фӕлтӕртӕн, сомбоны фӕлтӕртӕн зондамонӕг, хъысмӕтхӕссӕг мидиуӕг. Ӕмӕ бакусӕг хъӕуы, уадз ӕмӕ скъоладзаутӕ зоной, уыцы бынаты чи ныгӕны, уый. Ӕмӕ фӕстагмӕ. Мӕхи мыггаджы тыххӕй зӕгъын, бахатыр кӕнут. Бафтыдыстӕм стыр тохы, нӕ зӕххытӕ нӕм уӕй кӕнынмӕ хъавыдысты. Тыххӕй сӕ исынмӕ хъавыдысты. Уе ппӕт тӕрхонтӕ фӕцӕут, уӕлӕ Магкаты къуыппӕй хонынц. Уым скодтам мыггаджы хъӕппӕрисӕй цыртдзӕвӕн, нӕ номдзыд рагфыдӕлӕн. Ӕмӕ мӕ фӕнды сымах номӕй куы нӕ нӕ фарсмӕ куы балӕууиккат, мах ныффыстам Уӕрӕсейы культурӕйы министрмӕ, цӕмӕй уым Магкаты къуыппыл Зураппы номыл конд ӕрцӕуа уӕлӕ Къостайы куыд и музей конд, афтӕ музей, цӕмӕй йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ цӕуой. Валеры куыстӕй зӕгъдзынӕн афтӕ. Иу съездӕ йеддӕмӕ ӕз иннӕ съездты дӕн. Мӕ иу съездӕ иннӕмӕ. Хосы-иу ныхӕсты-иу зӕм фӕлдахӕм, мӕ разӕй ма чидӕр загъта, иннӕ зӕм фӕлдахӕм. Фӕлӕ йын цалынмӕ закъоны бындур скӕнӕм, уӕдмӕ йын сӕххӕст кӕнӕн нӕй. Мӕнӕ скъолайы кой нӕ кодтам. 273 закъон йӕ цыппӕрдӕсӕм хай. Ирыстоны закъон ӕхсай фыццӕгӕм, йӕ ӕвдӕм йӕ ӕстӕм хай. Конституцийӕн йӕ фарстатӕ бар дӕттынц Ирыстоны скъолаты ирон ӕвзаг уагӕвӕрд ӕвӕрд куыд ӕрцӕуа, афтӕ. Мӕ бакусӕм иумӕйаг. Уӕ фарс хъӕлдзӕг кӕм хъӕуы. Ӕнӕуи та зӕгъын, бузныг дӕлӕ Зелимӕн фӕстагмӕ, фӕстагмӕ йӕ куыстӕй ирон адӕм ӕрбатымбыл кодта стыр ныхасмӕ, мӕгъуыл куыст дарддӕр куыд цӕуа, уыцы амондӕуӕд. Йӕ куыст цӕуын байдыдта, мӕ уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, адӕммӕ фарста суд. Нӕ куыст тынг къуылымпы кӕны. Мах абон фехъуыстам бирӕ хатты Зелимы ном. Ӕмӕ Зелим йӕхӕдӕг ам бады ӕмӕ йын афтӕ йӕ хъуыдытӕм куы нӕ байхъусӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн раст нӕ уыдзыстӕм. Ӕмӕ уӕ курын, кӕд мӕм дзургӕ нал исчи скӕндзӕн, уӕддӕр мах ол бахахх кодтам. Уый фӕстӕ. Дыккаг хорздзинӕдтӕ ӕрцӕуӕд, фӕлӕ Бӕдӕхъойы хъӕуы дзӕсгом адӕм хонцмӕ кӕсут ралӕбурдтой. Азӕн худӕн бон. Бахатыр кӕнут, ӕз дӕр мӕ хъуыдытӕ зӕгъдзынӕн, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ байхъуыстон, бакастӕн, кӕсыны мӕ ӕндӕр нӕ кӕрӕдзи не мбарӕм. Ӕмӕ нӕ лӕмбынӕг ныхъхъуыды кӕнын хъӕуы, цы кодтам, цы кӕнӕм ӕмӕ кӕдӕм цӕуӕм. Хъуамӕ ам сты Ирыстонӕн сӕ тӕккӕ ӕвзӕрст адӕм, кӕцы сты, кӕцытӕ сты Ирыстоны разӕй чи цӕуы, уыдонмӕ цард чи амоны, уыдон. Ӕмӕ махӕн рӕдийӕн теттӕ нӕй. Ӕмӕ хъуамӕ макуы рӕдийӕм. Ӕмӕ уын стыр бузныг, фӕлӕ мӕ цыфӕнды зӕгъын дарддӕр. Ирон ӕвзаг ирон ӕвзаг кӕнӕм алы ран дӕр, нӕ? Мӕ бирӕтӕ бады ахӕм адӕм. кӕцытӕ хӕтӕлӕй куы фӕдзурынц, уӕд сӕ кӕстӕртӕн дзурынц уырыссагау. Ӕмӕ йӕ мӕнӕ мӕ разӕй куыд загътой, хӕдзарӕй куы нӕ райдайа, уӕд нӕхи сайгӕ кӕнӕм. Хӕдзарӕй дарддӕр иннӕ рӕтты дӕр хъӕуы афтӕ нӕ зӕгъын ӕмӕ нӕ хъӕуы. Фӕлӕ уӕ хӕдзӕртты куы дзурат, уӕд ирон ӕвзаг никуы фесӕфдзӕн. Ӕмӕ уын бантысӕд. Дарддӕр мӕ фӕнды зӕгъын цы, абон кӕд хӕсты быдыры сты нӕ кӕстӕртӕ уӕззау уавӕры, ӕрӕджы ӕртӕккӕ мӕ разӕй Толик дзырдта Бибылты, ӕмӕ хӕрзрӕджы уыдыстӕм мӕнӕ Багаты Ерик, Алан ӕмӕ мах ӕрзылдыстӕм Толикимӕ се ппӕтыл. Се ппӕтыл нӕ бафтыди нӕ къухы, нӕ, фӕлӕ азылдысты. Ӕмӕ ӕз уым цы ӕгъдау федтон, Бибылты Толикмӕ цӕстӕй кӕсынц, ӕмӕ йын цы ӕгъдау кӕнынц, кӕстӕрӕй, хистӕрӕй, уый у стыр диссаг. Ӕмӕ йын, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хъайтары ном Донецкы дзӕгъӕл нӕ радтой. Уый алкӕмӕн нӕ дӕттынц. Мӕ мӕ фӕнды уымӕй дарддӕр ма Донецкы иу герой ирон Мамиаты лӕппу. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ардыгӕй мах арфӕйы гӕххӕтт арвитӕм Донецкы хицауӕн главайӕн. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй зонӕм, мах комкоммӕ кӕрӕдзи зонӕм, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ардыгӕй гӕххӕтт куы ныццӕуа, арфӕйы гӕххӕтт уымӕн, мӕнӕ бузныг, афтӕ кӕй сбӕрӕг кодтай. Толик Мамиаты лӕппуйы рцыдмӕ дзӕбӕхӕй цӕрӕд, уый нал и. Ӕмӕ уым дӕр уыдыстӕм мах дыууӕ, Толикимӕ дзы уыдыстӕм дыууӕ ироны. Ӕндӕр чи дзы цӕуы, уыдон дӕр не рбадзысты. Ӕмӕ уӕд уый, ӕвӕццӕгӕн, махӕн скӕндзӕни кад. Уый мӕ фӕнды, кӕд ыл сразы уат, уӕд. Уымӕй дарддӕр ма мӕ фӕнды, цы ӕрӕджы ӕрцыдис, нӕ арӕнты чи лӕууы, уыцы лӕппутыл уӕззау хабар. Ӕвӕццӕгӕн мӕм сӕ хӕстӕджытӕ дӕр бадынц, чи сӕ зоны, ахӕмтӕ дӕр бадынц, сӕ сыхӕгтӕ дӕр бадынц. Ӕмӕ афтӕ кӕнынц ӕмӕ сӕ сӕ куыстӕй ӕрвитынц. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдонӕн сӕ сӕрыл куы нӕ рахӕцӕм ӕмӕ куы нӕ зӕгъӕм, цӕгӕйдӕр цы уыдис, уый, ӕмӕ сӕ бон кӕй нӕ уыдис, уыдон бауромын. Ӕмӕ фарста радтой, мӕнӕ куы ссыди министрады хӕдивӕг сылгоймаг, уӕд ӕм радтой фарста ӕмӕ загъта, нӕ, Путинмӕ радтой фарста Беслӕны сылгоймӕгтӕ. Мах ын загътам, бадӕттут мӕм уыцы фарста, зӕгъгӕ. Уый дӕр куыддӕр рӕвдз-рӕвдзгонд рацыдис, куы ссыди Уӕрӕсейы хицау, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уӕм хъуыди цыдӕр ӕмбырдтӕ скӕнын, цӕмӕй йемӕ фембӕлдаиккам ӕмӕ бирӕ фарстатӕ бахынцтаиккам уый тыххӕй. Уымӕ нӕ рауади, фӕлӕ ницы кӕны. Ӕмӕ йӕм ӕй уым радтой ӕмӕ загъта, уыдоны мах зылын нӕ кӕнӕм. Ӕмӕ йын йӕ ныхӕстӕй дӕр спайда кӕнӕм, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыцы сывӕллӕтты бахъахъхъӕнӕм. Уыдон ӕрмӕст сӕ мадӕлтӕ ӕмӕ сӕ фыдӕлты сывӕллӕттӕ не сты, уыдон сты Ирыстоны сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ ууыл дӕр Йе уымӕй дарддӕр ма мӕ цы фӕнды зӕгъын, абон бирӕ адӕмӕй ӕрбадзырдтой, дзӕнгӕрджытӕ мӕм уыди тынг бирӕ адӕмӕй. Ӕмӕ ӕргътӕ чи сты, уыдон тынг схызтысты. Адӕмӕн сӕ сӕ бон хӕссын нӕу. Адӕм чи сты, уыдон бирӕтӕ афтӕ дзурынц. Йеронг, дам, мӕ бон дзул ӕмӕ хсыр балхӕнын уыди, Ирамӕй дарддӕр уыдон дӕр мӕ бон балхӕнын нал уыдзӕнис. Мӕнӕ хӕдзӕртты Картофтӕ. Картоф дӕр хӕдзӕртты налогтӕ кӕй систой, мӕнӕ уыцы хабӕрттӕ уыдон. Ӕвӕццӕгӕн, уыдон махӕн нӕхимӕ хауынц. Фыссын дӕр нӕ никӕдӕм хъӕуы. Мӕ уол дӕр ахъуыдыгӕнын хъӕуы. Уыцы цӕрджытӕ, хъӕуты цӕрджытӕ, стӕй горӕтты цӕрджытӕ, уыдон бирӕтӕ нӕ ййафынц. Йӕ хъӕутӕ чи сты хъӕутӕ, уыдон та зӕллагӕй-зӕллагдӕр кӕнынц. Афтӕ лӕг куы ныццӕуы, ӕцӕг куы фены, уӕд зӕрдӕрисгӕ рацӕуы. Ӕмӕ нӕ тынг раздахын хъӕуы ӕргом уырдӕм. Иннӕ хабар ӕрзӕгъынц, сывӕллӕттӕ нӕй, сывӕллӕттӕ нӕй. Уыдис мӕнмӕ ахӕм хъуыды, цӕмӕй алы хъӕуы дӕр скӕной ныхасы хицӕуттӕ, ахӕм гӕххӕттӕ ныффыссой, цал дзы кӕстӕртӕй мӕ дзы кӕмӕн нӕй бинонтӕ, мӕ дзы чи нӕу чындзы цыд. Ӕмӕ иу цалдӕр раны ӕрбацыдис, иннӕ рӕттӕй не рбацыд, фӕлӕ уый хъӕуы скӕнын. Южный Осетии та мын загътой афтӕ, ӕмӕ дам хъӕуты куы ничиуал цӕрод, дам ма дын цы ныффыссон. Уый у тынг ӕвзӕр. Нӕ лӕппутӕ чи сты, уыдон уым цагъд фесты, мӕ бон уыцы бынӕттӕ куы сохт кӕнынмӕ куы рацӕуой, уӕд цӕй тыххӕй уыдис уыцы тох ӕмӕ цӕй тыххӕй бабын сты нӕ кӕстӕртӕ. Ууыл дӕр тынг лӕмбынӕг нӕ хъуыды кӕнын хъӕуы, мӕнӕ ам сты, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уый тынг ахсджиаг фарста у. Еродон иууылдӕр чи сты, уыдон бирӕ фарстатӕ нӕм и, тынг, тынг бирӕ фарстатӕ. Уыдон иууылдӕр афтӕ иу иннӕйы фӕдыл куы нӕ ӕрвӕрӕм, нӕ. Ӕз афтӕ ма зӕгъут ӕмӕ мӕнӕ лидзы. Бирӕ мӕм фыссынц, бирӕ уынын. Мӕхӕдӕг сӕ кӕд нӕ кӕсын, уӕддӕр мын сӕ адӕм дзурынц. Ӕмӕ афтӕ ма зӕгъут ӕмӕ мӕхи иуфарс айстон. Абон ахӕм рӕстӕг у, нӕ, ӕмӕ лӕгӕн йӕхимӕ йӕ фарстатӕ куы хауой, уӕд сын дзуапп ратдзӕн. Цыфӕнды хъуыддагӕй дӕр. Фӕлӕ дӕ Ирыстоныл исты цъыф куы кала, дӕу тыххӕй мӕ куы кӕла, уӕд ахъуыдыгӕнӕн хъӕуы. Мӕ кӕд абон афтӕ рауадис, ӕмӕ цӕуы хӕст, уӕд хъуамӕ ӕз мӕ фӕстӕ дӕр, стӕй мӕ разӕй дӕр макӕй бауадзон, ӕфхӕрын дӕр, стӕй ӕнӕмбӕлон ӕнӕ ӕгъдау ныхас ма сбада Ирыстоныл. Мӕ уый тыххӕй раст бамбарут. Кӕд уӕ исты фарстатӕ, уӕд мӕм сӕ раттут, фӕлӕ абон афтӕ уыдис ӕмӕ хъуыди скӕнын афтӕ. Фӕлӕ уын, зӕгъын, знон ма чидӕртӕ ӕрбадзырдта ӕмӕ дам дӕм ӕнӕуи дӕр нӕ уыдзӕнис цӕуын. Мӕнмӕ уыди кӕдфӕндӕр ӕрбацӕуын, ӕз никуы ӕмбӕхстӕн адӕмӕй, ӕз цӕуын зӕххыл, стӕй мӕ дуӕрттӕ дӕр никуы бахгӕдтон. Стӕй сӕ никуы бахгӕндзӕн. Цалынмӕ цӕрон, уӕдмӕ табуафси. Кӕмдӕрты лӕг куы нӕ ӕххӕсса ӕмӕ куы нӕ бафтауа, та-иу ма рахъаст кӕнут. Афтӕмӕй уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уыд, дзӕбӕх уыд. Мӕнӕ ам абон кӕстӕртӕ радзырдтой. Ӕмӕ алы хатт, иу хаттӕй иннӕ хатмӕ сӕ куы фенын, уӕд цыма Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ дзургӕ Къоста ацы рӕстӕг царди. Мӕ размӕ дӕр ӕй загътон, афтӕ у. Йемӕ уыцы кӕстӕртӕ, бирӕ кӕстӕртӕ ам дӕр и, ӕнӕ ратӕх-батӕх кӕнынц ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Мӕ сын ӕз кӕддӕриддӕр афтӕ фӕзӕгъын, ам дӕр дзы ис. Уӕ мадӕлтӕ уӕ фыдӕлты фӕндиаг уыд. Цы сын кӕнут, уый сын абон кӕнут, ӕмӕ уын райсом уыдзӕни ӕнцондӕр. Йемӕ уӕхи фӕндиаг уӕд, уӕ размӕ дзы куыд сныв кодтат, афтӕмӕй сӕ фенут. Кӕд сымах аккаг ныхӕстӕ не ссардтон, уӕд мын бахатыр кӕнут ӕмӕ дзӕбӕх уӕд. Абон Мах бахахх кодтам. Кӕмӕ исты фӕнд уа, уа ныхӕстӕ ныффыссут, дӕлӕ секретарятмӕ цы ратдзыстут, мӕ иуылдӕр бацӕудзысты чиныгмӕ. Съезды материалтӕ уыдзысты чиныг рауадздзыстӕм ӕмӕ гом уыдзысты уӕ чи нӕ загъта йӕ хъуыдытӕ, уыдон хом фысты цӕудзысты. Уый фӕсивӕды комитеты сӕрдар ӕмӕ фӕсивӕды номӕй дӕр фехъусӕм, уӕдта сызгъӕринтӕ схауди сӕ дзыхӕй. Дзӕбӕх ут иуылдӕр мӕ Ирыстоны адӕм. Фыццаг мӕ фӕнды зӕгъын бузныг абон садӕм ӕртымбыл сты. Уӕдчигӕн мӕ иуылдӕр ӕрбацыди ныфсимӕ. Цы уыджен лифттӕ, уыджени Хорз хабар, мӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕ усы хабар сымах дӕр сфенат, уыйамонд Хуыцау раттӕд. Фыццагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг, мӕнӕ стыр ныхасы чи райдыдта кусын, йӕ сӕрлӕг чи уыди, уый Вататы Зелимӕн. Уымӕн мӕ бирӕ фӕсивӕд чи нӕ куымдта стыр ныхасмӕ, уыдон стыр бацыдысты, балӕудысты мӕ Зелимӕн загътой, Зелим, Ныфс нӕ фӕзынди, мӕ уыджыстӕм дӕ цуры, мӕ кудджыстӕм иумӕ. Зелиммӕ дын фӕсивӕды номӕй стыр бузныг зӕгъын. Германа махӕн фарстатӕ ис. Абон дӕргъы бирӕ фехъуыстон, дзурынц Ирыстоны адӕмӕн знӕгтӕ бирӕ и, знӕгтӕ бирӕ и. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ знӕгтӕ фӕсарӕн ӕрдыги не сты, знӕгтӕ сты нӕхи рдыги, знӕгтӕ сты нӕхи ирон адӕмы рдыги. Мӕ сӕ мах абон кӕнӕм ӕмбӕхсгӕ, фӕлӕ абоны бонӕй фӕсивӕд зоны чи у. Абон сӕ мыггаггай нӕ журджыстӕм. Фӕлӕ ахӕм рӕстӕг ссӕудженимӕ сӕ. Уже фенын кӕндзыстӕм, чи стусы знӕгтӕ Ирыстонӕн, Ирыстоны фӕсивӕды чи сӕфы, мӕ сӕ рахъӕр кӕндзыстӕм алкӕмӕ дӕр. Уый куыд у мах ам абон ӕртымбыл стӕм, ӕгъдауыл журӕм, ӕгъдауыл мӕнмӕ гӕсгӕ журын у тынг ӕнцон, фӕлӕ ӕгъдауыл сӕрын та у тынг зын. Мӕ бирӕ адӕм и ахӕмтӕ, мӕ-иу адӕмы хсӕнмӕ куы рацӕуынц, уӕд-иу сӕсгомджынӕй журынц ӕгъдауы тыххӕй, нӕ фӕсивӕды тыххӕй, итом нӕ кӕстӕртӕ куыд сӕфынц, Дыккаг бон ацӕуынц мӕ сӕ ресторанты бакӕнынц, хатыр мын бакӕнут, фӕлӕ-иу стриптиз-шоутӕ бакӕнынц, мӕ-иу ӕрбакӕнынц ахӕм фӕсивӕдтӕ, нӕ, мӕнӕ зӕххӕй сисынмӕ чи нӕ бӕззы, уыдон-иу ӕрбакӕнынц, мӕ-иу стъолтыл фӕкафынц, мӕ-иу дыккаг бонтӕ ӕртӕ кӕрзын рывӕрынц ӕмӕ-иу Хуыцаумӕ кувынц, уый сас раст у. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу, мӕ ууыл бакусын хъӕуы мах иумӕ. Стӕй ма махӕн фарста ис мӕнӕ нӕ хистӕртӕм. Ӕз зӕгъын фӕсивӕды номӕй, ӕрмӕст мӕхи хъуыдытӕ нӕ, фӕлӕ фӕсивӕды номӕй. Ӕз цыфӕнды бынатмӕ ӕрбацӕуӕн, цыфӕнды фынгмӕ ӕрбацӕуӕм, уӕд-иу мах фӕсивӕд кӕрӕдзи райдӕуӕм фӕрсын, сымахӕн та уӕ сыхы сыгъдауи, Сымахӕн та куыд ӕгъдау уӕ сыхы? Мӕ райдайын дзурын, мах ма афтӕ у, мах ма та афтӕ у. Мах кӕд абон Ирыстоны адӕм стӕм, кӕд иу адӕм нӕхи хонӕм, уӕд нӕм цӕмӕ хъуамӕ уа сыхӕй-сыхмӕ ӕндӕр ӕгъдау? Ӕви не мбарынмӕ мӕ мухӕм курдиати абон сымахмӕ, нӕ хистӕртӕм, цӕмӕй ӕртымбыл уой нӕ хистӕртӕ ӕмӕ нын иу чиныг скӕной, ӕгъдауы чиныг, нӕ кӕстӕртӕ цы ӕгъдауы хъуамӕ цӕрой, уыцы чиныг хъуамӕ уа махӕн. Уымӕн ӕмӕ нӕхи, нӕ кӕстӕртӕ чи сты, уыдон цӕуынц раст фӕндагыл бирӕ нӕ цӕуынц, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ ууыл дӕр хъӕуы бакусын. Ныхӕстӕ бирӕ, бирӕ нӕ дзурдзынӕ ноджыдӕр. Мах ныхӕсты бӕсты мӕн фӕнды афтӕ, цӕмӕй Ирыстоны адӕм, цӕмӕй мах ардӕм ма цӕуӕм, мӕ не ппӕлӕм нӕхи куыстытӕй, мӕн фӕнды, цӕмӕй йӕ Ирыстоны адӕм уыной, чи цы кусы, ӕви мӕм ноджыдӕр стыр бузныг зӕгъын, мӕ мын дзӕбӕх ут. Мӕнӕ аргъ скӕнут куыстӕн, зӕгъгӕ, загъта ӕмӕ уыди иунӕг ӕрмӕстдӕр. Чи хорз загъта, чи рӕстӕмбис загъта. Ӕндӕр хъуыды никӕмӕ ис. Гъе уӕд аргъ скӕнӕм мӕнӕ куыстӕн. Ӕмӕ чи афтӕ нымайы ӕмӕ рӕстӕмбис, уый йӕ къухтӕ мандатӕй хъӕлӕс кӕны. Бузныг. Ныхмӕ. Бузныг. Банымай дӕ комиссия, пожалуйста. Ӕм рахызтыстӕм иннӕ фарстамӕ. Иу хатт загътон ӕй, чи нӕ кӕмӕ не рхауди ныхасы бар, уыдон уӕ хъуыдытӕ раттут дӕлӕ секретарӕн. Мӕнӕ доклад ӕмӕ постановленийы фӕдыл ныхасы бар Руслан Туаты, Табӕхсы Руслан. Ныррус Ирыстоны хистӕртӕ фарнон бадзурӕд. Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Ирыстон Ныхасы иуӕндӕсӕм съезды уынаффӕ. Координационный советы дзуаппон докладмӕ ӕмӕ раныхасгӕнджытӕм байхъусгӕйӕ, Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Ирыстон Ныхас иуӕндӕсӕм съезды хатдзӕг кӕны, дзуӕппытӕ дӕттӕн азты дӕргъы Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Хуссар Ирыстоны кӕй цыди, фарӕстӕм ӕмӕ дӕсӕм съезды уынаффӕтӕ царды рауадзыныл куыст. Коронавирусы рын кӕй сыстади, фӕстӕдӕр та сӕрмагонд ӕфсӕддон операци кӕй райдыдта, уыдон нӕ бауагътой дзуапдӕттӕн съезд йӕ афоналыл саразын. Рыны рӕстӕджы адӕмы ӕдасдзинад сӕйраг бынаты ӕвӕргӕйӕ, Ирыстоны ӕппӕтон ӕхсӕнадон организацитӕ дӕр сӕ куыст ӕрмынӕг кодтой. Уыцы аххосӕй раздӕр съезды уынаффӕтӕй кӕцыдӕртӕ ӕххӕстгонд не рцыдысты. Иуӕндӕсӕм съезды размӕ рахӕссынмӕ координационный совет бацӕттӕ кодта змӕлды уынаффӕ, уынаффӕ иудзинӕдтӕ. Бакуыста ӕмӕ сфидар кодта фӕсивӕдмӕ куысты концепци. Цыди куыст мыггӕгты ныхасмӕ саразыныл. Ӕрцыдысты фидаргонд ӕхсӕнадон тӕрхон ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны иумӕйаг кувӕндӕттыл аудӕг совет. Зынгӕ фӕхуыздӕр Ныхасы дзыллон информацион куыст телевиденийы, радиойы, интернеты тыгъдады. Ӕнтыстджынӕй цыди чиныгуадзӕн ӕмӕ мыхуырадон архайд. Ӕхсӕнадон змӕлд разамонӕг аккаг цӕст дардтой адӕмӕн сӕ социалон, экономикон, культурон, национ ӕмӕ иннӕ бартӕ хуыздӕр ӕмбарын кӕнынмӕ. Иудадзыг куыст цыди горӕты ӕмӕ хъӕуты адӕмты астӕу мадӕлон ӕвзаг, нӕ истори, не гъдау бахъахъхъӕныныл, кӕстӕрты раст хъомыладыл. Уыимӕ съезды уынаффӕтӕй цӕуӕг ӕгъдау республикӕ Конституцитӕм бахӕссыны иумӕйаг мысӕн бонтӕ снысан кӕныны ӕмӕ Республикӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон ӕвзӕгты закъон сфидар кӕныны фӕдыл Координационный совет ахсджиаг курдиӕттӕ ӕнӕаккаг дзуаппӕй баззадысты. Ивгъуыд азы дӕргъы фӕлӕмӕгъдӕр бастдзинад ирон диаспоратимӕ фӕхуыздӕргӕнинаг у Хуссар Ирыстоны ныхаскуыст дӕр. Дзуапдӕттӕн доклад, раныхасгӕнджыты фиппаинӕгтӕ ӕмӕ курдиӕттӕ хынцгӕйӕ, ӕппӕтадӕмон ӕхсӕнад змӕлд Иры Стыр Ныхасы иуӕндӕсӕм съезд уынаффӕ хӕссы фыццӕгӕм дзуапдӕттӕн рӕстӕгӕн Координационы советы куыст банымайын рӕстӕмбисыл. Дыккӕгӕм, Иры Стыр Ныхасы иузӕрдион архайджытӕн фарастӕм дӕсӕм съезды уынаффӕтӕ царды рауадзыныл ӕнтыстджынӕй кӕй архайдтой, уый фӕдыл арфӕ ракӕнын. Ӕртыккӕгӕм, ногӕй фӕсидын Республикӕ Цӕгат Ирыстон Аланийы сӕргълӕууӕгмӕ, Республикӕ Хуссар Ирыстоны президентмӕ, дыууӕ парламентмӕ, цӕмӕй адӕмы монон демон ӕмбарӕнон бындур ӕгъдау хаст ӕрцӕуа Конституцитӕм ӕмӕ дзы пайда кӕнӕн уа нормативон барадон куысты. Цыппӕрӕм, Координационный совет баргонд цӕуы Республикӕ Цӕгат Ирыстон, Алани ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хицауадтӕм фӕсидын, цӕмӕй ӕхсӕнадон организацитимӕ иумӕ ӕркӕсой демографион уавӕрмӕ ӕмӕ йӕ фӕхуыздӕр кӕныны мадзӕлттӕм. Мадӕлон ӕвзаджы фидӕныл аудгӕйӕ ссарой мадзӕлттӕ алы район дӕр Алайнаг гимназы хуызӕн национ скъола саразын. Фӕсидын дыууӕ республикӕйы культурӕйы министрадтӕм, цӕмӕй национ культурӕ фидар кӕнынӕн, йӕ райрӕзтӕн, аивадон сфӕлдыстадон куысты хӕрзхъӕддзинадӕн бӕрзонддӕр кӕнынӕн министрадты арӕзт ӕрцӕуой экспертон советтӕ. Фӕндзӕм, координацион совет баргонд цӕуы дыууӕ республикӕйы хицауадтимӕ иумӕ экономикон, наукон, культурон ӕмӕ ӕхсӕнадон бастдзинад фидар кӕныныл архайын, ӕмбӕлын ӕмӕ ӕнгом кусын адӕмимӕ хъӕуты, горӕтты, куыстуӕтты, ахуырадон уагдӕтты, мадӕлон ӕвзаг, национ культурӕ, ахуырадон ӕмӕ хъомыладон фарстатӕ хынцынӕн. Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны президентмӕ бадӕттын курдиат 2000 дыууын ӕхсӕзӕм аз ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы азӕй сфидар кӕнынӕн. Национ культурӕ, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ фӕтк парахаты фӕсивӕд ӕгъдауы бындурыл хъомылады куыст фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Мыггӕгтӕ иу кӕныныл ӕмӕ дзы мыггӕгты ныхӕстӕ ӕвзарыныл, ӕрыгӕтты хистӕрты фӕдзӕхсты бындурыл хъомыл кӕныны куыст дарддӕр хӕссы. Иннӕ ӕхсӕнадон организацитимӕ иумӕ дарддӕр кусын фӕсивӕдон политикӕйы концепци царды рауадзыныл, ӕфсӕддон-патриотон куыст фидар кӕныныл, ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕныныл, фӕсивӕды наркоманиимӕ карз нозтӕй хизыныл. Иннӕ национ ӕхсӕнадон организацитимӕ фидар бастдзинад саразын ӕмӕ республикӕйы адӕмыхӕттытимӕ интернационалон ахастдзинӕдтӕ парахат кӕныныл бакусын. Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнты ирон диаспоратимӕ бастдзинад фӕхуыздӕр кӕнын, семӕ мадӕлон ӕвзаг, ӕгъдау ӕмӕ национ культурӕ бахъахъхъӕныны фӕзы ӕмгуыст кӕнын. Цалынмӕ нырма хъӕлӕскӕнынмӕ нырма сӕвӕрдтам ацы фарста, уӕдмӕ мӕнӕ Хуссар Ирыстоны уазджытӕй, минӕвӕрттӕй Челӕхсаты Казбек тынг куры дыууӕ минуты мын раттут, зӕгъгӕ. Мӕ байхъусӕм ӕм. Фӕзӕгъынц, иду на нарушение регламента, фӕлӕ тынг куры мӕ табуафси радтӕм уыцы документ. Тынг лӕгъстӕ кӕны. Хатыр мын бакӕнут, зелмӕ нӕ кӕй уынын, иу дӕр нӕ федтон фыццаг съезд дӕр мӕ дыккаг съезд дӕр. Ӕз цыппар съезды уыдтӕн оргкомитеты сыппӕргӕйттӕй уыдыстӕм мӕ Хуссар ӕрмӕстдӕр мӕн ӕз уыдтӕн. Мӕ бон стыр ныхас кӕй кусы, уый дӕр ӕз Сергей Таболов уарзтыдис. Мӕрдты рухсагӕд уый уыди великий лӕг. Уымӕн мӕ фыццаг съезды тарстысты, стыр ныхӕстӕм куы саразӕм Галазовитӕ, уӕд дам же экстремисттӕ басӕрдысты, мӕ дам туг ныккӕлдженис мӕстӕртӕ. Мӕ херыны справка куырдтон цалдӕр хатты. Мӕн цы зӕгъын фӕнды? Хуссар Ирыстоны ссӕдз азы дӕргъы уыцы ныхас амардис, нал уыдис. Мӕ мын ӕхсызгон уыдис ӕрӕджы конференци ацыдис. Кстати, Зелим уш рандис, мӕ ценовтӕ чи лӕхсад Хъазбег сарӕзта ныхасмӕ, дам, ам сӕмӕн нӕ ис. Мӕ президентимӕ худтытӕ кодтой. Нӕ Леонид Ортги расти мӕ разырдта. Хорз адӕм, базонут, бирӕтӕ мӕ зонынц, ус хъуыддӕгтӕ, стыр ныхасы хъуыддаг, ӕз мӕ чингуыты фыстон, Осетия, Осетини, уым сӕ бакӕсдзыстут. Куыд уыдис, уыдис уый. Фӕлӕ зонут, Ирыстон, Хуссар Ирыстон сӕфтмӕ сӕвы. Мӕнӕ Зелим йӕ кой скодта, хъӕутӕн ӕм адӕм нал и. Мӕ у арӕнты хъуыддаг, мӕ Леонид рацыди, мӕ сӕвылдӕрты журы, нӕ ныхасы хистӕр. Фондз сахатыл сӕмӕ сыстадыстут, сӕмӕ сӕмӕ ӕртӕгай сахат адӕм арӕнтӕ лӕууынц. Мӕ кӕд иуӕндӕс азы Путинимӕ иуӕндӕс хатт фембӕлдтӕ, уӕд ын афтӕ сӕм нӕ загъта Леонид, Сӕфы Ирыстон Хуссар Усарӕн тӕристы саразут. Мӕгуыр адӕм, нӕ фӕсивӕд ныццагъдысты Украинӕйы. Мӕ сӕр сӕ ниуӕзтӕг сӕуын байдайын сон мӕнӕ, сӕмӕй сӕм ссой ӕртӕ цыппар сахаты дӕргъы хъуамӕ фӕлӕууой. Хорз адӕм, нӕ сӕрылдӕрты журын часран, арӕнты кой нӕ кӕныс, фӕлӕ. Дӕ сазмӕ Хуссар Ирыстоны адӕм нал баззаджени, иуылдӕр сӕ зӕрдӕйы сермамы зӕхх референдум Бибылты Толик ауагъта воссоединение с Россией. Ӕз дӕр ус комиссияйы уыдтӕн мӕ уӕнӕй уымӕн журын. Толик ауагъта. Ӕмӕ нӕуӕг президент аивта. Леонид куы зырдтой, мах та Уырысимӕ стӕм. Сӕмӕн нӕ искуы исты сырдайзӕн куыд загътон, цалдӕр хатты Дыууӕ фарастӕн от независимости вӕм байдаймӕ фыццаг депутаттӕм, ӕз фыццаг депутат дӕр уыдтӕн, дыккаг дӕр уыдтӕн, ӕртыккаг дӕр уыдтӕн. Мӕнӕ немӕ фембӕлын байдайм, мӕ загътон, Гаглойты лӕппуйӕн, ма бавнал референдуммӕ. Нӕ сӕр уынгӕджы фӕуычени сӕртӕ йедтӕ сыхгӕнджысты уырыс, уырыстон нӕ нӕ исыстӕртӕ журынч. Иутӕ тавта 91 год ауагътам, референдумӕн фаг у. 91 годы фӕстӕ референдум ауагътам, 2006 годы. Мӕ уымы же воссоединение кой нал ис, уымы ис независимость. Мӕ херы хорз къахыл уырыстӕр жырдтой, йӕ палучниктӕ жырдтой, это дело Южной Осетии, пусть они проводят референдум. Аивтой, уымы мӕнӕ президенттӕй фӕнды, Министртӕй нӕ фӕнды, мӕнӕ журын афтӕ, дӕ сазыма мӕнӕ ахӕм уавӕртӕ куы Хуссар Ирыстон адӕм нал баззайджын, мӕ арӕнтӕ журынтӕ. Абон нӕ проблема даже взаг дӕр нӕу, мӕнӕ ус арӕнтӕ сисын хъӕуы. Башарабутӕ бирӕ. Нӕ абоны фембӕлд фӕрджын амонджын Хуыцауы фӕдзӕхст фӕуӕд. Мӕ зӕрдӕ цы зӕгъӕн и, дӕсӕм иуӕндӕсӕм ӕмбырд у, мӕнӕ ирон адӕмы ӕмбырд, ӕппӕт ирон адӕмы. Чысанӕй Мӕздӕгмӕ Къобызылдӕй Дыгургоммӕ. Ӕмӕ ахӕм ӕмбырд нӕ уыди, ахӕм ӕмбырд нӕ фембӕлд, ӕмӕ алы дыккаг лӕг дӕр-иу рацыди, ӕмӕ-иу Къоб тырсы Хъуды комы фыдбылызты кой ракодта. Абон нӕ хъуыды дӕр ничи ркодта. Мӕ мӕ зӕрдӕ цы и, кӕд нӕ адих кодта, адих кодта, уӕд ӕй мӕнӕ ахӕм ӕмбырд иу хатт зӕгъӕм, ахӕхцӕ кӕнӕм, нӕ нӕ хъӕуынц. Ом нӕ мӕсгуытыл, нӕ кувӕндӕттыл гуырдзиаг тырысатӕ ныссагътой, ныссагътой. Мӕнӕ арӕнтыл дӕр уадзгӕ нӕ кӕнынц. Стӕй нӕ уадзгӕ куы кӕной, уӕддӕр куыд хъуамӕ бацӕуон мӕ гуырдзиаг тырысамӕ куыд хъуамӕ кувон? Уой тыххӕй ӕз абон уӕ рӕстӕг нӕ хӕрдзынӕн, мӕ уын нӕ зӕгъдзынӕн, афтӕ бакӕнӕм, уфтӕ бакӕнӕм. Афтид хъӕуы цы? Ис ӕвзӕрст адӕм, депутаттӕ Хуссары дӕр ӕмӕ Цӕгаты. Мӕнӕ адӕмы номӕй сӕм басидӕм ӕмӕ сын зӕгъӕм. Мӕнӕ къамис скӕнут, мӕ уыцы фарстады райхалыныл бакусут, мӕ йӕ паддзахады цур сывӕрут, ӕндӕр ницы, ӕмӕ йыл кусой. Ӕмӕ афтӕ нӕ, ӕмӕ сын загътой, ӕмӕ бакусут, фӕлӕ сын алы мӕй дӕр фӕрсӕг куы уа, ӕмӕ цы бакуыстат, ӕмӕ цӕмӕй уӕм фӕкӕсын, ӕмӕ цы уын бантысти, мӕнӕ уыцы дӕсныйад кӕм и, ахуырад кӕм и, цӕмӕй уыдон уыцы фарстатыл кусой ӕмӕ йӕ райхалой. Цӕмӕн зӕгъын афтӕ? Иумӕ дыууӕ хатты нӕ ӕмбӕлдыстӕм Мӕскуыйы дӕр, Лавровы кусджытимӕ, Путины аппаратимӕ дӕр. Мӕ иу афтӕ дзырдтой, а как уырыссагау загътой, а какое вы видите решение вопроса? Мӕ сын хъуамӕ йӕ райхалӕны сӕ цуры рывӕрай, ӕмӕ дын ӕй дӕ цуры сывӕрдзысты. Фӕлӕ сын ӕй зӕгъын хъӕуы. Афтӕ хъӕргӕнын нӕ хъӕуы, мӕнӕ тыхстыстӕм, хъуаг стӕм, фӕлӕ дзурын хъӕуы бӕстон ныхас, бӕлвырд ныхасӕй. Ӕмӕ уыцы куыст афтид бакусӕн ис, ис ӕвзӕрст адӕм ӕмӕ йӕ юридикон зонынад кӕмӕн и, уыдон хъомыстӕм йеддӕмӕ никӕмӕ хауы. Дыууӕ Ирыстоны хауы ис парламент ӕмӕ цӕмӕй къамис скӕной ӕмӕ йӕ кусой. Йой мӕ зӕрдӕ зӕгъын и, мӕ устур бузныг. Ӕмӕ домӕнты хсӕн мӕнӕ йӕ цы загътон, уый дӕр дзы хъуамӕ фыст уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ Кӕмӕ уыдзӕни цы фарста, разы стут ӕви ма дзы исты ивддзинӕдтӕ бахӕссын? Мах секретариаты цурты барвыстам президиуммӕ фӕндон, цӕмӕй мӕнӕ нӕ съезды номӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ бахӕссӕм сидт ирон ӕвзаг ӕмӕ бахъахъхъӕныны тыххӕй. Йӕ проект дӕр нӕм цӕттӕ у, кӕд адӕм сразы уой, уӕд ын ӕй бакӕсдзыстӕм. Постановление проект была. Уыцы проект бацӕудзӕн иу графа постановление. Людмила. Ӕмӕ ма ис фарста. Абаш. Люда. Мӕнӕ ма фарста хӕссынц. Оба, мӕнӕ кӕцыдӕр аз, кӕцы аз? Иннӕ аз чи Васойы номыл, Абайты Васойы номыл аз куыд скӕнӕм, афтӕ фаркъуынӕм курдиат хӕссы. Розыстӕн. Уый размӕ постановление дӕр фысти мах вӕрдта фарста паддзахады размӕ, цӕмӕй ӕххуыс кӕной ирон зарджытӕн. Йемӕ бабӕттӕн ис, уымӕн ӕмӕ Васо бирӕ бакуыста взагыл. Фӕлӕ уыцы фарстатӕ рагацау уже афӕдз фӕци, он фӕрӕзтӕ цыдӕр вӕрын хъӕуы, мӕ просто ныхасӕй баззайдзӕни. Вот иннӕ азмӕ, иннӕ нӕ, фӕлӕ 26 азмӕ уӕд кӕнын хъӕуы. Мӕ хъуыды афтӕ. Ну, Пускай кӕндзыстӕм уӕддӕр мӕнӕ о, проект. Герман ис ахӕм курдиат ӕмӕ ӕнӕхъӕнӕй схъӕлӕс кӕнӕм, мӕнӕ ма цы фӕндон бахастой Ходонимӕ. О, ӕндӕр фарста ма ис? Нӕй. Абавси. Бахатыр кӕнон, цы проекты кой кӕнын, уый та? Ныффыстой. Ныффыстой. Куы нӕ бамбарой, уӕд цӕуыл хъӕлӕс кӕныс? Ивддзинад бахастам ӕй. Ды кӕй бахастай, курдиат, уый ныффыстам. Ӕмӕ проекты фыст уыдзӕни. Уымӕ уыцы сидты проект, уыдон куы нӕ бамбарой, уӕд ын куыд хъӕлӕс кӕныс? Уымӕ та фӕстӕмӕ раздӕхӕм. Ивддзинӕдтӕ бахастам проект. Ӕрмӕг куыд зӕгъут? Чи хъӕлӕс кодта? Закъон цӕмӕй проект проект уый тыххӕй у, мӕнӕ схъӕлӕс кӕнын хъӕуы, ӕндӕр афтӕмӕй ничи бахӕссы. Ныр уал хъӕлӕс кӕнӕм мӕнӕ доклады фӕстӕ проектыл. Уӕлӕ кӕй зӕгъын, уый хъуамӕ иу, иу графайы, иу пунктӕй хъуамӕ уыцы уынаффӕйы уа. Фӕйнӕ ӕвзагыл дзурӕм. Ома цы уыцы графа уыдзӕни дӕлӕ ныффыссӕнӕй мӕ мӕнӕ ацы проекты уыдзӕни. Ма дын ӕй зӕгъон, Не ӕмбарут иронау дӕр. Так, мандаттӕ я схъӕлӕс кодта. Уырыссагау ӕй зӕгъын бамбарут. Ныхмӕ исчи Бузныг. Иннӕ фарста нӕм у Устав мӕнӕ нӕ ном чи у, Ныхасы ном, уымӕн йӕ ном уымӕн ӕндӕр номыл сывӕрӕм дӕр. Ӕмӕ уый съезд хъуамӕ райса, ӕмӕ уыцы фарстайыл ныхасы бар Зӕгъойты Славикӕн. Бахатыр кӕнут, фӕлӕ мӕнӕ иудзинадыл дзурӕм, фӕлӕ кӕрӕдзимӕ дзурӕм, цыма знӕгтӕ стӕм, афтӕ. Мӕ уый не мбӕлы. Мах нӕ алчидӕр ӕгъдаухӕссӕг стӕм, стӕй нӕ фыстӕгы мидӕг дӕр ныффыстам, уыцы ӕгъдау ныффыссын хъӕудзӕни Конституцийы, уымӕн ӕмӕ хъомыл кӕнӕм фӕсивӕды ӕгъдауы фӕдыл. Ӕмӕ нӕхи, ӕвӕццӕгӕн, куы дарӕм афтӕ, уӕд кӕстӕртӕн дӕр амонын нӕ бон уыдзӕни. Ацы фарстайыл мах систам, ну ӕз цӕимӕ бабӕтдзынӕн, цӕгдӕр Зелим куы уӕд куыст иу гыццыл аивта. Ӕз нӕ зӕгъын, нӕ разӕй чи куыста, уыдон нӕ куыстой, бирӕ бакуыстой. Кучиты Руслан дӕр. Фӕлӕ мӕнӕ цыдӕр изинӕтӕ цӕуы, мӕ ахӕм хъуыды разынди махмӕ нӕ, фӕлӕ цы мбырдтӕ кодтам, цы конференцитӕ кодтам, уым адӕм загътой, ну, стыр ныхас, стӕй стыр зӕрдӕ, ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр ӕй зоны, ой, бынтон хорз ныхӕстӕ не сты ӕмӕ хорз хъуыдыимӕ баст не сты. Мӕ уый фӕдыл ахӕм хъуыды нӕм уыди, стӕй адӕм дӕр сӕхӕдӕг дзырдтой. Ис ӕртӕ фиппаинаджы уыцы, уыцы, уыцы баивынмӕ. Фыццаг, Фыццаг уый адӕмы хъуыды, зӕй загътон уый. Дыккаг, нӕ паддзахады номы мидӕг, стӕй Хуссар Иры номы, уым дӕр ис уыцы ныхас, Алания. Фӕсарӕнтӕм нӕм цы землячествотӕ, диаспоратӕ, уым дӕр алы еды мидӕг дӕр ис Алания. Уый дыккаг. Ӕртыккаг та мӕн ацы трибунӕйӕ арфӕ кӕнын Туаты Тиминӕйӕн, цӕмӕн? Уый цы кинотӕ систа Аланты фӕдыл, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ну, уырыссагау зӕгъдзынӕн, триггер хуыйны Мӕ уӕд райдыдтой Аланты истори алчидӕр йӕхимӕ лвасын. Ӕмӕ мӕн ацы рӕстӕджы мидӕг уыцы ныхасӕй нӕхи адих кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, уый раст нӕу. Уыцы ӕртӕ фиппаинагы ис, стӕй ма йыл бафтаудзӕн цыбырӕй, мӕнӕ афтӕ фӕзӕгъынц, нал цы ном сывӕрай, афтӕ лӕнк кӕндзӕни. Мӕ аивӕм мӕ кӕд хуыздӕрырдӕм фӕуа, уый нӕ хъуыдытӕ сты бузныг. Аланты ныхас. Аланты ныхас баивын. Иры стыр ныхас Аланты ныхасыл. Ахӕм ном им уыди кӕддӕр, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕккӕйы ахӕм рӕстӕг у, мӕ йӕ фӕстӕмӕ раздахын хъӕуы. Аразыстӕм. Ӕндӕр искӕмӕ ис ӕндӕр фарста? Нӕй. Ӕппӕтдунеон нӕ, фӕлӕ ӕхсӕнадӕмон. Тамерлан, уӕдӕ фыссын хъӕуы Францийы кӕм сты нӕ адӕм, уӕд сӕ банымайын хъӕуы ӕмӕ сӕ йӕ название ныффыссын хъӕуы. Тынг раст уыди. Йӕ ном ӕппӕтдунеон у. Уымӕ змӕлдӕн хъуамӕ уӕд уыцы диаспорӕтӕ кӕм и, уым хъуамӕ махӕй организацитӕ уа. Хъуамӕ дзы Ма дзы ис, ис, ис дзы. Удала минацион зӕгъдзӕни цал сты. Мӕнӕ Садриддин ам цы кусы, вот. Схъӕлӕс ма кӕнӕм. Ис иунӕг фарста курдиат. Аланты ныхас. Ӕндӕр ма искӕмӕ ис цавӕр? Нормально хой. Уӕдӕ ис вӕрын хъӕлӕсыл. Чи, чи у, цӕмӕй Аланты ныхас уа на змӕлд ол. Статус международный теряет. Хъусым, Руслан, хъусым. Да нет, уый баззайдзӕни, просто стыр ныхас. Это Нет. надо по новой добиваться теперь. Подождите, на бамбӕрстат сымах ӕппӕт адӕмон Название меняется, меняется Да, статус. да, статус меняется, мах устав дӕр ивгӕ кӕнӕм. И мы не уходим. Бахатыр кӕнут. Статус остается. На, на, на мӕ бамбӕрстат. Ӕппӕт адӕмон Аланты ныхас афтӕ хуындзӕни, вот. Статус, иу хатт ма йӕ зӕгъын, статус не меняется международный. Меняется. Регистрацию надо по Ради бога, бахатыр кӕнут, байхъусут ма мӕм. Мы вносим изменения, осы изменения-то ацӕудзысты Минюст Российской Федерации. Мы сӕ фидар кӕндзысты, фӕлӕ нӕ хъуыды куы нӕ зӕгъӕм, уӕд цавӕр уыдзӕни? Мы статус Кӕрӕдзи не организации не мбарӕм. понижаем. Статус остается. Чи, чи у ражи госуномыл къухтӕ ма стӕны. Йарӕби, кӕд ма къӕхтӕ сисӕм. Поищи. Чи? Счетный комиссии бан. Банымайут иу хъӕлӕс. Иу дыууӕ хъӕлӕс. Дыууӕ Дыууӕ нымад дӕр не сты. Иннӕ фарста, иннӕ фарстамӕ рахызтыстӕм. Алыг кодтам уыцы фарста. Уырыссагау фыст у, уый тыххӕй ма документтӕ афтӕ уыдзысты. О внесении изменений и дополнений в устав организации Ныхасы бар Кучиты Русланӕн. Фарнын бадзурӕд хорз адӕм. Зилим загъта, Бӕдӕхъо ӕдзӕсгом сты, фӕлӕ мах Алагир афтӕ ӕдзӕсгом не стӕм ӕмӕ бирӕ нӕ дзурдзынӕн. Уе ппӕты хызынты дӕр, уе ппӕты дзӕкъулты дӕр ис уставы проект. Цӕй тыххӕй бахъуыди уставмӕ ивдзинӕдтӕ хӕссын? Цард цӕуы, фӕстаг устав 15 азы размӕ ӕрцыди фидаргонд, уый уыди ӕндӕр архайын. Устав цы у? Устав у мӕнӕ кусӕнгарз. Уыцы кусӕнгарзӕй куыд фӕхуыздӕр кӕнӕм, хион хъуыдыгӕнгӕйӕ уставмӕ бахастам, скодтам къорд, уставыл кусӕг къорд ӕмӕ уыдон бахастой цыдӕр ивдзинӕдтӕ. Се ппӕт нӕ кӕсдзынӕн, рӕстӕг дӕр цӕуы, ам мӕнӕ не ской кодтой, фӕлӕ театры ам абон 6 сахатыл уыдзӕн спектакль, ма ӕфснайгӕ дӕр хъуамӕ бакӕной. Мӕнӕ афон фӕуын хъӕуы, мӕ сыстын хъӕуы, мӕ сын зал раттын хъӕуы. Ӕмӕ се ппӕт нӕ кӕсдзынӕн, фӕлӕ дзы ахсджиагдӕр чи ахӕссут уӕхимӕ, уыцы уставы газет. Мӕ йӕм бӕстон ӕркӕсут ӕмӕ кӕмӕ цы хъуыдытӕ уа, уыдон сӕ фӕстӕ бадӕтдзысты ӕмӕ сыл акусдзыстӕм. Фӕлӕ абон мӕнӕ сӕйрагдӕр ивдзинӕдтӕ сты рӕвдз сӕ ранымайон. Уынут, ӕвӕццӕгӕн, кӕй къухы ис, мӕнӕ дзы фӕзынди символикӕ, устав, дзырдӕн уырыссагау фыст у, уый тыххӕй ма Уӕрӕсейы Минюсты хъуамӕ фидаргонд ӕрцӕуа. Куы нӕ рцӕуа, уӕд уӕд ын уӕдӕ уӕд дзы хъару нӕй. Ӕмӕ уырыссагау фыст у Садриддин ӕмӕ йемӕ чи рцыди, не фсымӕртӕ, нӕ хотӕ, гыццыл-иу сӕ афтӕ иронау дӕр зӕгъдзынӕн, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй ӕмбӕрстгонд уа, цӕуыл дзурӕм. Дыккаг хай символика движения. Мӕнӕ дзы фӕзынди эмблема, ома хуыз, мӕнӕ фӕранкы хуыз, уый уыдзӕн устав амонӕн, амонӕн ныв. Мӕйау мӕнӕ ныхасы ныв, ныхасы эмблема. Логотип ӕмӕ уыдонимӕ фӕзынди мӕнӕ дзы тырысайы кой дӕр бафтыдтой. Тырыса дӕр сараздзыстӕм, кӕд устав фидаргонд ӕрцӕуа. Дарддӕр, мӕнӕ ӕртыккӕгӕм хайы ныхасы ӕмӕ ныхасы нысантӕ ӕмӕ хӕстӕ. Цы хӕстӕ ӕмӕ нысантӕ ӕвӕрӕм нӕ разы? Хёдоны мӕнӕ йӕ ӕртыккӕгӕм хайӕн йӕ йӕ бӕрӕг уырыссагау подпункттӕ кӕй фӕзӕгъӕм, гыццыл хъуыдытӕ, уыдон фӕуӕрӕхдӕр кодтам ӕмӕ сӕ фӕбӕлвырддӕр кодтам. Уый тыххӕй ма афтӕ фыст уыдысты ӕмӕ сӕ зын бамбарӕн уыдысты. Уымӕ сӕ мидис нӕ аивта, фӕлӕ сӕ фӕбӕлвырддӕр кодтам. Уыдонимӕ хаст ӕрцыди ныхас, кӕд ӕй уынут, ӕгъдау фыццаг хатт уставмӕ Ӕрцыди хаст ныхас ӕгъдау. Ӕгъдау у махӕн нӕ национ, монон ӕмӕ дунембарынон адон бындур. Мӕ хойы хъуамӕ мын абон дӕр ам размӕ дзырдтой, ногӕй та ӕрӕвӕрӕм, цӕмӕй йӕ Конституцимӕ бахӕссӕм. Уыцы фарста тынг ахсджиаг у. Махыл куыстам, сӕттын дыууӕ хатты фӕлвӕрдтам, мӕ нын дыууӕ хатты дӕр разыйы дзуапп нӕ радтой ортӕ хицауады ӕрдыгӕй, фӕлӕ йын ма йӕм бакусын хъӕуы. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы ма мӕнӕ абон уӕлдай хатт цӕмӕй ма рацӕуон, уый тыххӕй мӕнӕ Гуӕцӕлты Хадзмураты ныхас хъуыды мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕхимӕ дӕр уыди ахӕм фӕнд. Скӕнын хъӕуы сӕрмагонд къорд ныхасы, кӕцы бакусдзӕн ӕмбарӕн кӕныныл мӕнӕ хай у ӕгъдау. Бакусдзӕн ахуыргӕндтӕ, иннӕтӕ, ӕхсӕнадон кусджытӕ, хистӕртӕ. Мӕнӕй у махӕн ӕгъдау. Ме мын афтӕ сфидар кӕндзыстӕм, ме бадӕтдзыстӕм хицауадмӕ. Мӕнӕй у ӕгъдау. Мӕнӕн афтӕ мачиуал зӕгъӕд, махӕй нӕ зонӕм ӕгъдау цы у. Мӕнӕн ахӕм дзуапп радтой дыууӕ хатты. Нӕ зонӕм ӕгъдау цы у. Ӕмӕ йоуыл бакусын хъӕуы. Дыууӕ раны дзы хаст ӕрцыди уыцы ныхас ӕгъдау уыдзӕн уыцы ран. Дарддӕр. Мӕнӕ ӕхсӕнады бартӕ ӕмӕ хӕстӕ. Уый дӕр уыцы хай дӕр фӕуӕрӕхдӕр кодтам, стӕй уый дӕр фӕбӕлвырддӕр кодтам. Герой у, ӕртӕккӕ се ппӕт кӕсонадыл уӕ рӕстӕг ӕгӕр бирӕ рӕстӕг ӕрцахсдзӕн. Ӕркӕсут иу мӕхӕдӕг. Дарддӕр цӕуӕм, иннӕтӕ куыд сты, афтӕ баззадысты ӕмӕ ӕхсӕзӕм хаймӕ рахызтыстӕм ныхасы къухылдариуӕггӕнӕг органтӕ. Ӕмӕ гом ивддзинад ӕрцыди съезд, мӕнӕ абонӕй загътой, куы раидтам нӕ куыстуат, съезд, съездӕн йӕ бар у кусын, ӕмӕ уый размӕ ӕмбис ӕхсӕнады змӕлды архайджытӕ фыст уыди, мӕ уый раст нӕу. Змӕлды мингай архайджытӕй, дӕсгай мингай. Ӕмӕ уыдон се ппӕт ацы ран не рбадӕн кӕндзысты. Мӕ дзы бахахх кодтам, ӕвзӕрст делегаттӕн се мбис ам куы уа, се мбисӕй фылдӕр, уӕд съездӕн йӕ бон кусын у. Дарддӕр. Тынг ахсджиаг хъуыды дзы бахастам. Мӕнӕ абон нӕ чи ацыди, уыдон ӕрхъуыды кодтам, сӕ ном сын ссардтам. Хъыгагӕн, уыцы ӕнӕхайыры ковид нын нӕ хистӕрты, нӕ хуыздӕр хистӕрты фӕхаста. Иу съездӕй иннӕмӕ фондз азмӕ чи рынчын фӕвӕййы, чи кӕдӕмдӕр ӕндӕр ранмӕ цӕрынмӕ цӕуы, чи сау бахизӕд йе нусон дунемӕ цӕуы, ӕмӕ сӕ бынӕттӕ афтидӕй баззайынц съездӕн йӕ бон съездӕн зӕгъӕн координацион советӕн сӕ бон йӕ бон нӕ вӕййы адӕм фаг ӕрӕмбырд кӕнын. Мӕхъодоны цӕмӕй баивӕн уа съездӕй съездмӕ, уый тыххӕй бахастам уырыссагау хуыйны каптаци ӕмӕ партион органтӕ чи куыста, уыдонӕй зонынц. Ома ӕнӕ съездӕй координацион советӕн уырдыгӕй чи фӕхъуыди, йӕ йӕхи барӕй чи рацыди, курдиат чи балӕвӕрдта, уыдоны бӕсты цӕмӕй бар уа бахӕссын ног адӕм. Уый раст хъуыды. Дарддӕр. Тынг ахсджиаг хъуыддаг. Рагӕй йыл дзурын мӕнӕ куы райдыдтон кусын уӕртӕ фыддӕсӕм азы, уӕдӕй нын дзырдтон. Регламенты хуызондӕрӕй сфидар кодтам нӕ координацион советы, фӕлӕ координацион совет махӕн ныхас ныхасы уӕнгтӕ хъуамӕ мӕнӕ дӕнцӕг алчидӕр дзы дӕнцӕг ӕмбӕрза. Адӕмы хсӕн хъуамӕ кад ӕмӕ радимӕ цӕуой. Мӕхордӕм бакодтам мӕнӕ ахӕм домӕн. Координацион советы уӕнгтӕй ӕвзӕрст хъуамӕ ма уой. Ныййарджыты бартӕй хицӕнгонд чи сси, цухгонд чи сси, цӕйдӕр тыххӕй. Цавӕрдӕр куыст кӕнын суды уынаффӕйӕ, тӕрхоны уынаффӕйӕ кӕмӕн нӕй. Тӕрхонгонд кӕмӕн уыди уӕззау фыдракӕндты тыххӕй. Йе та мӕнӕ адӕймаджы бартӕ ӕххӕст кӕныны гӕххӕтт йӕ бон нӕу, зӕгъгӕ, уыцы бартӕ хӕст. Ну, рынчын адӕм дӕр нӕм ис, алцыдӕр нӕм ис. Уыдон дӕр уырдӕм хаст ӕрцыдысты, нӕй уыдонӕн ӕвзарӕн координатор. Ӕркӕсут иом сӕм хуыздӕр, ныртӕккӕ сӕ уырыссагау фыст сты, ном сӕ ныхасӕй ныхасмӕ нӕ нымайдзынӕн, фӕлӕ дзы уыдон фыст сты. Дарддӕр ма. Совет мӕнӕ фидар кӕны газетты сӕйраг редактор, нӕхи газетты сӕйраг редактор. Стӕй мӕнӕ хистӕрты совет. Хистӕрты совет ныры онг уставы фыст йӕ кой дӕр нӕ уыди. Мӕ хой дӕр бахаста. Мӕнӕ сӕрдары сӕрдары хӕстӕ Координацион советы чи ӕрцӕуа ӕвзӕрст абон, сӕрдары хӕстӕ дзы хӕстӕй фыст нӕ уыди, цӕй фӕдыл, зӕгъӕм, сисӕнӕй сӕрдар йӕ бынаты. Ӕмӕ дзы уыдон бахастам, стӕй дзы бацамыдтам, йӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ дӕр ӕй суӕгъдгӕнӕг, уый дӕр дзы рауди фыст. Стӕй ма уый размӕ съезды чи уыди, уыдон ӕй хъуыды кӕнынц, уынаффӕ рахастам, ме нӕхъуыди дарӕм алы ран дӕр, хъӕуты дӕр, районты дӕр, алы ран дӕр съезд рахаста уынаффӕ. Ирон ӕгъдауы никуы уыди сусӕгӕй хъӕлӕс кӕнын. Мӕ сусӕгӕй мах нӕ хъӕлӕс кӕнӕм. Мӕ ацы пункты уыди фыст уставы. Мӕнӕ ацы сӕрдар уӕгъдгонд цӕуы сусӕгӕй хъӕлӕс кӕнгӕйӕ. Ӕмбӕхстӕй. Ӕмӕ кой систам, ме ныффыстам ӕргом, ӕргом хъӕлӕс кӕнгӕйӕ. Ӕгъдау афтӕ домы. Зӕгъинаг дӕм ис, сыст, дӕхи бацавон ме зӕгъ. Кӕд дӕ бон, кӕд дӕхи бамбӕхсын дӕ бон у тӕккӕ мӕнӕ интернеты тынг бирӕ ахӕмтӕй цыдӕр фӕсномыгтӕ ӕмӕ цыдӕртӕ ӕмӕ кӕрӕдзиуыл цъыф калын райдайынц. Уый ирон ӕгъдау нӕу, хъуамӕ мах уыдӕттӕм ма кӕсӕм. Кӕд дӕм дӕ цӕсгом равдисыны фаг лӕгдзинад нӕй, уӕд сбад ӕмӕ мӕм бӕхстӕй бад дардӕр. Ӕвзаргӕ дӕр афтӕ хъуамӕ уа, уӕддӕр ӕмӕ ӕвзаргӕ дӕр. Нӕ куысты ӕппындӕр сусӕг хъӕлӕс кӕнын нал и. Комкоммӕ. Нал и бынтондӕр. Кой дӕр ӕй мачиуал скӕны. Так. Ӕрма мӕнӕ президиумӕн йӕ бон у президиумӕн йӕ бон у мӕнӕ йӕ хӕстӕ чи нӕ ххӕст кӕна, сразы ут, ахӕмтӕ нӕм вӕййы иу хатт ӕмӕ бынат ахсы, фӕлӕ ницы кусы бынтондӕр. Уымӕй афтӕ адӕмы хсӕн йӕхи ӕвзӕр дары, адӕм дзы хъаст кӕнынц, нӕ иннӕ бон ницы у, нӕ устав нӕ нӕ уадзы. Махой дӕр дзы фыст ӕрцыди, президиумӕн йӕ бон у суӕгъд ахӕмты, йӕ бынатӕй дӕр суанг змӕлды архайдӕй дӕр. Уый дӕр дзы хъуамӕ уа фыст, ӕз дӕр ӕй афтӕ нымайын. Йе уымӕй дарддӕр иннӕ хабӕрттӕ бирӕ цыдӕртӕй уым ивдзинӕдтӕ, ницы зынгӕ ивдзинӕдтӕ ӕрцыди ӕмӕ Йосы курдиат хӕссыны размӕ Йосы къорды номӕй, уставимӕ чи куыста, уыдоны номӕй сфидар кӕнӕм ацы устав бындуроныл. Кӕронбӕттӕн нӕ, фӕлӕ бындуроныл уый фӕстӕмӕ кӕд ӕрбацӕуа курдиӕттӕ, уыдон дӕр ӕркусдзыстӕм ӕмӕ сӕ дӕлӕ министрадмӕ, Уӕрӕсейы министрадмӕ арвитдзыстӕм. Бузныг. Ӕрхӕсивдзинӕдтӕ уставмӕ ке банимадта, Ионабал аразӕй. Атасабал исхалас кӕнӕ. Нихма еске арфӕ кӕнӕн. Курдӕг Сослан. Нур иннӕ фарстамӕ рахизтан. Ес щит ирон адӕммӕ. Кучиты Юрий ӕмӕ Абайты Васойы фӕдыл. Ӕмӕ уый фӕдыл ныхасы бар хауы Ӕгкацаты Юрикмӕ. Ахадгӕ хорз адӕм ныхас баком не рхауди, фӕлӕ Кучиты Юричы кой уӕддӕр ракӕнон. Кучиты Юрий иуылдӕр Юрий иуылдӕр зыдтам. Значит, уый уыди ихсӕттӕн науы разамонӕг капитан ӕмӕ бирӕ цыдӕр хорздзинӕдтӕ скодта, йӕ уд, йӕ уд цы уыди, бирӕ залы бадынц ӕй зонынц. Мӕнӕ ӕрбацыди курдиат стыр ныхасмӕ Кучиты мыггагӕй. Мӕ дам мӕм ӕркӕсут ӕмӕ йын исты йӕ ном ссарӕм. Ирон адӕммӕ бирӕ курдиатджын адӕм уыдис, бирӕ хъуыстгонд адӕм уыдис, кӕцытӕн сӕ ном ссарын хъуаг у ныр дӕр ма. Мӕ сыл хъуамӕ мах кусӕм, мах сыл куы нӕ кусӕм, уӕд сыл ничи кусдзӕн. Мӕ мӕнӕ мах, мӕнӕ съезды номӕй ахӕм скодтам Кучиты Кучиты Юрикы номы ном йӕ бынаты сӕвӕрынӕн. Мӕ фыссӕм Мишустины номыл Уӕрӕсейы хицауады разамонӕг, стӕй директор госкорпорации Росатом Лихачевы. Ӕмӕ уырыссагау фыст у, мӕ ӕркӕсон алцыдӕр ӕй зонут уӕхӕдӕг. Кӕм райгуырди Юрий зонӕм ӕй, Тибы райгуырди, сси простой хуымӕтӕджы матросӕй капитанмӕ сси. Зонут ӕй иууылдӕр. Ӕмӕ дарддӕр скуыста йемӕ, мӕнӕ кӕрон бакӕсон уырыссагау, уӕддӕр цы туххӕн кӕнон. Юрий Сергеевич Кучиев по праву является одним из тех героев, на примере которых нужно воспитывать новые поколения преданных своей родине граждан. 11-й съезд Остинского народа, отдавая дань памяти герою, обращается к вам с просьбой присвоить одному из строящихся атомных ледоколов имя Юрия Сергеевича Кучиева. Уӕрӕсейы уӕддӕр уыцы ихсӕттӕн наутӕ чи сты, уыдон араздзысты мӕ сӕ аразынц. Ӕмӕ гъер мах ныхас дӕр йӕ бынаты куы сбада, уӕд уым дӕр ӕмбарынц, чи уыди, уый куы чи хуымӕтӕджы адӕймаг нӕ уыди. Ӕмӕ чи зоны, мӕ мӕнӕ нӕ, мӕнӕ не ппӕты хъуыды чи у, уый сӕм куы бахӕццӕ уа, уӕд чи зоны, мӕ йӕ бынаты сбаддзысты. Ева ма мӕнӕ ма ам иу гӕххӕтт ӕрхауди. Мӕнӕй зӕгъон, ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Ирыстон Ныхасы иуӕндӕсӕм съезды сидт. Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланиимӕ Хуссар Ирыстоны бирӕнацион адӕммӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы цӕрӕг не мзӕххонтӕ ӕмӕ диаспораты минӕвӕрттӕм. Ацы аз Ирыстон кадджын уавӕры сбӕрӕг кодта Уӕрӕсеимӕ баиуы дыууын фӕндзай азы, Цӕгат Ирыстоны автономийы 100 азы, Дзӕуджыхъӕуы равзӕрды 240 азы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады 16 азы. Уыцы рӕстӕджы мгъуыдмӕ мах кадмӕ радимӕ лӕггад кодтам Фыдыбӕстӕйӕн, хастам хивӕрӕн йӕ хъомысдзинадмӕ, йӕ райрӕзтмӕ, хъахъхъӕдтам ӕй знаджы нӕмыгӕй, дих кодтам йӕ цинмӕ, йӕ хъыгтӕ. Мӕ та ныр бахаудыстӕм ног цардӕвзарӕнты. Нӕ хъуырыл нын ауындзынц, ауындзынц неолибералон европӕйаг хӕзнатӕ, кӕцытӕ къахыр кӕнынц мӕ ссӕндынц бинонты фарн, дӕлдзиныг кӕнынц сылгоймаджы кад мӕ нӕлгоймаджы намыс. Сӕрмагондӕй сӕ ных сарӕзтам, сарӕзтой фашизм ӕмӕ экстремизм сног кӕныны идеологитӕ. Дзыллӕты хъысмӕт нӕ бирӕнацион ӕмӕ бирӕдинон Уӕрӕсейы абон аразгӕ у адӕмы ӕмсӕрибар ӕмӕ ӕмбардзинадӕй. Куыд нӕ Ирыстоны хицауады разамынды, афтӕ ӕппӕт дунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас, нырма йӕ афтӕ хонӕм Иры Стыр Ныхас, сӕйрагдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр нысантӕ дӕр сты нӕ Фыдыбӕстӕ, Уӕрӕсейы зӕххыты арӕнтӕ, нӕ фыдӕлты историон-культурон бынтӕ, национ химбарынад, ӕвзагмӕ традицитӕ бахъахъхъӕнын. Уымӕ гӕсгӕ йӕ адӕмыл ӕмӕ Фыдыбӕстӕйыл иузӕрдион чи у, сӕ бӕллиццаг фидӕнмӕ сын чи бӕллы, уыдонмӕ сидӕм, цӕмӕй канд ныхас нӕ, фӕлӕ хъуыддагӕй дӕр равдисой нӕ иудзинад ӕмӕ балӕууой Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины ӕддагмӕ мидӕггаг политикӕйы фарс. Уӕрӕсейы Федерацийы хӕдбардзинад бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ неофашизмы ныхмӕ тохы уӕлахиз фӕуынӕн. Ӕрмӕстдӕр афтӕ ми бауыдзӕн нӕ бон Уӕрӕсейы адӕмы иудзинадмӕ хӕдхуыздзинад бахъахъхъӕнын. Мӕ зӕрдӕ у алкӕй бинонтӕн дӕр зӕгъы фӕрныгад, хайджын ут дуджы хӕрзты мӕ царды цинтӕй. Нӕ кӕстӕртӕ та уӕлахизимӕ тагъд цы хӕдзӕрттыл куы сӕмбӕлой, уый Хуыцау зӕгъӕд. Ахӕм сидт дӕр сидтыл дӕр хъӕлӕс кӕнӕм, ӕвӕццӕгӕн, йӕ хъӕлӕсмӕ сывӕрдзӕнис ӕмӕ йӕ ауадзӕм ӕмӕ йӕ секретари дарддӕр хӕццӕ кӕной сӕ бынатмӕ. Мӕнӕн та бахатыр кӕнут. Кесар байхъуыста сидтмӕ ӕмӕ чи у разы, уыдон схъӕлӕс кӕнӕнт уыцы. Стыр ныхас хицауад хъуамӕ гӕххӕтт Хицауад мах уыдонӕн уынаффӕгӕнӕг не сты. Это принимается. Разы стут? Ныхмӕ ничи? Нӕй, нӕй. Бузныг. Нӕ рахызтам. Значит, выборы членов Координационного совета. Ныхасы бар Багиаты Алана, министр мӕнӕ националон политикӕйы. Фӕлӕ уый размӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ хер кӕй бакӕса, уыцы иууылдӕр ӕрбацыдысты районтӕй. Мах нӕхӕдӕг никӕй сывӕрдтам. Кӕй ӕрбарвыстой, уыцы спискӕты уыдоны иумӕйаг номхыгъд. Мӕ сӕ лӕмбынӕг бакусын. Фарнӕн бадзурӕд хорз адӕм. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ахӕм ӕмбырд куы вӕййы, уӕд фылдӕр адӕм уымӕн фенхъӕлмӕ кӕсынц, мӕнӕ цыдӕр хорздзинад ӕртӕккӕ зӕгъдзысты, мӕнӕ цыдӕр плӕнттӕ скӕндзыстӕм, мӕнӕ сомбон рӕсугъддӕр ӕмӕ хуыздӕр уыдзӕн. Курӕг дӕн Хуыцауӕй ӕз дӕр, цӕмӕй мӕнӕ ӕртӕккӕ цы къорд ӕрӕмбырд кӕной, уый куыд скуса, афтӕ ма се ппӕтӕн дӕр Ирыстоны цӕрджыты, ирон адӕмӕн дунейы мидӕг куыд баххуыс кӕна. Уыимӕ та уӕхӕдӕг ӕй зонут, конференцитӕ цыди канд Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр, кӕмдӕр ӕндӕр бӕсты. Ӕмӕ конференцитӕ кӕм уыди не змӕлдӕн, уырдыгӕй ӕрвыстой кандидатурӕтӕ. Кӕцытӕ Мах сын номхыгъд скодтам ӕмӕ рауадысты 86. Уал уыцы нымӕц сбӕлвырд кӕнӕм, ӕвӕццӕгӕн. Аразӕй нечи нимӕдзӕболкъай аразӕй къухтыстӕн. Нихмӕ неке нифедар кодта. Цалинмӕ ма бакастӕй, уӕдмӕ рагацау уой баунаффӕ кӕнӕн ма ӕгас номхугъдбӕл исхъӕлӕс кӕнджынӕн. Уой туххӕй ма ӕгӕр берӕ уодзӕнцӕ ма Бузныг. Вот кӕд гӕнӕн ис, иу хатт ма зӕгъын, ацы номхыгъдмӕ чи бахаудта, уыдон уыдысты ӕрвыст куыд кандидатурӕтӕ конференцитӕ кӕм цыдысты, уыцы рӕтты. Мӕ сӕ бакӕсон алфавитмӕ гӕсгӕ. Абайты Феликс Таймуразы фырт, Абиаты Валерий Батразы фырт, Ӕгкацаты Вячеслав Тугъаны фырт, Ӕрбиаты Казбек Дзаттейы фырт, Багаты Анатолий Елиозы фырт, Багаты Ибрагим, Бӕззаты Владимир Николайы фырт, Байсангурты Эдуард, Байсан, Баликоты Валерий Дзандары фырт, Баскаты Станислав Амурханы фырт, Бедойты Баймӕт, Берозты Валерий Болаты фырт, Болататы Тенгиз Ильичы фырт, Ильяйы фырт, Бургъалты Заремы Хъуырманы фырт, чызг Бутаты Таймураз Майрӕмы фырт, Уататы Зелимхан Махарбеджы фырт, Уататы Тамерлан Зелимханы фырт, Гӕбӕраты Роланд Константины фырт, Гаглойты Роберт Хазбийы фырт, Гасситы Алан Барисы фырт, Гатхъоты, ӕвӕццӕгӕн афтӕ раст уыдзӕн, Владимир Романы фырт, Гуӕцӕлты Агуыбе Мӕхӕмӕты фырт, Гуцаты Фридон Харитоны фырт, Джабиаты Вячеслав Владимиры фырт, Зӕгъойты Вячеслав Алыксандры фырт, Дзекойты Юрий Сулейманы фырт, Дзестелты Хазби Аслӕнбеджы фырт, Зозиаты Руслан Савелийы фырт, Дзуццаты Валерий Арсены фырт, Дзуццаты Умар Георгийы фырт, Догъызты Алыксандр Арсенийы фырт, Засеты Болат Хазбийы фырт, Засеты Иван Герасы фырт, Золойты Игорь Кимы фырт, Къӕбысты Николай Григорийы фырт, Къӕболты Юрий Алыксандры фырт, Казаты Станислав Сапронович. Сапронов. Хъараты Таймураз Гаврилы фырт. Хъӕцмӕзты Юри Графы фырт, Къесаты Сталбег Елбрусы фырт, Къодоты Марат Мелсы фырт, Къодоты Мельс Владимиры фырт, Кокойты Игорь Исакы фырт, Кокойты Валерий Исакы фырт хатын, Къорнаты Тамерлан Сергейы фырт, Къорнаты Тотраз Агуыбейы фырт, Кочи ӕвӕццӕгӕн Хъоцытӕй нӕ, Хъоцыты Алвери Алыксандры фырт, Хъоцыты Андрей Алверы фырт, Хъоцыты Виктор Семены фырт, Кочиты Георгий Михайлы фырт, Кубалты Султан Анклавы фырт, Куыдзойты Федар Георгийы фырт, Къуымӕлӕгкаты Хъасболат Андрейы фырт, Хъуыссӕты Мӕирбег Хетӕгджы фырт, Кучиты Руслан Алыксандры фырт, Лазарты Барис Ӕхсарбеджы фырт, Лолаты Казбек Мӕирбеджы фырт, Макъойты Таймураз Тазейы фырт, Макъойты Ирина Тазейы чызг, Мӕргъиты Ирбег Туганы фырт, Моргуаты Эдислав Инушы фырт, Остъаты Андрей Журабы фырт, Реуазты Таймураз Дмитрийы фырт, Рубайты Тотраз Лаврентийы фырт, Саулаты Валерий Николайы фырт, Санахъоты Федар Федор Константины фырт, Таутиаты Минта Хъазбеджы чызг, Тедеты Рудольф Отары фырт, Тедтаты Эльбрус Тамерланы фырт, Тыбылты Леонид Харитоны фырт, Тобойты Таймураз Балойы фырт, Токаты Таймураз Николайы фырт, Туаты Руслан Георгийы фырт, Фидараты Хасанбег Ӕхсары фырт, Фриаты Казбек Николайы фырт, Хадыхъаты Сослан Бесланы фырт, Хӕмыцаты Роман Алыксандры фырт, Хӕссаты Тазрет Дзамболаты фырт, Хуыгаты Ростислав Ерастийы фырт, Хуыгаты Спартак Вахтангы фырт, Хъуыссӕтты Садриддин, Салакаты Алан Олегы фырт, Цгъойты Тамерлан Владимиры фырт, Цогойты Тамерлан Николайы фырт, Цомайты Алик Татархъаны фырт, Цыбырты Людвиг Алексей Хатыр, Цыбырты Алексей Людвигы фырт ӕмӕ Чигойты Важа Ильяйы фырт. Восемь или 85? А какая разница? Вот именно. Курӕг гыццыл фӕстӕдӕр съезд куы фӕуа, уӕд ацы советмӕ чи бахаудта, уыдон бафӕстиат уой ам залы. Ставмӕ цы ивддзинӕдтӕ бахаста, уый нын бар дӕтты куысты мидӕг чидӕр кӕйдӕр чи исты куы рацӕуа, уӕд уый бынатмӕ. Фӕтабавс, Варич, ӕрмӕст съезды нӕ хъӕуы активон, фӕлӕ между съездами работайте, пожалуйста, Чинова. Ага, все. Еще полчаса сейчас. Стопудово. Дайте ему микрофон. Юра, микрофон, ничего не слышно. Мама машина много. А, машине. Арна бадзурӕд Ирыстоны хурхолӕгтӕ, сылгоймӕгтӕ, арфиаг ут. Алы организацийӕн дӕр кӕддӕриддӕр вӕййы контролон-ревизионный къамис. Ӕмӕ махӕн дӕр нӕ съезд ногӕй равзарын хъӕуы контролон-ревизион къамисы уӕнгтӕ. Уымӕ гӕсгӕ мӕм ис ахӕм курдиат. Хоситы Барис, цӕмӕй йӕ сӕрдарӕй равзарой, Тотиты Георги, Фатхъулаты Людмила мӕ Темыраты Зӕринӕ. Куыд зӕгъут? Хицӕнтӕ ӕви иумӕ? Байхъуыстам. Искӕмӕ исты ивддзинӕдтӕ ис? Нӕй. Уӕд схъӕлӕс кӕнӕм, цӕмӕй хорз адӕмы равзарӕн контроль ревизионный къамисмӕ хауӕд. Ныхмӕ ничи. Бузныг. Ер на съезды фӕтк фӕци. Ма исты искӕй зӕгъын фӕнды, ома мӕнӕ в плане замечаний, вот дӕр на вот бузныг не ппӕтӕн дӕр. Ӕмӕ нӕ куыст чи уой, нӕ адӕмыл куыд бӕрӕг уа хуыздӕрырдӕм, Хуыцауӕн хой нӕ къух бафтыд. Иры дзыллӕйы ӕвзӕрст адӕм уе ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын. Абон ныл ирон адӕм цы хӕс сӕвӕрдтой, уыдон нӕ бон куыд бауа сӕххӕст кӕнын, цы уынаффӕтӕ рахастам, уыцы уынаффӕтӕ царды рауадзын бацархайӕм, кӕмӕн йӕ бон куыд у, кӕмӕн йӕ зонд цас ахсы, кӕмӕн йӕ хъару цас у, уыйбӕрц цалынмӕ ахӕм арфӕ ракӕнӕм. Абон стыр бон у, абон бӕрӕгбон у ирон адӕмӕн. Мӕнӕ дзӕбӕх бӕрӕгбӕттӕ куы цӕуа, цӕуын хорздзинӕдтӕ саккаг кӕнын. Фыццаг координацион советы фыццаг ӕмбырд нымайын гобыл. Мӕ ныхасы бар нӕ министр Багаты Алан. Иунӕг фарста уыдзӕн абон не мбырды. Хъуамӕ сӕвзарӕм Иры Стыр Ныхасы, амӕй фӕстӕмӕ Аланты Стыр Ныхасы Советы сӕрдар. Ныр уыдзӕн Аланты Ныхасы сӕрдар. Аланты Ныхасы. Уынӕй афтӕ зӕгъдзынӕн, ис нӕм ахӕм кандидатурӕ, кӕцыйы бакой кодтам алырдыгӕй дӕр, хицауадимӕ дӕр, районтимӕ дӕр, ӕмӕ иууылдӕр йӕ фарс рахӕцыдысты. рахӕцыдысты. Уый у Приаты Хъазбег, Амин Ильшин. Леонид Харитонович исты зӕгъдзынӕн? Куыд адӕймаг, кӕцы йемӕ фӕкуыста бирӕ рӕстӕджы. Кӕд иунӕг мӕн хъӕуы зӕгъын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Микрофон. Зӕгъын, уымӕ ма Хъазбег Николайы фырт стынг рагӕй зонын. Зонын ӕй иумӕ иу рӕстӕджы куыстам. Нӕ Хуссар Ирыстонӕн фидауынгӕнӕн тыхтӕ куы ӕрбацыдысты, уӕд Хъазбег Николайы фырт дӕр дыууӕ хатты фӕлмӕн салдатыл сӕрсыдисмӕ. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъын райдайын, бок о бок мы работали, и бок о бок ваше предложение мною лично поддерживается. Думаю, что представители нашего югослинского отделения тоже поддержат это предложение. Широко приверженцы. Искӕй ма фӕнды радзурын? Хъазбегы разӕй зон, мах ма мӕнӕ МЧС куыстам, иумӕ ӕмбӕлдыстӕм, ӕмӕ раздӕрӕй зонын кадджын, ӕгъдауджын адӕймаг. Ӕмӕ ӕхсызгон уыдзӕни. Мемӕ кӕй бакуыста, уый фӕрцы. Ахӕдзырдӕрут, уыцы хӕсвӕрд нын ис тӕккӕ ахӕм хъуыды, кӕй загътой, хъӕлӕс кӕнӕм ӕмӕ хуыздӕр цы уыдзӕн, уымӕ куы. Радтек, ӕви кӕм Цӕрӕнбон бирӕ уӕд, йӕ къух бирӕ зӕрдӕ бафтӕд. Фӕлӕ мӕнӕ хицауад чи сты? Алан, хицауад чи сты? Ахӕм нӕ къухы нӕ бафтыдис ирон ӕвзаджы закъон райсын. Махӕн нӕ къухы нӕ бафтыдис традицион культурӕ цытджын скъолаты фӕстӕмӕ сног кӕнын. Уымӕн ма иу ма-иу фехъуыстой, нӕ кӕстӕртӕ ӕгъдау цы у, уый. Ӕмӕ махӕн нӕ детсадты чи сты ирон ӕвзаг, нӕ райсом хорзӕй байдайы сывӕллонмӕ дзурынмӕ дарддӕр ӕнӕхъӕн бон цӕмӕй ирон ӕвзаг хъуса, уый нӕ къухы нӕ бафтыди. Ӕрмӕстдӕр уроктӕ фынддӕсгай минуттӕ къуыри дыууӕ хатты. Мӕ иуыл цин кӕнӕм, ӕмӕ йын сымах куы нӕ ххуыс кӕнат. Мӕнӕ Зелим кӕми кӕм Омӕн цас йӕ бон уыдис, уымӕн дӕр йӕ къухы нӕ бафтыди. Ӕвӕццӕгӕн ӕм йӕ фарсмӕ не рбалӕууыди чидӕр хицауадӕй. Ӕрӕй уырӕй нӕ сусӕгӕй зӕгъон афтӕ нымайын. Фӕлӕ ӕркӕсут, Алан. Махӕн ирон адӕймаг уыд, мӕ гъдауыл хӕст уыд, Ысмаил мӕхицӕй бафтауын йӕ мыггаджы, мыггаджы ныхас уӕд зӕгӕн ус кӕндзӕнис. Ӕмӕ фӕлӕ дарддӕр ӕркӕсут. Мӕ йын сымах йӕ фарсмӕ куы балӕууат, мах йӕ фарсмӕ уыдзыстӕм. Фӕлӕ сымах йӕ фарсмӕ куы рбалӕууат, цӕуӕд, уӕд исты рауайдзӕнис. Ӕмӕ рӕстмӕ хъуыддӕгтӕ не ппӕтӕн дӕр. Закъон загъта, уыцы закъон лӕвӕрд уыди хицауадмӕ, ӕмӕ мӕнӕ кӕрӕдзи кӕй не мбарӕм, уый тыххӕй тӕрсынц не раздӕхтӕн. Мӕнӕ абон ам дӕр фехъуыстат, Жауапты уыцы рӕстӕг Анатолий Толик цӕугӕ кодта Литовы, йӕ фӕдыл акастӕн. Уыцы рӕстӕг дын загътой, куыддӕртӕ дзы рауадой. Мах дихтӕ куы кӕнӕм, чи стӕм, ууыл куы нӕ сӕттӕм, уӕд хицауад дӕр не ууӕндынц ӕмӕ нӕ хъусынц. Цыма алцыдӕр нӕхи аххос у. Ӕмӕ раздӕр ӕрбадӕн хъуыдис, ӕмӕ уыцы хабӕрттӕн баныхас кӕнын хъуыди ӕмӕ сӕ кӕнын хъӕуы. Нырма уый фӕстӕ дӕр радтам ноджыдӕр гӕххӕттӕ худсовет, экспертный совет мӕнӕ артисттӕ зианынц, дзаумӕтты цӕуынц. И ууыл дӕр фыст сты, чи дзы хъуамӕ уа уыцы советы, уыдон. Ӕмӕ уый мӕнӕ дыууӕ боны хъуамӕ Казбек сты Сослан уыцы гӕххӕтты фидарад Сосланмӕ ногӕй кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын хъӕуы. Нӕ йын уадзын. Уымӕн ӕмӕ тынг ӕвзӕр дарынц ирӕтты. Мӕнӕй фенут интернеты, цы хуызӕтты рацӕуынц ӕмӕ цы зарджытӕ фӕкӕнынц, уыдӕттӕ. Цӕттӕ сты гӕххӕттытӕ, иууылдӕр йӕ проект чи, уый дӕр конд у. Ӕрмӕстдӕр ма дзы бахӕссын хъӕуы мыггӕгтӕ. Мах дзы бахастам 15 адӕймаджы. Ӕмӕ дзы кӕуылдӕрты разы не сты министрӕн. Ӕмӕ уымӕ дӕр ӕркӕсын хъӕуы, Алан. Уый дӕ дӕуӕн, фӕлӕ фидарамимӕ иумӕ уыцы хабӕрттӕ скӕнын хъӕуы. Ер иннӕ хабӕрттӕ та иууылдӕр банчӕрдыг, Хъазбег, зоннӕй, цы куысттӕ кодтай, кӕм куыстай, ӕппӕты разӕй цыдтӕ ран дӕр, фӕлӕ ам ӕндӕр цыдӕрхуызон, ӕндӕр цыдӕрхуызон, ӕндӕрхуызон ӕмӕ дӕ ӕндӕр къахдзӕфтӕ кӕнын хъӕудзӕн. Ӕмӕ дын бантысы. Славик, Куыддӕр райдыдтон, афтӕ йын бадзырдтон Славикмӕ, рацыма фарсмӕ ловзӕг ӕмӕ, дам, райсом зӕгъдзынӕн, мӕ ӕрбацыдис. Нӕ абонмӕ ам дӕуӕй ӕмӕ дын стыр бузныг, кӕй нӕ загътай, дӕ бон уыди зӕгъын нӕ, нӕ ӕвдӕлы, та мӕнӕ цыдӕр кусын. Фӕлӕ уӕддӕр фӕнды дӕ ирон адӕмы хорздзинад ӕмӕ дын стыр бузныг. Стыр бузныг дын зӕгъын. Ӕндӕриддӕр дӕ хъӕуы ном дӕр разы уыдзынӕн. Ахӕмтӕ ма дзы ис, мӕнӕ ныхас хицӕуттӕ дӕр, мӕнӕ Тыбылты не фсымӕр афтӕ схонӕн и, ӕмӕ дын стыр бузныг. Уый дӕр скӕндзыстӕм бантыст. Ну кӕд ибон куыд загътой, нӕ фехъуыстай? Нӕ фехъуыстай? Советы. Дӕр ма зӕгъын мӕ хъавыдтӕн, зӕгъ куы систой, уӕд уыдын афтӕ. Уал дам сын дам уыздӕн нал. Стӕдӕ не скодтой, уӕгъдтӕ скодтой. Уӕгъдмӕ скодтой. Ӕмӕ мын исчи дӕр куы зӕгъа, ӕрдӕггӕнӕ дӕ председатель зӕгъы, вот, вот, вот изм хъӕуы. Ерик Пагаты кӕми стыр бузныг ын, уый кӕстӕр окей тынг долгай къахдзӕфтӕ кӕны. Мӕнмӕ гӕсгӕ бантысын, ӕмӕ уыдонмӕ дӕ цӕст ӕракӕнын се ппӕтмӕ дӕр ӕрбамбырд сӕ кӕнын. Ацӕудзӕни нӕ куыст. Фыццаг дзы алкӕмӕ дӕр лӕмбынӕгӕй кӕс, алкӕмӕ дӕр дзы ӕндӕрхуызон къахдзӕфтӕ кӕнын хъӕуы. Ӕртӕккӕ тынг уӕззау. Фӕлӕ куы нӕ уа советы йӕ тӕккӕ ӕрдӕг кӕстӕрты, уӕд уый ницы у. Мӕн фӕндыди афтӕ, ӕмӕ афтӕ куы уа, уӕд ацӕудзӕн ныхас бирӕ дарддӕр. Ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй иуыл бакусут, иууылдӕр иумӕ. Хистӕртӕй та скӕнут кадджын хистӕртӕ ӕмӕ сӕ иу афӕдз дыууӕ хатты куы ӕмбырд кӕнай, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн уыдзӕни тынг хорз. Ӕмӕ стыр бузныг, кӕд искӕй бафхӕрдтон, кӕд искӕмӕн исты загътон, уӕд бахатыр кӕнут. Ын афтӕ куыста алцыдӕр вӕййы, уӕд бахатыр кӕнут. Руслан йӕхӕдӕг ӕппӕты разӕй загъта рынчындӕн ӕмӕ цӕуӕд. Стӕй уӕд уый фӕстӕ загътой Русланӕн. Мӕ базди хъӕуы акусӕм, кӕд хъӕуы ӕхсызгон уыди, афтӕ нӕ уыди Руслан? Уыди. Сылгоймӕгты тӕргӕ кӕнсӕгӕ загътой, хъӕлӕба систой ӕмӕ сын афтӕ зӕгъ, уӕй-уӕй дӕр нӕ бафсӕрм кӕндзӕн, дӕр уын зӕгъ, куыддӕр мӕ сӕрмӕ рцӕуа уыцы хабар, уӕд уын зӕгъдзынӕн, бадзурдзынӕн ӕмӕ уын зӕгъдзынӕн, ер, адӕм чи сты, уыдоны нӕ фӕнды, мӕн дӕр афтӕ саразай ӕмӕ ацӕуын. Уыдон дӕр цыдӕр змӕлдтӕ фӕкодтой ӕмӕ фӕстагмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ ныхас кӕрӕдзимӕ сбадт. Нырма уымӕй дарддӕр уыди, уыди цыдӕр цыбыр рӕстӕгмӕ цыдӕр хабӕрттӕ уыдис. Ӕмӕ уын стыр бузныг, дзӕбӕх уыд, дарддӕр уын бантысӕд. Фӕлӕ уӕддӕр хӕдзарӕй дыгӕйттӕ фыссын хорз нӕу. Ӕмӕ мӕн айсут. Бузныг, дзӕбӕх уыд. Хазби! Приятно Хазбеджы зонын рагӕй. Хуссар Ирыстоны куыстӕй дӕр, ам нӕхимӕ куыстӕй дӕр, мӕнӕ нӕ сыхӕгтӕ нӕм куы бабырстой, уыцы рӕстӕджы дӕр. У ирон адӕймаг уый ӕппӕты фыццаг. Стӕй ӕрдхордӕн та у тынг ӕрдхорд. Стӕй дзырд куы зӕгъа, уӕд ын у хицау, мӕ йӕ никуы фӕсайдзӕн. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, фӕлӕ мӕ зӕрды зӕгъы, зӕгъы иу ахӕм хорздзинад. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ йӕ хъуыддӕгтӕ уый та кӕнгӕ у ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ Аланӕй дӕр, цӕмӕй ӕнгомдӕр уой, уымӕн ӕмӕ Верайы размӕ чи уыди, суанг уартӕй байдай, ӕмӕ сӕргълӕууӕгимӕ, науӕд президентӕн куыд уӕд президентимӕ цӕмӕй сымбӕла стыр ныхасы хицау, уый тыххӕй-иу мӕйгӕйттӕ рацыди. Афӕдзы афӕдзтӕ-иу рацыди, мӕ уый кӕд уый цавӕр хъӕр? Нӕ хицау кӕд Хуыцауы бынаты уӕд Хъазбег та хъуамӕ уа Уастырджийы бынаты. Ӕмӕ уырдыгӕй хицауадӕй адӕмы хсӕн уый хъуамӕ уа. Ӕмӕ хъуамӕ бартӕ ма кура алы хатт бацӕуынмӕ, фӕлӕ хъуамӕ бацӕуа ӕмӕ ӕнӕбарӕй бацӕуа прием не рлӕууа. Кӕд уым адӕммӕ, уӕд иронау куыд ӕмбӕлы, дӕ рады бацу. Ӕндӕр уыдон цавӕр митӕ сты? Ӕмӕ афӕдз ма бахауд хицауӕн, уӕд уый цавӕр сӕрдары ведӕ стыр ныхас. Уый хъуамӕ хицау йӕхӕдӕг зона. Стӕй ма мӕм иу фӕстӕ мӕнӕ Алан ам ис ӕмӕ ӕртӕккӕ цы мызд исынц, мӕнӕ змӕлды кусджытӕ, уый мызд нӕхи нӕ, уыдон цӕссыгтӕ сты, цӕссыгтӕ. Адон цы исынц, уыдон. Ерызӕхтон ӕрдӕбон ой 3 миллион, 3 мин сын Ӕмӕ 3 миллионы та мӕн фӕнды, цӕмӕй сын бафтауой ӕрмӕстдӕр мӕнӕ Ӕртӕккӕ театр райдайдзӕн, мӕ мӕнӕ хицау дзуры, кӕд О, мӕ сӕм сыгъдӕг кӕнын хъӕуы. Мӕнӕ мӕм дзуры, уже худинаг. Вот именно. Нама фестӕм. Зелимхан ацы бынатӕй Ацыдтӕн иунӕгачы хуыцау. Мӕнӕ йе мбис цас кодта, сарӕзта Зигуга. Мӕнӕн куы бантыса Хуыцаумӕ кувдзынӕн. Бузныг, бузныг. Мӕн цы фӕнды зӕгъын, Верамор Уӕрӕсейы ӕрбацыдысты Хуссарӕй Цӕгатӕй ирон адӕм. Ӕрбацыдысты кӕрӕдзийӕн хъуамӕ загътаиккам салам ӕмӕ загътам. Загътам кӕрӕдзийӕн ирон ӕгъдау, ирон фарн сӕфт нӕу нӕ фыдӕлты ӕгъдау кӕронмӕ кӕнӕм нӕ бон куыд уыд, афтӕ. Ӕмӕ ирон ӕвзагыл фесӕфӕн нӕ уыдзӕн, бафысӕм. Ууыл хъӕуы кусын ӕмӕ бакусдзысты. Стӕй загъта, зӕгъын, аккаг куы нӕ уай дӕхӕдӕг, аккаг куы нӕ уай, уӕд хабар дӕр нӕ цӕуы. Фӕсивӕд махмӕ кӕсы, мах стӕм хистӕр. Ӕмбырды мидӕг кӕмдӕр раст ныхӕстӕ куы кӕнай, дӕхи та парахат куы уадзай, ӕнаккаг митӕ кӕны адӕймаг, уӕд цавӕр хистӕр? Ууыл дӕр кӕсын хъӕуы. Мах-иу афтӕ вӕййӕм. Фӕсивӕд сӕфгӕ кӕны, сӕфгӕ кӕны, фӕлӕ цӕмӕй махмӕ кӕсӕм, уый дӕр сӕфы. Уый, ӕцӕгӕн, стыр зиан уыдзӕн, бауадзӕм уый. Ӕмӕ уый у, ӕцӕгӕн, нӕ хӕс махӕн куыд хистӕртӕ. Мах стӕм амонджын. Ӕмӕ уый рӕстмӕ сӕ куыд амонӕм нӕ кӕстӕртӕ, уый ахӕм амонд бавӕрдтӕн. Ӕмӕ сымахӕн та уӕ цӕрӕнбон алкӕмӕн дӕр уӕд. Ӕз дӕн стыр бузныг сымахӕй, уымӕн ӕмӕ сымах мӕныл бауӕндыдыстут. Мӕнӕн у уыцы куыст, ног куыст, зын куыст. Уымӕн ӕмӕ уӕхӕдӕг ӕй зонут ирон адӕймагимӕ зын у архайын. Вот абонӕй федтат нӕ? Иуӕн ныхас ратт, иннӕйӕн ныхас ратт, ӕмӕ ӕндӕр йӕ зӕрдӕмӕ цыдӕр нӕ фӕцыди ӕмӕ афтӕ. Уникальный народ осетины. Ӕмӕ уӕ цӕрӕнбон цард бирӕ скӕнӕт, иу къайтмӕ зӕгъын стыр бузныг дӕн. Кӕй мыл бауӕндыдыстут, уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Могу я поставить на голосование? Кто за то, чтобы избрать Феева Казбека Николаевича председателем? Спасибо. Кто против? Воздержался. Три. Принимается.